Биһиги биир дойдулаахпыт. Киэн туттар киһибит. Бу республика хапсаҕайын федерациятын президена Николай Никентьевич министригэр буолара уонна кини көҕүлээһинэн тэриллэрэ биһитини өссө ордук долгутар. Бу бүгүҥкү күҥҥэ 125 кыттааччы 22 улуустан кэлэн кыттыыны ылаллар. Икки күннээх күрэхтэһиигэ туйгунтан туйгуну бастыҥтан бастыҥы быһаараллар. Ис сүрэхпиттэн барыгытыгар баҕарабын ситиһиини. Ким күүстээх, ким бэлэмнээх кыайдын уонна үчүгэй, кыраһыабай хапсаҕайы көрдөрүҥ диэн. Хапсаҕай бырааһынньыгынан! Саха Республикатын Хапсаҕайга Федерациятын президена Николай Иннокентьевич Румянцев 60 саһыгыранаммыт Эҥсиэли хапсаҕай республикатааҕы хапсаҕай турнира аһыллыбытынан аҕаллар. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Намулуһа муниципальнай тэриллии депутаттарын Сэбиэтин председателигэр Иван Романович Поповка. Өтө күннэн бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһин бу хапсаҕай бырааһын диэн кыттыылаахтара, тэрийээччилэрэ, ытыктабыллаах спортсменнар уонна тренердэр эһигини бука барыгытын бу бүгүн эмиэ этитиллибитин курдук үгэскэ кубулуйбут Эҥсиэли хапсаҕайа бу хапсаҕайга күрэх республиканскай күрэх аһыллыбытынан улуус мунньаҕын депутаттарын тус бэйэм ааппыттан ититик синдик эҕэрдэлиибин. Тохсунньу тохсунньу ый 16 Бу сэттэ чыһылатыгар биһиги биир дойдулаахпыт Николай Кентьевич Румянцев Саха Республикатын Государственнай мунньаҕын үс созывын народнай депутата. Бу кини 60 сааһыгар анаммыт быйылгы Эҥсиэли хапсаҕайа бу үрдүк тэрээһиннээхтик саҕаланан эрэриттэн үрдээҕин үөрэбит. Бүгүн оттон балаһыанньабыт бу ыарыы дьаҥ кэмэ буолан куйаар ситиминэн тустууну, хапсаҕайдаан тустууну сэҥээрээччилэр бука бары көрө олороллор. Уонна оттон бу биһиги Хапсаҕайбыт федерациятын тэрийиитинэн бу биһиги Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компаниябыт финальнай схваткаларын сүгүрүйээччилэр бу спорду сүгүрүйээччилэр оттон дьиэҕэ олорон көрүөхтэрэ. Икки күн устата. Онон бүгүн бу эмиэ этиллэн аһарыллыбытын курдук хапсаҕайбыт географията кэҥээн 22 улуустан 120-тэн тахха бу спортсмен кэлэн киисэ күрэхтэһэ дьаллара үрдээх үөрүүлээх. Онон бу Нам улууһугар, Эҥсиэли хочотугар визитная карточка буолбут биир саамай тутаах күрэхтэһиибит буолар. Эҥсиэли хапсаҕайа оннуттан өссө төгүл бу маны тэрийээччилэргэ, биһи нэһилиэктэрбит баһылыктарыгар, улууспут салалтатыгар, спортпут управлениетыгар, хапсаҕай федерациятыгар бука барыгытыгар барҕа махтал буоллун. Маннык үтүө бырааһынньык бу именно доруобуйа сылынан биллэриллибит сылга. Эҥсиэли хочотугар бу маннык тэрээһин күрэхтэһии хапсаҕай бырааһынньыга аһаҕаламмытынан өссө төгүл ититии синник эҕэрдэлиибин. Онон бука барыгытыгар этэҥҥэ буолууну, чөл буолууну, доруобай буолууну баҕарабын. Наммыт киин түһүлгэтигэр кэлбит республикабыт сүүрбэкки улуустарыттан кэлбит бөҕө бөҕөстөрбүтүгэр анаан быйыл Нам улууһугар 2 сүүс сыл Саха сирин уһулуччулаах государственный уонна политическай деятеля, Аҕа дойду улуу сирин кэннигэр сахатын норуотун аччыктаһантан быһаабыт уһулуччулаах государственный политическай деятель Илья Егорович Винокуров 125 сылын бэлиэтинэр. Онон бары ыалдьыттарганан эһиэхэ Дорай вокальный ансамбл, салайааччы Саргана Пономарева, Саха Республикатын культуратын туйгуна, Юрий Потапов саргын тылларыгар, Андрей Семятин мелодиятыгар «Чэй эрэ доҕоттор, тойоҕум!» Сахабит дойдутун үрдүнэн дьол-сорго кустуга олорор, ол кустук оһордох сырдыгар, ылдьаэн олоҕун арыллар. Дорай вокальный ансамбл салайааччы Саха Республикатын культуратын туйгуна Саргылана Пономарева. Эҥэттэн силлэр эҥсиэли хочотун килбэйэр киинигэр үтүмэн дьону бииргэ түмэр үөрүүлээх түһүлгэҕэ хапсаҕайдаан тустууга эҕэрдэ тыл бэриллэр Колми хааччахтаммыт эппитинэстээх тэрилтэ толорооччу директорыгар Валентин Николаевич Николаевка. Убаастабыллаах бүгүҥҥү Эҥсиэли хапсаҕайын кыттыылаахтара, спортсменнар, судьялар уонна тэрийээччилэр, күөх экран көрөөччүлэр, биһиги бу Эҥсиэли хамсаҕайын президенин уопсай Саха сирин президенин биһи ытыктыыр, убаастыыр киһибит, саха хапсаҕайын үрдүкү таһымҥа таһаарбыт киһибит Румянцев Николай Иннокентьевич аатынан алтон сааһын туолар юбилейдаах сааһынан буолар тэрээһиҥҥэ биһиги Үрдүк тэрээһиннээхтик, үрдүк таһымҥа барарыгын баҕарабыт. Уонна баҕарыам этээттэн бүгүн спортсменнарга ким бэлэмнээх, ким сымса, ким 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 баҕалаах кыайыыга дьулуурдаах киһи кыайдын диэн баҕа санаабын этэбин. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Нам улууһа спортивнай тустуутун федерациятын председателигэр Андрей Алексеевич Кузьмиҥҥа. Күндү ыалдьыттар, күрэхтэһии кыттыылаахтара, бу биһиэхэ сылын аайы ыытыллар Эҥсэли хочотугар сылын аайы ыытыллар республиканскай турнир Эҥсэли хапсаҕайа аһыллыбытынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Биһиги бары билэрбит курдук, бу быйылгы күрэхтэһиибит бу республика хапсаҕайын сайдыытыгар элбэх сыратын уурбут биһиги хапсаҕайдьыттар убаастаан убайбыт диэн ааттыыр киһибит республика Хапсаҕай Федерациятын президенэ Николай Иннокентьевич Румянцев 60 сааһын туолар юбилейыгар ананар. Онон Николай Иннокентьевиһы Николай Иннокентьевичка баҕарыаххайын доруобуйаны уонна туох баар ситиһиини. Кыттыылаахтарга баҕарыам этэ бүгүҥҥү күрэхтэһиигэ кыайыыга дьулууру уонна ким күүстээх кыайдын диэх маар. Хапсаҕайга ханыылаах хаҥыл хааннаах ыччаппыт, чиҥ үктэллээх бөҕө тирэх туруу туруктаах, күлүмэх күрээннээх күүстээх буолун диэн эһиэханан хапсаҕай чууларыгар эстрадабыт чулуута Кэскил Байышев. Үтө күннэн бука барыгытыгар кыттааччыларга, уолаттарга, хапсаҕайдьыттарга ситиһиилэри баҕарабын. Хайага диэкиттэн хаҕыстыа үрдүк хотугу тымныы хаар харса суох үллүктэнин ардахта анныгар кубулуйбат суолтатын сүтэрбэт сүҥкэн буллуу күөх халлаан өҥнө аламай маҥан күндэ сол дьуралар мылаат бүтэриккин күөх халлаан өҥнө аламай маҥан күндэ сол дьуралар Былаахпыт эриттиир илиибэр тутарбар, киэн туттан турарбар. Саныыбын үйэлэрин нөҥүөллөр, күөх халлаан өҥнөр, аламай маҥан күндэ үс сол туралар. Мылаахпыт тэйимниир күөх халлаан өҥнөр, аламай маҥан күндэ үс сол туралар. Былаахпыт тэримниир. Үс сол дьуралаах. Аламай маан күннээх былаахпыт. Биһиги түөспүтүгэр, биһиги санныбытыгар, оройбутугар өрүү эрэ күөрэйдин. Kök Allah'ın önünde Alamayman günde Üst oturalım Irak bütteyimdir Kök Allah'ın önünde Alamayman günde Үс сол туралы Ылах бүттэримдир. Кэскил Байшев, Саха Республикатын Қапсағайға Федерациятын президенті Николай Иннокентьевич Румянцев Алтон саһыгаранаммыт Эҥсиэли Қапсағайа Республикатағы Қапсағай үөрүүлээх аһыллыы таманан түмүктэнэр салгыы күрэннэ күрэхтэргэ парады хаманлачы парады таһараргар. Барыгытыгар күндү спортсменнарга эһиги спортка талаһыгыт, чөл олоххут, күүстээх санааҕыт, бөҕө турук төһүү күүһэ буоланнар ким кыайыга дьулурдаах ол кыайдын Нам сирин дьоллоох түһүлгэтигэр ситиһиилэри кыайыы пьедесталын үрдүк чыпчаалларын баҕарабыт. Дьэрэ чөкүнүнэн буолтун бу күрэхтэһии үөрүүлээх арыллыыта түмүктэннэ. Билигин буолар да күрэхтэһиитэ кирибит. Манна 65 киллээх эр дьоннор уонна бэйэһэнтикиллээх эр дьоннор күрэхтэһиини саҕалыахтара. Бу бөлөхтөр, ол эбэтэр биирдэ кыайтарыылаах уолаттар киириэхтэрэ. Оннуттан билигин хайдах хапсыһыылар буолалларын салгыы көрөппүт. Уосунан күрэхтэһии тэрээһинин кэпсиир буоллахпытына манна олох үрдүкү таһымҥа бара турар. Оннуттан билиҥҥи туругунан пандемиянан, коронавируһунан сибээстээн биир даҕаны көрөөччү суох. Манна барыта спортсменнар уонна бу манна күрэхтэһиигэ тэрийэр көмөлөһө сылдьар дьоннор кэлэннэр бу эрэ залга бааллар. Оннуттан ким даҕаны туора киһи суох. Иннигин онтон дьэ көрөрбүт курдук санитарнай обработкалар эмиэ буолаллар. Хас биир чаас аайы ону бу билин эмиэ буола турар. Билин оттон манна биһиэхэ Кузьма Сивцев кэлиэхтээх. Эһиэхэ анаан оттон бэйэтин билиитин көрүүтүн үллэстэ, онуттан миэхэ манна көмөлөһө баҕар кэлиэҕэ. Оттон эппитим, тоҕо эрэ уол көстүбэт. Тоһоҕотоон кэпсииргэ арыый уустуктардаах хос буолар. Бу билигин холобура 10 чаастан хаҕалаан бараммыт биир чааска диэри биир эрэ эргиир түмүктэннэ. Иннигинэ биһи бүгүн арааһа киэһэ хойукка диэри олорорбут буолайааныбын. Бүгүн оттон бары бүгүҥҥү хапсыһыылар барыта түмүктэниэхтээхтэр. Финаллар, полуфиналлар ону таһынан өссө 85 килэ диэри ардах аата эмиэ быдьаһыктара. Онуттан Александр Васильевич Көрдүгэн эһиги экраҥҥытыгар олорор. Көрдүгэн бу картиһини сырдатар судья информатордыы хайдар. Оното бу Нам аҕа баһылыга иннитигэр бу картиһибитин кини оттон эмиэ өйөбүлүнэн, кини бу үлэтинэн бу ыытылла турар. Онтон көрөбүт курдук Андрей Кузьмин бу хапсаҕай Нам хапсаҕайын федерациятын президенэ эмиэ дьэ бу күрэхтэһиигэ тэриллэригэр элбэҕи сүүрдэ-көттө. Оннуттан бу Андрей Кузьмин федерация Нам федерациятын президенэ. хапсаҕайга президенэ буолуоҕуттан Нам хапсаҕайа олох күүскэ сайынна диэн аһаҕастык этэбит. Киниттэн үбүлээн, кини бу уолтары хамнастаан, онно-манна баралларыгар эбиэттэрин, барыларын кэлиилэрин барытын биэрэн, оннуттан күүскэ өйөбүл буолан бу кинигэ ыһылларга Нам хамаандата кыдьыктааны күүскэ аайынна. Оннуттан Федерация Кубогар Федерация Кубогар атыннаан улахан көртүүлэргэ бу Нам команда ситиһээтик кытта сылдьар. Оннуттан көрдүбүт бүгүн Алексей Копылов Намтан туһунна. Иннигинантан мэһэнавар бу Намҥа бэйэн сэттэ киилэҕэ арыы уустук оҕус ыйааһыҥҥа кинилэр бу Копылов Копылову ыланнар дьэ мэһэнавар биир туох ыйааһыннарын эмиэ сабан биэрдилэр. Ханы манна протоколбун ала ылан бистилэр. Протоколлар эмиэ арый сыһа бэчэттэммит буолуохтарын сөп. Онон билин А уонна Б көбүөргэ оттон бэйэн 70 75 киллээх 65 киллээх уоттар таханнар күөн көрсөхтөрө. Б бөлөхтөн саҕалыыр буолтаахпыт. Ол это биирдэ кыайтарыылаах уолаттар. То манна күндү көрөөччүлэр Алексей Копылов кытта олороммут кыратык чэй истибит, кэпсэттибит. Онно того путевкалаах эбит. Манна Дальний Востокка путевка ылбата иэн, үчүгэй киирбэтэ иэннэр элбэх киһи долгуйбута. Онтон Алексей Копылов путевкалаах дьоҕун бу Россия чемпионатыгар студеннар ортолоругар үчүгэй киирсэн путевка ылбыт эбит. Былырыын үчүгэй киирэн, онтон ол Россия чемпионатыгар тиийэн эмиэ кыттыаҕа. Дьэ, билигин сотору кэминэн саҕаланыаҕа, күрэхтэһиибит. Хапсаҕай түһүлгэлэрэ мантан иннэ ыытыллар ыытыллыахтаахтар. Оннуттан бу ыам ыйыгар, апрель ыйга Ньурба куоратыгар, Ньурба улууһугар Петр Алексеев бирииһэ ыытыллыаҕа. Оннуттан Ньурба улууһун бу спортка салайааччыта, Ньурба улууһун аҕа баһылыга күүскэ үлэлии-хамсыы дьэ элбэх кэпсэтиини ыыта сылдьаллар. Наһаалартан олус улахан түһүлгэ ааһара буолуо. Онтон этэҥҥэ буоллаҕына барытын сөпкө оҥордохторуна, оннуттан эрдэттэн заявка түһэрэн туох баары тугу барытын сөпкө ыыттахтарына НВК Саха канал эмиэ этэҥҥэ улаана тиийэн үлэлэппит, көрдөрүөхпүт, быһа биэриини көрдөрүөхпүт. Оннуттан күндү көрөөччүлэр, бу оннук телефоннардаах буоллаххытына, эһиги хаатыр даҕаны НВК Саха приложениетын телефоҥҥутугар хачайдаан, мин бэйэбэр хачайдаабытым, тоҕо этэргэр эһи ханна баҕарар дьаҥҥыт интернет баар эрэ буоллун, эһиги телефоҥҥутугар киирэҥҥит баттаатыгыт, онно бу НВК туохха турарынан эһиги быһа биэриигэ көрүөххүтүн сөп. Онуттан уонна Маамаҥҥа буола турар каналлар. Онтон биһиэх бу Маамаҥҥа үксэ хапсаҕайы тустууну бу Дыгын оонньууларын барытын көрдөрөбүт инньэ гынан эһи приложениятыгар телефоҥҥа хачайдаатыгыт даҕаны барыта бу буола турары көрөҕүт. Онон дьэ хаатыр даҕаны телефоҥҥутугар хачайдыаххытын наада. Иккис курсун студена Захар Аммосов таҕыста. Кини республикалартан эрчимэн кэргэн 15 сыллаах түһүлгэтин 45 килоҕа сүүрбэ чөмпүйэнэ. Утарсааччыта Москваҕа тус туос ааспыт Россия спордун маастара, Россия уолаттарын эдэрдэрин мэдээллэрин кавалера Никита Васильев. Өр кэмҥэ Таатта улууһун уустаатыгар физкультура учууталынан тустуу тренеринэн үлэлээн баран, билигин дойдута Уус Алдаҥҥа тиийэн Окоемовка оскуолатын дириэктэрэ. Бэлэмнэнэллэр Вячеслав Данилов, Сандал Савинов. Уолаттартан биир кыайтарбыт күрэхтэһииттэн туоруур. Бүгүн биэс ыйааһына барыта 127 бөҕөс кытынна. Билигин биир хотторбут түһүлгэттэн 127 киһиттэн бастакынан туораабыта диэн ааттаныан сөп. Бу көрүҥҥэ 39 тоҕус 65 киһи аһыгар эмиэ бастакы кииргэ хотторуулаах уолаттар ааттан Ярослав Самарин уонна Евгений Хаттаков ылыллаллар. Мирослав Самакин Чурапчытаев физкультурнай институт бастакы курсугар үөрдэр. Утассаачыта күөх муннуктан Евгений Хандаков. Евгений Хандаков Нам Аппаанытын 11 кылааһы үөрэнээччитэ. Көҥүл тустууга Благовещенскай куоракка Дальний Восток федеральнай округун уолаттарга кыайыылааҕа. Михаил Попов, Александр Баишев бэлэмнэнэллэр. Иккистээн ыҥырыллар Мирослав Самакин. Чурапчытаев физкультурнай институт маҥнайгы курсун студена Нам улууһа. Бириэмэ бара турар. Бу кэмиэргэ таблобут кэтэмэҕэйдиир, инньэ гынан билигин инженердэр көрө сылдьаллар. Уолаттар түөрт мүнүүтэ тусталлар. Захар Амосов, Дьааҥы Саттаҥа физкультурнай институт Чурапчы, Эрчимэн Бэргэн кыайыылааҕа уонна Никита Васильев Таатта улуустаатарыгар үлэлии сылдьан Геннадий Попов республикатааҕы турнирын чемпиона буолан биэстэстэр саа хаһаайына буолбута. Владимир Андросов республикатааҕы турнирын призера, ону таһынан Геннадий Поповка эмиэ миэстэлэһэ сылдьыбыта. Ол тустууга Россия спордун маастара, Советский Союз Саха спордун маастара Николай Романович Крыловка эрчиллибитэ. Хапсыһыны кыайда көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара Уус Алдан Окоемовка оскуолатын дириэктэрэ Никита Васильев. Инньэ гынан Захар Аммосов күрэхтэһииттэн туораата. Түһүлгэҕэ ылыллаллар Саха Республикатын спордун маастара, республика икки төгүллээх өрүһүн көмүс призера, Эҥсиэли хапсаҕайа республикатааҕы турнирга миэстэлээҕин дьыбыт Нам бөҕөһө Вячеслав Данилов уонна Саха Республикатын устудьуоннарын сойуу түмсүүтүттэн Сандал Савинов Үөһээ Бүлүү хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ. Бэлэмнэнэллэр Владимир Захаров, Уйбаан Максимов. Вячеслав Данилов Эҥсиэли хапсаҕайыгар 2019 сыллаах иккис турнирга 55 киилэҕэ уоһэтти уолтан боруонса мэдээлинэн наҕарааламмыта. Республика 11 сыллаах уонна 19 сыллаах үрүҥ көмүс призера Иннокентий Халдеев бөҕө тараҕай республикатааҕы турнирдарын чөмпүйүөнэ, Хаҥалас хапсаҕайын призера Сергей Лихубириһин үс төгүллээх боруонса призера, Савелий Оконешников республикатааҕы турнирын чөмпүйүөнэ, Монголия Народнай Республикатын аһаҕас түһүлгэтин икки төгүллээх кыайыылааҕа Вячеслав Данилов билигин Дьокуускайга Модун спортивнай комплекс уолаттарга тренерэ. Утарсааччыта Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх Сандал Савинов аҕыйах хонуктааҕыта дойдутугар Бычырдаан бирииһигэр республикатааҕы турнирга 15 бөҕөстөн боруонса мэдээлли ылан кэллэ. Дьокуускай куорат уолаттарын призера Тааттаҕа Владимир Андросов бирииһин уолаттарга кыайыылааҕа. Улахан дьоҥҥо 19 сылга бырааттыы аҕабыһына бириистэригэр 61 киһиттэн иккис миэстэлээх Сандал Савинов. Инньэ гынан маастар буоларга икки дьоһуннаах бааллаах Сандал Савинов күөх муннук. Хапсыһыыны кыайда уонна боруонса мэдээлиһин салгыы тустар быраабылла Евгений Кондаков 65 килэ ыйааһын Мирослав Сабатин күрэхтэһииттэн туораата. Ыҥырыллаллар Михил Попов, Уус Майа. Александр Баишев Нам улууһа, Николай Соловьев, Дмитрий Томской бэлэмнэнэллэр. Бу 39 бөҕөстөөх 65 киилэҕэ кыайтарбыттар б бөлөхтөрө. Хапсыһыны кыайда Саха Республикатын спордун маастара, Монголия кытыгыллаах чөмпүйүөнэ, республика кытыгыллаах үрүҥ көмүс призера Вячеслав Данилов. Инньэ гынан быйыл бычыттааҥҥы үһүстээбит Сандал Савинов икки эргииринэн күрэхтэһииттэн туораата. Аҥырыллаллар А көбүөргэ Владимир Захаров Нам уонна Уйбаан Махсыымап Уус Алдан, Юрий Ефимов, Айсен Никифоров бэлэмнэнэллэр. Владимир Захаров Нам улууһа уонна Уус Алдантан аҕыйах хонугунан кулун тутар алтыс-сэттис күннэригэр Дьокуускайга Төрөөбүтэ 80 сыла буолуохтаах, ол турнир ыытыллыахтаах үс тустуу маастара, республика үтүөлээх тренерэ Иннокентий Дьэ, Андреевич бырастыы гынан тупотехнический причининэн хатаан кэпсээбэккэ олордубут, ол курдук блин бу эһиги инитиэр кыһын мунуктан Мишель Попов Уус Майа уонна Александр Башев Нам улууһа киирсэ дьыллар бу киирсии кэнниттэн Николай Соловьев Нам уонна Дмитрий Донской Муома киирсиэхтэрэ. Онон дьэ бу ыйааһын 65 киилэлэр эмиэ көрдөрөбүт. Салгыы Окудуоттан кыһыл муннуктан Михаил Попов Уус Майа, күөх муннуктан Нам олохтоох уол Александр Байшев киирсэ сылдьаллар. Ото бу бу хаҥарды иккис эргиири көрө олороҕут, күндү көрөөччүлэр бэҕэт экраҥҥытыгар. Онон дьэ көрөбүт маныыбыт. Сотору кэминэн оттон аныскы кулун тутар 11-ис 15 күннэригэр Бурятия Республикатыгар Улан-Удэ куоракка дьэ олус үчүгэй интэриэһинэй Россия чемпионата ыытыллыаҕа. Оннуттан ким бастакы миэстэ буолбут Олимпийскай оонньууларга барарга дьэ улахан заявканы оҥоруо. Биһи Сахабыт сирин уолтарыттан эмиэ дьэ элбэх бөҕөс диэн тустаары сылдьар. Оннуттан көрүөхпүт ханна киирсии буоларын, мэханабарын тэһини хапсыһыылар буолаллара буолуо. Оннуттан предолимпийскай чемпионат диэн хаһан баҕарар хаамыы сытыы оннуттан хаамыы тыҥааһыннаах күрэхтэһии буолар. Оннуттан мин санаабар бу маннык чугас олороммут биһи элбэх киһи тиийэн көрүөн наада. Ону таһынан оттон бу аҕай хонуктааҕыта үчүгэй үөрүүлээх солун кэллэ. Ол курдук Россия Федерацията буоллар бу көрөөччүлэри төһө баҕар киһи киирэн көрүөн сөп диэн эппит. Инньэ гынан көрөөччүлээх ыытыллыаҕа. Онон дьэ биһиэхэ олох үчүгэй возможность диэн этиэххэ наада. Онно уолтабытын тиийэн ыалдьаппыт. Билиҥҥи туругунан көҥүл тустууну кыратык кэпсэтэр эбит буоллахпытына, урут биһиги холобура ханнык баҕарар Россия чемпионатыгар биир-икки олох эрэнэр уоллаах этибит. Холобур, Егор Пономарев бу уол медалька суоттанар, Арыйаан Чучерин суоттанар, Виктор Асадин суоттанар диэн этэр этибит. Ото быйыл буоллар оннук стабильнай уолбут хомойуох иһин суох. Ол гынан бу быйылгы уолтартан ким баҕарар дьэ Россия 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 чемпионатыгар үс иһигэр киирэн сөп. Ким баҕарар финалга тахсан сөп. Ол курдук оттон бэйин хэттикилэҕэ састааппыт Алексей Копылов, эти Иван Белолюбскай, Дьулус Федотов, оны даҕанатын уолтар элбэхтэр. Онуттан Михаил Иванов баар. Хаастаах били атын Михаил Иванов эдэрдэгэ быйыл сүбүө саастарыгар диэри иккис миэстэ буолбута. Ол ол эмиэ олох күүскэ билэн эрэр диэн мин бэйэм туораттан саналын көрөбүн. Онуттан хаамай эрэлбит Петр Константинов баар. Бэйэһэттикилэҕэ. Онон табаарыстар бэйэһэттикилэҕэ биһиги уолтарбыт эмиэ киирсэн сөп. 61 килоҕа оттон Ньукунан Сандуров кыттыахтаах. 65 килоҕа Петр Павлов, онон атын уолаттар Айсен Потапов киирсиэҕэ. Оттон килоҕа биһиги хамаандабыт өр сыллаах капитана Виктор Рассадин. Күн көрсө оттон төккө Билигин туһунан точно ким кистэлэҥ билбэппин. Онуттан Гемосинов оттон тоҕус килэ киирситтэ. Онтон хайдах Россия чемпионата буоларын биһиги эмиэ көрүөхпүт. Дьэ билигин бу көбүөргэ эһиги интиэр таҕыстылар Николай Соловьев Нам улууһа уонна кинини утары таҕыста Дмитрий Донской Муома. Дмитрий Донской манныгы эргииригэр хотторуу хомолтотун биллэ, кини Айхан Антоновка сабырыттарда. Айхан Антонов манна кэлэн Ньурбаттан хапсаҕайдыы сылдьар. Дмитрий Донскойтон ханнык даҕаны квартираҕа икки эргиир кэнниттэн туораабатах буолуохтаах. Бу да ыарыыга кини хаһан даҕаны кыайардыы оҥостон, окурдук оҥостон киирбит буолуохтаах. Дмитрий Донской бэйэтэ Муоматтан төрүттээх. Бу Сахабыт Республикатын биир күүстээх маастара буолар. То бу уолга Муомалар Манчаары оонньууларыгар олох эрэнэр буолуохтаахтар. Онно бу 65 килэйэн. Киниэхэ дьэ бу хапсаҕай федерациятын бэлэҕэ буолар. Тоҕо диэтэр кини 62 килэҕэ наһаа элбэх ыйааһыны үүрэр. Онтон 70 килэҕэ аны туран наһаа кыра буолан хаалар. Ыйааһын үүрбэккэ ыйааһынын эбиниэн наада этэ. Билигин буоллар бу 65 килэ кини олох ровно 67 килэ чистая. Иннигинэн 2 килэни түһэрдэ даҕаны бу 65 килэ холкутук батар. Онон Дмитрий Донскойу көрүөххэ ада киисэрин. Оттон Муомалар бу ыйааһыҥҥа Манчаары оонньууларыгар бу иккиттэн бидэстэрин ытыахтара бу Дмитрий Донскойу эбэтэр Степан Соркомову киллэртэ. Степан Соркомов оттон 65 килэҕэ эмиэ куһаҕаны оттук хапсаайдыан сөп. Кини төһө даҕаны уҥуоҕунан араамата кыра да буоллар кини бу тустууга ылбыт базатынан олус үчүгэйдик хапсаайдааччы. Оукка да бу. Дмитрий Донской, Игнатий Андросов сөбүлээн туттар албаһын олох үчүгүйдүк ис атаҕыттан күөйэ тардан өрө баһан утарсааччытын бэркэ уһулларда. Нынан дьэ биһиги Дмитрий Донскойу бастакы кыайыытын эҕэрдэлиэххэйиҥ. Уонна тугу даҕаны интэриэһинэй хамсаныыны көрдөрдө. Дьэ Дмитрий Донской кылбар хамсаныытын көрөбүт бу өрө баһан. Бу оннук олох ыарахан баалбас, бу оннук албаһы холобура киһи дьарыкка да сатаан оҥорбот, ону туолта бу хайдах квартираҕа оҥороллорун мин хайдара хайыыбын, сонньуйабын. Дьэрэ ок, Олег Федотов бу көрөн кэбиһин, свисток тэбис тэҥҥэ. Атахха киирэн утарсааччытын күрдьэн, утарсааччыта өйдөөбөккө да хаалла. Хаамай, оттон түргэн хапсаадьыт буолар бу. Аан аан дойду үрдүгэр була. Тоҕо хапсаҕай биһибээги көрүммүт, ону аан дойду үрдүгэр хаамын түргэн хапсаадьыт Олег Федотов хаамын түргэн кыайыы. Бу свистогу тэбис тэҥҥэ киирдэ уонна аҕыйах күнүнэн бу. 2-3 күнүнэн түргэн. 2 күннэ буолуо максимум. 2 күнүнэн араас кэннитистэ Олег Федотов. Успайдаан утарсааччытын эппэккэ да хааллым. Олег Федотов отточе Егор Протопопова киэстэ. Дьэ билин эмиэ интэриэһинэй киһи буолар. Холкутук Ньургун Иванов Ньурба Саха Республикатын спордун маастара кыһыл муннуктан уонна кини утары күөх муннуктан Дьулустаан Торобыкин Томпо. Томпо уола дьэ бу эһигини итиэр күөх муннуктан таххан туорунан кэбистэ. Бу уол эмиэ оттон 65 килоҕа арый киһи туораттан көрөн бэйэтин хараҕынан сыаналатаҕына арый кыра курдук Түмэ урут бэйин бэйэс 62 килэ тустааччы, онто бу Ньургун Иванов охтоonu бэйин 5 килэ кисер уолата, билин болор бу яһына тахан 65 килэ тустааччылар уолаттар. Интэриэһинэй киси бу уолаттартан ким даҕаны икки эргииргэ икки эргиир кэнниттэн кыайтарым диэн түһүгэр түүлүгэр да баттаппатах буолуохтаах, ону то уолаттар билин бу маннык уопуттаах, маннык билин киэҥ эйгэҕэ тустааччылар бөҕөстөр иккиттэн бидэстэрэ икки эргиир кэнниттэн туораан хаалыаҕа. Ньугун Иванов атахтаан көрөр туохтоох. Спорт маастара Ньургун Иванов бу кэмҥэ кыһыл тустар бөҕөс. Ил дьыала министрин уон аҕыс сыллаах түһүлгэтигэр 55 киилэҕэ 45 киилэ чемпионнаабыта. Уһэт таһымҥа Ил дьыала министригэр эмиэ 45 киилэттэн үһүс миэстэ турбута. Өрөспүүбүлүкэ 13 сыллаах чемпионатын 32 киилэттэн өрүк көрүстүлэр. Өрөспүүбүлүкэ кыайыылааҕа. Эркиччи салгынар Ньургун Иванов оттон МВД бирииһигэр миэстэлэһэр нөдүүбүн атын даҕаны улахан квартираларга итилээтик кисээччи бэйэн сэттэ килээтик кини улахан күүһүнэн-уоҕунан утарсааччыларын баһыйтылыыр планы болтуон 5 килээдэ киниэхэ уустук оҕус салаача турар тоҕойторгар манна арыы эттэрэ-сииннэрэ улахан оннуттан Мастерстволара даҕаны бу бэйэһиттэртэн хаалсыбат уолаттар туста сылдьаллар. Дьулус Торобыкин. Томпо уола көрөбүт. Томпо оттон хапсаҕай, хапсаҕайга эмиэ буум буола сылдьыбыта. Бу 2017, 2016 сылларга оннуттан Петр Алексеев бирииһэ ыытыллыбыта улахан түһүлгэ республика чемпионата. Онно хамаанданан Томпо олоҕор баста манныгытын аҕыс иһэ киирбитэ. Халхы Томпо улууһа Томпо улууһугар федерация кубога ыытыллыбыта. Онно эмиэ Томполор олох үчүгдүк киирсибиттэрэ бээлэрэ хамаанда туруорунаннар. Ватанабылыы хатыыбыттан Ньургун Иванов чө барыйды төбөтүттэн ыла мен сэран көрдө, мен мен соҥор хатаата. Ыарахан албас буолта хапсаҕай көрүҥэр. Дьэ Дьулус Тарабукин атахха киирэн көрөр, туохтаҕаны суох. Ахсаан билиҥҥи туругунан биир нолга Ньургун Иванов туһатыгар. Ньургун Иванов үлэлиир, Ньургун Иванов ыган көрөр, атахха кииртэлиир, ол эрэн Дьулус Тарабукин олох барытын күөйэ сылдьар. Онон барытын өтө көрөн, көрөрбүт курдук күүскэ көмүскэнэн туох даҕаны дьиэк биэрбэккэ билиҥҥи туругунан оттон эркимин билдэрбэккэ сылдьар ол гынан баран дьэ кини баалынан кыайтаран иһэр. Оттон манна ким даҕаны кими даҕаны көбүөр таһырбатаҕа, ким, ким даҕаны кимтэн даҕаны ордук буолбатаҕа просто бу көбүөргэ ортогу көбүөр ортотугар судьуйалыы сылдьар хараҕынан көрөн оттон бу биир баалы биэрэн билиҥҥи туругунан Ньургун Иванов хапсыһыыны кыайан иһэр. 65 кило туманна явный фаворит Вильон Иванов тиһаныбын. Ону таһынан оттон ким бар Ньургун Дьөгүөрөп баар, Петр Максимов баар, Петр Софронов кэллэ туста быйыл бу күрэхтэһиигэ. Онтон Иван Сергеев, Якутский Чамиза баар. Онон дьэ ол гынан баран мин хардара иһин биир бу күрэхтэһиигэ Юлиан Иванову чорботуохпун баҕарабын. Дьэ киэсии салҕанар. Уҥа күндэ хаалла билиҥҥи туругунан Ньургун Иванов, дьэ Ньурба Ньургуна хапсыһыыны баһыйан иһэр. Дьулус Тарабукин дьэ билигин үлэлиэн наада. Ол эрэн Дьулус Тарабукин олох ыксаабат. Бириэмэ онно көрбүт курдук Дьулус Тарабукин икки эргиир кэнниттэн көрөөччүгэ көрөөччүтэ буолан дьэ мантан киэһэ хайдах куоракка барарын туккуйдунар хайда буолта. Онон дьэ Рубар кэннитистэ Ньургун Иванов, Ньурба, Саха Республикатын хапсаайга спордун маастара. Дэлэ көбөгө тахсыыга билиҥҥи туругунан кэнники кэмнэргэ эмиэ күүскэ туста сылдьар. Хатылааны көрүөххэйиҥ, ол кэнниттэн дьэ кимнээх көбөкө тахалларын кэпсиэҕим. Бу, оттон манна Дьулустан Торбукин тугу да гынар кыаҕа суох этэ, инньэ гынан бу халбарыйыы ыйан абаһы үөһэттэн бырахса сатаата. Дэрэ көбөргө киирдилэр. Эһигин итиэр Василий Васильев Өймөкөөн. Кыһыл муннук уонна кини утары таҕыста Иосиф Максимов Нам улуһа. Василий Васильев бэйэтэ билигин Өймөкөөн томторуттан төрүттээх, Өймөкөөн томторуттан тон быйыл бары билэргэ курдук НВК Саха каналга көрбүккүт. Оннуттан саха атынан Лондоҥҥо иэн олус үчүгэй биэрии таххыбыта. Ол онтон дьэ бу ол нэһилиэктэн төрүттээх бу Василий Васильев томпот Өймөкөөн томторуттан улахан спортсменнар эмиэ бу саха сиригэр күн сирин көрбүт уолтар бааллар. Ол курдук Василий Сивцев баар, Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа. Элбэх түһүлгэлэр аардахлаатын хаһаайыннара буолар. Бээтин кэмигэр Дон Хамый күүстээх мадьыны үрдүк аатын сүгэ сылдьыбыт Николай Колоткону сирэй көрсөн кыайа сылдьыбыт уол баар. Онно тобу көрөбүт курдук Василий Васильев билигин кини Оо, хада! Уолун да наһаа кэпсээмистибит. Көрөрбүт курдук Иосиф Максимов Нам уола умса тардан Василий Васильевы көртөйтөн туоратта. Иннинэн Василий Васильев Былырыын хапсаҕайга Хаҥалас хапсаҕайыгар иккис миэстэ буолан баалын олох быһыл толорботоҕуттан онтото мээнэ хаалан хаалыа. Ныкылбар кыайын хитистэнэ. Үчүгэй комбинация оҥорду. Атахха киирдэ ыраах бааттан, онтон бу Василий Васильев атаҕын кэннигэ бырахпытыгар умса тардан кыайын хитистэ. Өссө да көрөтүөххэ Иосиф Максимов. Дьэ, көбүөргэ таҕыстылар. Ок, биһи Нэрбиэһин сэттэ килэ көһөбүт, манна кыайтарыта уолаттар А көбүөргэ тахханнар тустан эрэллэр. Онон нэрбиэһин сэттэ килэлэри бу Захар Винокуров Нам улууһа кыһыл муннуктан таҕыста, бу уолаттан бу бэйэн сэттэ килэ киирсибитэ ыраатта, олох хас да сыл буолла. Онтон кини Намтан төрүттээх, кини утары таҕыста Хаҥалас техникума Хаҥалас улууһуттан саҥа хайдан эрэр күүстээх маастар буолар чинчилээх Родион Васильев. Бу Родион Васильев оттон Модуҥҥа күн аайы кэлэн эрчиллэр хас киэһэ аайы Модуҥҥа хара көлөһүнүн тоҕор. Онтон Родион Васильев оҕо сылдьан күүскэ тустубута, республикаҕа олох биир табахха батынар уол этэ. Бу хомойуох иһин биһи билигин кэккэбитигэр суох Хаҥаластан дьэ талааннаах тренер Александр Нестеров биир ылгын уола, тутаах киһитэ буолар. Киниэхэ дьарыктанан то бу халқы Александр Нестеров хомойуох иһин күн сириттэн күрэммитин кэнниттэн бу Родион Васильев көҥүл тустуунан тустубакка бу хапсаҕайынан хапсаҕайда сылдьар. Ото бу Чобай көлөнү көлөнү табу Хаҥалас уолтара Басыдорга тиийэн көрдөххө бу Родион Васильев, бырааттыы Дорожкиннар, оннуттан Пастуховтар диэн бааллар этэ, бырааттыы эмиэ айылҕалаах уолтар ити барыттан Александр Нестеров уолтара буолаллар. Бу киһи бэлэмнэттэрэ Степан Иванов Бүлүү, Максим Алексеев Нам. Билигин даҕаны манна олох элбэх уол күөн көрсүөҕэ. Аан көбүргэ дьэ киһи сыдыырхайар. Винокуров Захартон илииттэн тардыыта үчүгэй онута бу эр киһи улаат Захар Винокуров бу бэйэтигэр тустуулар аатта онто бу Родион Васильев оскуола оҕото буолан китинчэ биир сыллаах китинчэ киэдэ сыллаах буолта китинчэ үс эбит буолтаҕына олох эдэр оҕо Захар Винокуров өтөчө көрдүгэн Александр Васильевич этэринэн маастар буолара биир балл хаалан баран диир. Инньэ гынан бу кырасыйга кини кыайда-хотто даҕаны маастарын нуорматын толорор буолуохтаах. Родион Васильев хандар киһитэ хамсата сылдьар. Биир хамсаныыны оҥорон биһэн баҕарар. Захар Винокуров оттон маннык балаһыанньа ыгылыйыман наада, кинини төптөрүтүн холкутаан биэрэн киһитэ ыксаан киирэн биэрэригэр онно тутуохтаах. Онтон Андре Захар туораттан көрдөххө ыгылыйан күүрэн халаар гына. Бу, инник ыксаан, бу. Родион Васильев бастакы баалын сурунна, ахсаан биир-бииргэ. Ыксаан киирэн биэрдэ. Курап иннэ үчүгэй баатык көрсөн ыгылыйбакка турбута буоллар, ханнык баҕарар баалын харыстыыр кыахтаах этэ. Дьэ Захар Винокуров онно билигин бэйэтэ үлэлээн эрэр. Родион Васильев ити тэбээри бэйэтэ киирэн биэрдэ. Инньэ гынан дьэ аһаас баатык тэппитин Захар Винокуров курдук хапсаҕайдьыт отто бырастыы гыммата. Инньэ гынан атахха киирэн суулларан кыайан илистэ. Захар Винокуров на. Бу ол гыммааттан иннэ үчүгдүк күүскэ тэппитэ эбитэ буоллар олох суулларардыы тэппитэ буоллар олох атын хартына буолан таххан сөп этэ. Иһин кэмигэр шубаты үктэнэр кэмигэр тэптэтэ радио. Бу. Дьэрээм көбүөргэ киирдилэр Үөһээ Бүлүү дьоһуннаах хапсааччыта билигин Бүлүүгэ педколледжка үөрэх кыһатын ыла сылдьар Степан Иванов Кыһыл муннук уонна кини утары киирдэ Намтан Максим Алексеев. Биир кыайбыттара аныгыскы эргииргэ Үһүс эргииргэ хотторуу тахсыаҕа, кыайтарбыт биир кыайыылаах, биир хотторуулаах буолуоҕа. Манна Степан Иванов Үөһээ Бүлүү хапсааччыта фаворит дии Бу уол өйдөөн кэбиһин, сотору эмиэ улахан хапсааччы буолуон сөп. Онута Олег Федотовка утарсыы оҥоруон сөп эбэтэр Олег Федотову солбуйа кэлбит киһи буолуон сөп олохтооҕуна. Бу бэйэтикилэ олох оруоһа бу былчыҥын структурата тугу барыта олох сөп түбэһэр ылы-чып диэн этиэххэ наада. Онтон Степан Иванову көрөбүт. Атах хынньах хапсаайдыр онно тобу. Степан Иванов. Бу иннигэр кини Вячеслав Данилов диэн республика хас төгүллээх финалиһын улахан хапсаадьыта кыайбыта. Дьэлээх хаһаайына бу атахха Фебатык тыпкыннаран ылла. Ону топору бу курдук алхы торсааччыны сулларан Степан Иванов алхы декисер кисиэҕэ. Атахха бу баатык ылла. Элита атаҕа уһунан уһунунан туһанан Тобо Степан Иванов кинигэ сылларга элбэх кыайыылары кыайа-хото сылдьар. Онно бу Кулукуйан хосоттаах бу таптаан кинини Кулукуйан ааттыыллар. Степан Ивановы ону уол түһүүгэ сылтаран кэпсэппитэ. Сахалыы аата Кулукуйан буолар. Дьэ билигин көбүргэ таххаллар Айхал Слепцов АГАТУ уонна Алексей Копылов Нам улаха. Манна сыһа хоруйбуттар. Миэхэ сыһа протокол кэлбит. Кимнээх эбитэ буоллар бу? Накиси салҕанар. Көрбүкүт бу Пантелеймон Николаев Модун уонна Иван Степанов Усолда хапсаһайдылар. Пантелеймон Николаев тобу Модун уола Пантелеймон Николаев Модун уонна Уус Алдантан Иван Степанов киирсиилэрэ салҕанар. Оттон манна билиҥҥи туругунан 0-1-гэ Иван Степанов хапсыһыыны кыайан иһэр. Бэйэнтик иллээх уолаттар бу Алексей Копылов манна эмиэ хапсаайга бэйэнтик иллээх киирсэ сылдьар уолаттартан кини яһан олох лаппа кыра эбит көҥүл тустууга даҕаны арый быдан кыра эбит холобура орох уолаттар 63-тэн 64-тэн түһэринэллэр буолла бэйэн сэттэҕэ Тобу Пантелеймон Николаев кэнники кэмнэргэ эмиэ күүскэ тустан эрэр. Еще баатыр хапсаайдыыр уол. Утарсааччыта Иван Степанов. Уус Алдан. Уус Алданнан оттон манна Дмитрий Петухов өр кэмҥэ бу лидерин аһарытта. Онтон эмиэ МВД бирииһигэр, республика чемпионатыгар эмиэ олус ситиһиилээхтик киирсээччи. Ото кини билигин тустубатаҕар аатта. Иннигинэн бу Манчаары оонньууларыгар, республика чемпионатыгар бу Иван Степанов киирсиэн сөп этэ-сиинэ олох толору уол. Онтон ханнык баҕарар киһиэхэ утарсыы оҥорон сөптөөх киһи. Пантелеймон Николаев оттон үлэлиир. Мин билэрбинэн бу уол Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх буолуохтаах. Үөһээ Бүлүү буолла даҕаны дьэ Хэртээх хапсаадьыт диэн буолар. Дьэ, киирсиибит салҕанар. Хас түмүктэрэ 37 күн хаалла. Билигин дьэ Пантелеймон Николаев үлэлэтэ. Бу Степанов Иваны көрөн кэбиһин олох холку бааты кырдьар, ыгылыйбат. Этэ былчыҥа олох күүрбэт. Туораттан көрдөххө бу көбүөр оо хада көбүөрү Чуббады Евгений истэҕинэ Пантелеймон Николаев олох үчүгдүк туора хаайан утарсааччытын диэбэккэ уһулларда. Иннигинэн дьэ. Пантелеймон Николаевы кыайыытынан эҕэрдэлиибит. Кини манна Модун хамаандатыттан кэлэн киирсээччи. Аан дойду уолаттарын кокултустуга кыайыылааҕа Алексей Копылов. Христофор Потапов, Алексей Адьырҕа бэлэмнэнэллэр. Бу наһаа үчүгэй кулларда. Дьэ киси саҕаланна. Айхал Слепцов, Агату Кыһыл Муннук уонна кини утары Алексей Копылов намылыһа. Тобо Алексей Копылов туһунан бэһэлбэҕэ кэпсиэхпитин сөп. Кини оҕолорго Россия, Европа уонна аан дойду түһүлгэтин кыайыылааҕа буолар. Аан дойдуга бастыыр биир бастыҥ бөҕөһүнэн сыаналаммыта. Ыччаттар ортолоругар эмиэ куһаҕаны тустубута. Онно билигин бу кини эр киһи буолла, улахан дьоҥҥо таҕыста. Онон оттон көрдөрүүбүт мантан улахан көрдөрүүнү ситиһиэҕэ дьаһаныбыт. Бэйэтэ да кини Өлүөхүмэттэн төрүттээх уол буолар. Мэҥэ Хаҥаласка чочулуубут тустуук билигин бу Нам хамаандатыттан кэлэн киирсэ сылдьар. Алексей Копылов оттон Халкы кини ханнык тустарын саха иһэрэ барыта кэтэһэр. Кини бииргэ сылдьыбыт уолаттара Энелбек Шериев, Курбан Шериев, Чабазгаджи Магомедов уонна даҕаны атын уолаттар Россия лидердэрэ буоллулар эр дьоннорго. Онон кинилэри тэҥҥэ сылдьыбыт, кинилэри хорторун баһыйтылыы да сылдьыбыт уол бу Алексей Копылов. Тустуон наада оннуттан кини эмиэ лидердэр кэккэлэрэ киириэн наада буолла. Күүстээх тустуктар кэккэлэрэ. Алексей Копыловка эрэнэбит, кини бииргэ төрөөбүт быраата Петя Копылов эмиэ бэккэ тустааччы. Дальний Востокка хомойуох иһин Алексей быйыл үчүгэйгэ киирбэтэ. Нереманатан Айхал Слепцов бу хапсыһыыны кыайар түгэнигэр дьэ бэйэтин Тугартан Алексей Копылову кыайдым диэн кэпсээн оҥостуон сөп. Онон дьэ Алексей Слепцов баарылаах киһи. Хапсыһыы кэннэ Намтан Петр Парников уонна икки кыайыланан, Петр Чкаланан Кыһыл көмүскэлээх диэҥҥэ хардыылыыр Илья Шишимин бу бөлөхтөрүгэр буолбатах мэдээлин тустуо. Дьэ, саалаҕа кэхсийии. Бу көмүөккэ ыйааһын лиидэрдэрэ, Саха Республикатын спордун маастардара, республика үрдүк призера Күрдьэ Хаҥалас уонна республика үрдүк призера Саргылаан Бөтүннэр Таатта киирдилэр. Арыттан Парников, Айаал Сиисэп бэлэмнэнэллэр. Ньургун Дьөгүөрэп Дьэ да, көрбүт курдук олох үчүгдүк Алексей Копылов грамотно сөпкө тустан онтон олох рискуйдаабакка утарсааччытын баһыйа тутта. Ону тубуйааһын механавар лидерэ Болохтоох тиһаныбын. Алексей Копылов бу күрэхтэһиигэ онтон хайан даҕаны бастаатаҕа табыллар. Алексей Копылов механавар бастыан сөптөөх тиһаныбын. Дьэрэ көбөргө киирэлэр Владимир Николаев Ньурба, Валерий Федоров ЯПК ол кэмҥэ дьэ интэриэһинэй киирсилэр 65 килэҕэ эмиэ саҕаланылар. Манна оттон биһиги 65 килэҕэ Көһөххө яһаныбын, оннуттан Ньургун Дьүгөрөп уонна Саргылаан Бетюнов икки Саха Республикатын спордун маастардара киирдилэр. Ньургун Дьүгөрөп ото олус үчүгэй хамсаныылардаах, бэйэтэ туһунан суоллаах-иистээх хапсаҕайдьыт буолар. Кини оттолох уҥа саһыгар Саха Республикатын спордун маастарын толорбута. Оннуттан кини рекорду уһуннук турбута. Баҕар билин да турар улахан эдэр маастар диэн хапсаҕайга туох баар улахан куротиһины барытын кыайбыт хоппут киһи. Оннуттан бастыҥ техника диэн элбэхтэ анал бириис хаһаайына буолбут киһи буолар. Оннуттан кинини утары таххан тустаһыдьар Тааттаттан кэлэн Саха Республикатын хапсаҕайга спордун маастара 55 киилэҕэ өр кэмнэргэ эмиэ лидердэр быстарыга сылдьыбыт Саргылаан Бетюнов. Саргылаан Бетюнов билигин Тааттаҕа кини оҕолору тренердыыр, оҕолору дьарыктыыр киһи. Оннук гынан бэйэтин холобурунан эмиэ тобу үөрэнээччилэригэр холобур буола сылдьар. Ньургун Дьүгүрүп, оттон Ньургун Дьүгүрүп молох Оо, дьин күскү тустубута көҥүл тустунан, онтон хапсаайга көһөн эмиэ айылҕаттан туста кэлбит киһи Ньургун. Ньургун мача эчэйии ылан, уонна даҕаны оттон хапсаайынан тохтуу да сылдьыбыта. Айылҕа олус састаҕас киһи буолар. Айылҕа оҕото. Наар эмиэ булт, кус, ньыма муннукка таабы киһи баҕар да курдук хамсанар. Ньугун дьүгэр. Киһитин наар олох ыга сылдьар, напряжение тута сылдьар. Дьэрэ киирсии салҕанар, билиҥҥи туругунан биир нолга Ньургун Дьүгүрэп хапсыһыыны кыайан иһэр. Дьэрэ сүбэ күн хаалла, Саргылаан Бөтүнэ билигин үлэлэттэ бу. Көрүн ньугун дьүгэрэ олох ыгылыйбат төптөрүтүн. Дьэ бу Саргылаан ыарахан балаһанньа хаадьар, бу балаһанньа. Суллан хаалан сөп. Онньугунан республикон надо Саргылаан Бөтүнэ. Бу. Ньугун олох кутук көмүскэнэр. Онтон улаханнык тугу даҕаны оҥотторбото. Иннэ кыратык күүрэн, туран хаалбыта буоллар саргылаан курдук киһи атаха киирэн дуу, эбэтэр ыарахан балаһыанньаҕа тугу оҥорон биһиэн сөп этэ. Онон дьэ биир нуох саанан кыайан итистэ. Ньургун Дьөгүөрэ. Хаҥалас. Көбөргү ыҥырыллар Намтан Арылхан Парников. Кыһыл муннук уонна кинини утары тахсыаҕа күөх муннуктан Айаал Сивцев Нам улууһа. Айаал Сивцев билиҥҥин туругунан ымпытыга үлэлии-хамсыы сылдьар. Киниттэн хапсаайдаһан тустууга эмиэ хас күрэхтэһии аайы эбиллэн иһэр киһи. Олох үчүгэйдик хапсаайдыыр. Үчүгэйдик анаан-минээн күүскэ эрчиллэн сыл туруорунар улар маастарынылар киһи. Киниэхэ наркыл мүччү тиийээччитэ суох. Бу киһи кэнниттэн онтон бэлэмнэттэрэ Айхан Антонов Дьулустаан кириллэ. Эмиэ интэриэһинэй киһи буолуоҕа. Ол күҥҥэ дьэ анараа көбүгэ Христофор Потапов Тааттаттан утарсааччытын Алексей Одюнтантовы сулларан кыайан этистэ. Дьэрэ Айаал Сивцевкэ утарсааччытыгар Арылхан Панниковка биир баалы бэрдилэр. Ахсаан биир нолга Арылхан Панников туһатыгар. Тобу уолтар механаҕа бырахсаллара улу бириэмэ бүтэрин кэтэһиэхтэрэ суоҕа. Айаал Сивцев отто кииситэ кинин оннук хаһан кэтэһэн турбакка Бу көрдүк көрдүгүт атахха олус үчүгдүк сылбырҕатык киирдэ уонна билигин сулларарын көрө утарсааччы да тирэхтээх Павел эбит. Манна балаһыанньа барыта бу Айаал Сивцев туһатыгар буолан турар. Онно кини хайдах билигин халхыы хамсанарын көрүөхпүт. Ол гынан Парников олох кыайтара санаата суох. Көрүн бу атаҕын тобугун сөбөтүктээн турар. Оо, ол гыма Айаал Сивцев балаһыанньатын тупсаран тахсааччытын кыайда уонна кини халхыы тустуоҕа. Онтон дьэ халхыы үһүс эргииргэ тахсыаҕа, онтон Арылхан Панников бу бөлөххө түһэр. Көбөргүн арыллар Дьулустан Кириллин. Айхан Антонов Ньурба Саха Республикатын биир күстээх тустууга көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара Ньурбаттан төрүттээх уол буолар. Киниттэн Кунаев бириһин, Нусуев бириһин призердара Шахтерска Слава Амина Дюбин эмиэ мислээһэ дьуута Айхан Антонов Онтон Россия хас төгүллээх кыттыылааҕа Иван Ярыгин бириһин хас төгүллээх кыттыылааҕа буолар. Кыһымынтан такын туста сылдьар уонна кини утары Дьулустаан Кириллин Нам улууһа. Кириллин Дьулустааҥҥа дьэ ыарахан хадаанньа тоҕо диэтэргэр то Аа көбөргө дьэме интэриэһинэй киирсиллэр саҕаланан эрэллэр. Манна 15 килэҕэ Семен Тимофеев таҕыста. Кини утары Дьулусхан Сидоров таҕыста. Эрэ Антонов уонна Кириллин киирсилэрин көрөбүт. Бэйэ Тамарын Хэттон биэстэри Эн көрдөрө сатаабыппыт, ону да блин кинилэр аа бөлөхтөрүн барытын полностью көрдөрүөхпүт. Онон дьэ бу кэбиэри көрө олоробут. Айхан Антонов оттон биир кэм олох күүскэ туста сылдьыбыта, үчүгэй бааза кэбиллэн халхыы бу уолга саха сирэ куратиларга эрэнэр этэ. Билигин буоллар арыы эмиэ тустуутун тохтото сылдьыбыта, онтон төннөн кэлэн эмиэ бу Билигин Дальний Востокка бакка киирсэн сүрбаатык хапсыһа сылдьар. Онтон Ньурба хамаандатыттан Манчаары оонньууларыгар биһиги бу 65 килоҕа Айхан Антоновы көрөрбүт буолуо. Урут эмиэ элбэх ыйааһын үүрээччи бу Айхан Антонов 55 килоҕа. Чувстволаах Павел бэйэтэ айылҕаттан Уонна олох хаһан даҕаны ыгылыйан маннык күүрбүтүн, хайаабытын аахса сылдьарын көрө иликпин. Ол үрдүк бэрээдэктээх уол. Билигин отто кини ахсааны биир нолга кыайан иһэр. Утарсааччыта Дьулустаан Кириллин Нам уола, туманна дьиэлээх хаһаайын Намнар бу ыйааһыҥҥа эмиэ Элбэхтэр. Бу кэмҥэ Дьэ хапсыһыы сытырхайан эрэр, Дьулустаан Кириллин үлэлиир. Кини хайаан даҕаны манна хамсаныан наада, үлэлиэн наада, хотторон иһэр, инньэ гынан дьэ күүскэ үлэлээтэҕинэ оо хада кыайыы кэлиэн сөп. Бу атахха киирэн ыксата сырытта. Айхан Антонов дьэ билигин барытын хапсыһыытын утарсааччыта тугу оҥорорун өтө көрө сылдьар. Бу тэбэн көрөр ол команда ыарахатта Дьулустаан Кириллин уол байа суол эбит. Сүдү үс күндэ бар. Онто көрбүт курдук биир нол саанынан баалынан кыайан этистэ. Российская Федерация спордун маастара Дальний Восток хас призера Айхан Антонов. Көбөргө ыҥырыллар Айтал Готовцев Нам улууһа уонна дьэ Петр Васильев Амма бэлэмниэхтэрэ Петр Максимов, Виктор Потапов. Ол кэмҥэ Семен Тимофеев утарсааччыны дьолох күүскэ тэбэн түһэрдэ. Дьэрикиси саҕаланна. Ол курдук эһиги инникигэр Айтал Готовцев Намолоһо уонна Петр Васильев Амма Тахханнар хапсаһан эрэллэр. Дьэрэ. Көрөбүт, ото 65 килэ биһи бүгүн күннээхпитигэр биир хаамый элбэх маастар мустубут ыйааһына буолар. Онтон бу Петр Васильев Амма олор истэригэр маастарданар түр хаҥалас хапсаҕайар буол биһиэхэ олох үчүгэй өйдөбүллэри хааллартаабыта. Бу көрөн кэбиһин. Петр Васильев ТикТок дьэ уол олох үчүгдүк кыайда. Бу уолтан наар үөрэ-көтө сылдьар. Онтон ТикТокка олус элбэх подписчиктаах. Наар бу мотивационнай видеолары устар, көрдөрөр. Онон дьэ Биһиги Петр Васильевы бэйэтинэн аадалыыбыт. Ааспыкка хаҥас хапсаҕайыгар Полосинага тахсан кыл мүччү хотторуу хомолтотун билбитэ. Бу нааш үрдүк кыайда. Манна гиргиригэр утарсааччытын эмиэ кыраһыайдык тилэхтээн хуллабыт плана быһырыга олох. Игнатий Андросов албаһынан өрө баһан таһааран киһитин бэккэ бырахта. Петр Васильев хас күрэх чаһайа олоха биллэн иһэр. Эҕэрдлээн кэбиэххэйин Петр Васильев. Дьэ көбөргө киирдилэр. Дьэ бу олус интэриэһинэй киирсии буолуоҕа. Ол курдук Кэбээйиттэн Саха Республикатын аатырбыт хапсаҕайдьыта, Саха Республикатын чемпионун үрдүк аатын сүгэ сылдьыбыт Хаҥалас хапсаҕайын хас да төгүллээх кыайыылааҕа бу икки нэдиэлэннээх түөрт Хаҥалас хапсаҕайыгар 65 килоҕа, ол эбэтэр бу ыйааһыҥҥа үрүҥ көмүс медали ылбыт Кэбээйи Мукучутуттан төрүттээх Петр Максимов киирэр кыһыл муннуктан уонна кини утары киирдэ бу ыйааһыҥҥа Нам улууһун дьэ сүүмэрдэммит хамаандатын билиҥҥи туругунан бастакы нүөмэрэ Федерация Кубогар республика чемпионатыгар кытта сылдьыбыт Виктор Потапов. Нам. Виктор Потапов кимниин баҕарар киирсэн биэһин сөп. Настроениеттан адьаха тутулуктаах бу уол хапсаҕайа Үчүгэй настарыанньалаах, үчүгэй санаалаах, оннуттан үөрэ-көтө сылдьар буоллаҕына, киниэхэ ким даҕаны истиэнэ буолбакка, барыларын олохтоҕутук көтүтэлээн биһээччи, икки атахха Владимир Флегонтов курдук ньылбы түһэн, тосааччытын олохтоҕутук көтөн биһээччи. Онтон Петр Максимов диэн онтон Петр Максимов киһи бары бэккэ ийэн бу уолу сирэйин-хараҕын көрөн хамсаныыларын элбэхтик көрбүт буолуохтааххыт, хайдах курдук кылбар хамсаныылары оҥорон кыайталыырын кини атахха олох Аҥаар илиитин ууран баран, чохчойон киирэн, эккирэтэн киирэн, олус кыраһыайдык атахха киирээччи уонна билигин бастакы баалы Петр Максимов кибэдилэр. Петр Максимов бэһин бэс килэҕэ ыйааһын үүрэн сордонорун көрөммүн сүрэҕим ыалдьааччы. Урут билигин үүрбэт, бэһин этэ бэһин бэс килэҕэ, кини билигин 65 килэҕэ хапсыһар. Ол элбэх ыйааһын үүрээччи. Сүлүллүү тииҥ курдук олох хатан хаалааччы буо. Билигин буоллар дьэ бу. О, үчүгэй баадык, энэлээх баадык киирсэ сылдьар. Онто яһана ровно 6-16-65 кило буолтах. Бу киһи кэнниттэн дьэ Вильян Иванов бу яһан хаама өттө билиҥҥи туругунан лидера тахыаҕа. Кэрэ киэсиэбит салҕанар. Онтон манна Виктор Потаповка тренер эбитин буллар. Биир прохолка олох анаан-минээн киирэргэ сүбэлиэм этэ оннотон наһаа бу атааканан үлүһүйбэккэ олох күүскэ атаакалаатахха то бу Петр Максимов онноҕор буолуох улахан маассадары бырастыы гыммат киһи Ол иһин оттон хайдах атыннык соһутан кыайан сөп. Соһутан кыайа кыайан наада. Эбэтэр оттон биир посечканы олох анаан-минээн сахалыы тэбиини сэрэтии сылдьан наада. Төбөтүгэр наарын ону тута сылдьан наада, оннуттан биирдэ кыл түгэнигэр Петр Максимов даҕаны иһин арыллан биэрэр буолуохтаах. Ол түгэҥҥэ бу холобура манна уҥа атаҕынан тэбэн көрөн сөп этэ. Инник атахтыыр, ыраахтан атахтыыр ыараханнардаах буолара буолуо. Оо, туора улахан маны тыаһаата буолаа. Бу Виктор Потапов эмиэ бэйэтэ ийэ тыаһаабытын чуосурдаата. Онуттан быраастары ыҥырар. Виктор Потапов билигин үлэлээн эбэтэр буоллар маннык сылдьан баран кини көбүө таһыгар таһааран сөп. Бэйэтэ көбүө таһыгар таххан иһэн эргийэн биэрэн хапсаҕай диэн шахмат буллаа. Төбө оо бу Петр Максимов атаха киирдэ бу. Онон бырастыы гыммат Петр Максимов. Да, Петр Максимов 65 килоҕа. 65 эрэ кило буолла. Бүтүн Саха сиригэр биир хаамыттан элбэх албастаах виртуоз техничнэй хапсааччы буола бу. Наһаа үчүгэй атахха киирдэ эмиэ. Миитта Потапов ыгыллар кэмигэр. Онон дьэ биһиги Петр Максимовы кыайыытын аҕалларыбыт. Оннуттан аныгыскы эргииргэ кини Вильян Ивановтуун киирсиэхтэрин сөп. Хаҥалас хапсаҕайын финала Эҥчэлэ хапсаҕайыгар үһүс эргииргэ буолан хаалан сөп. Дэрэ күбэргэ киирдилэр Үөһээ Бүлүүттэн хапсаҕайга билигин тыга сылдьар сулус Саха Арена президентскэй күрэхтэһиитин кыайыылааҕа уонна бу кэнники түөрт күрэхтэһиитигэр барытыгар бастыы сылдьар Хаҥалас хапсаҕайын чемпиона Вильян Иванов кыһыл муннук уонна кини кинини утары таҕыста Алексей Данилов Уус Алдан. Тобу Вильян Иванов нэдэлэн түөр Казань куоракка Татарстан Республикатыгар сумо түлгэ тиэртиэн эмиэ кыттыыны ылла. Ону кини эдэрдэр ортолоругар олус үчүгдүк туһунна. Үс миэстэни быдьаһа таххар иһин хапсыһыыга хотторуу хомолтотун биллэ. Икки кыайыы, икки кыайтырыы эдэрдэр ортолоругар онтон эр дьоннорго кини биирдэ кыайбыта уонна биирдэ хотторбута. Вильян Иванов оттон кини айылҕатын эмиэ туста кэлбит наһаа үчүгдүк хамсанар. Оннуттан бу кини бэйэтин ис кыаҕын күрэхтэһиигэ 30 эрэ бырыһыанын көрдөрөр. Иһи бу Вильян Иванов дьиннээхтии хайдах киирсэрин, кини хайдах курдук айылҕаттан туста кэлбитин көрүөххүтүн баҕарар буолаххытына Модуҥҥа хас киэһэ кэлэн көрүҥ. Онно Модуҥҥа пятницаҕа пятница схваткалар буолаллар. Модун спортивнай комплекска бу саха национальнай көрүҥнэрин сайыннарар кииҥҥэ онно бу Вильян Иванов хапсыһыыларын туораттан кэлэн көрүөххүтүн сөп. Дьэ онно баар дьиҥнээх хапсаҕай, онтон дьиҥнээх үчүгэй албастары оҥортуулу оҥортулуур. Ол эрэллээх дьаачылар буолтар. Түөрт баага бырахсыы арааһынай прогибтар, атахтата сылдьан ыстанан буоста сатия курдук сальто да оҥоро хатааччылар уолаттар. Онуттан киһи онно көрөн баран бу Виллиан Кадетаны бу хапсаҕайдыы айылҕаттан туста кэлбитин Онно тототуна өйдүүр. Үөһээ Бүлүү 65 килоҕа маарын эмиэ Прокопий Петровтун убайбын кытта кэпсээн аһарбыппыт. Бу ыйааһыҥҥа дьэ күүстээх конкуренция буолаары турар. Онно бэйэтэ Манчаары оонньуутун курдук улахан конкуренция буолуоҕа. Ол курдук ааспыт нэдиэлэ Үөһээ Бүлүүгэ улахан түһүлгэҕэ барыларын кыайан бастаабыт Сахамин Степанов баар. Өссө биирдэ хатылыам, баҕар хаҥа холбоммут дьоннор бааргыт буолуо телевизорга, YouTube каналга эбэтэр биһиги приложениебытыгар. Егор Иванов билиҥҥи туругунан Саха арена чемпиона. Республика кыайыылааҕа баар буйа. Бу Вилиан Иванов туора хаман иһэн үчүгэй бардыгытын атака киирэ. Ахтыы утарсааччытын өрө баһан таһааран кыайан итистэ. Вилиан Самурай Иванов көрөн кэбиһиннэ. Харда курдук кыахтааҕай. Онтон араһа Ульян Иванов боду квартига үчүгдүк киирсэрэ буолла. Бэлиэтин холбоото уонна кыратык хардылаан мааллаҕа өрө баһан таһаарда. Петр Максимов үһүс эргииргэ көрсөрөр олох күүскэ үөрэтэ турар этэ Ульян Иванов көбө кытытыгар тахсан бар. Дьэрэ көбөргө киирдилэр эһиги иннитигэр Саха Республикатын хапсаҕайга спордун маастара Хаҥалас хапсаҕайын Аар Дарханаатын хаһаайына элбэх күрэхтэһиилэргэ кыайа-хото сылдьар Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа соторутааҕыта армияттан сулууспалаан кэлбит Иван Сергеев, Якутский Чамизо дьэрэ аатын ааттата да иликпинэ бу аҕыйах сүүрбэ күнүнэн утарсааччытын атахха киирэн суулларан бистэ. Утарсааччыта оттон Александр Иванов диэн Нам олохтоох уолата. Онуттан Иван Сергеев хадда буолтаан кудук таххан барда. Тяныска эргиир. Виллион Иванов Петр Максимовы кытта киирсэр эбэтэр дьэ бу Иван Сергеевы кытта хапсыһа. Онон дьэ үһүс эргиири хайаан даҕаны күндү көрөөччүлэр көтүппэккэ аат көрүҥ. Абытай киирсии буолуоҕа 6-15 килэҕэ. Билигин буоллар дьэ көбүөргэ ыҥырыллар Василий Новгородов. Нам улууһа Кыһыл Муннук бу уол эмиэ күүскэ туста сылдьыбыта оҕо сылдьан студенныы сылларыгар Красноярскайга тиийэн Миндерсибиль академиятыгар күүстээх эрчиллиилэри барбыт ол харса хабара оһох тустар. Онуттан хапсаҕай улахан түһүлгэлэрин бу кэнники сылларга олох көтүппэккэ сылдьар уол буолар. Нам сүүмэрдэмэ хамаандатыгар 65 килээкини бастакы нүөмэр буолан хаалыан сөп. Уонна кини утары таҕыста Чигивкистан Өлөөн улууһуттан дьэ эмиэ олох улахан айылҕалаах уол. Иҥиир ситии быччыннаах Петр Софронов таҕыста. Хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара хапсаҕай ыһыаҕын кыайыылааҕа буолар. Петр Софронов дьэ кэтахха супту түһүүтэ, чаҕылҕаныы киириитэ нэбиһитин барытын сөхтөрөр уол. Бу уол өлбөттө кураттэһэрэ буоллар. Олох кураттэспэт. Биирдэ эбэтэ куратыйтан куратыйа кэлэн маннык бастаан баран сүтэн хаалар. Куратыйны бартын карьера карьера буоллар диye Петр Софронов эмиэ кытаата этэ. Петр Софронов не буол. Тобу Өлөөҥҥө, Хотуга, Уоманы курдук айылаах уолаттар олох элбэхтэр. Онтон арыллыбакка хаалар талааннар. Аннара дьиэлэригэр өссө элбэхтэрэ ол. Деревлин Никентий Брежнев РССС уонна Анатолий Окоемов Уус Алдан бэлэмниэхтэрэ номнуо 85 киилэлээх эр дьоннор кыайтарыылаах бөртүнэн хаалыахтара энигэни биһи бу киирсии кэнниттэн А көбүөргэ көһөммүт 75 киилэҕэ А бөлөххө ол эбэтэр кыайтарыыта уолаттар киирсиилэрин иккис эргиирдэрин көрүөхпүт. Дьэ Бережнев уонна Окоемов киирсиилэрэ саҕаланар. Дьэрэкэйсии салҕанар, номнуо мүнүүтэ курдук ааһа оҕуста. Оттон хапсаҕай көрө олороҥҥут көрөөччүлэр салларгы буолуо, хапсаҕай үрдүкү таһымҥа тахпытын бэйэт илэ хараххытынан көрө олороргут буолуо. Ол эбэтэр то хапсаҕай диэн улаханы киһиттэн эрэйбэт көрүҥ буолар. Олуура биатлоҥҥа кыттаргар бу туттар хэбиин сүүстэн тахха тыһыынча буолар буолан хапсаайга бэс мөһөөххө шортик ылыннаҕына барсокко да оһох киирсиэххин сөп. Иннигинэн хаамай олох бу саха иһэригэр элбэх массовай көрүҥнэртэн биирдэстэрэ буолар хапсаҕай эр дьоннорго. Ону таһынан хапсаҕайга эрэн Олимпийскай чемпиону даҕаны аан дойду чемпионун кытта тэҥҥэ киирсэн биһиэххин сөп. Инньэ гынан хапсаҕай халбархай хара диэн ааттааччылар халбас харата диэн. Онтон өбүгэлэрбит сөпкө ааттаабыттар. Манна оттон арааһынай улахан маастардар, арааһынай улахан Россия чемпионнара бэйэбит уолтарбытыттан элбэхтэ көтөөчүлэр. Манна Прокопий Петров эмиэ холобура кэпсээн аһардай Россия чемпиона буола сылдьан 70 килэҕэ улахан тустаах 70 килэҕэ бу Семен Тимофеевка атахтаан бараммын көппүппүн бэйэм да өйдөөбөккө хаалбытым диэбитэ диэн кэпсээбитэ. Онтон инник арааһынай элбэхтэ буолааччы. Онтон хапсаҕай кимиэхэ даҕаны хаһан даҕаны хойутаабатыгыт. Кэлэн дьарыктаныаххытын сөп. Билигин заллар элбээтилэр. Хотой диэн спортивнай клубка Олег Чернов бэйэтэ уолтардаах оҕо үс нүмердээх спортивнай оскуолатыгар онно эмиэ уолтар эрчиллэллэр. Модун спортивнай комплекс ол эбэтэр сахалыы эттэххэ саха көрүҥнэрин сайыннарар кииҥҥэ Модуҥҥа кэлэҥҥит эмиэ эрчиллиэххитин сөп. Андрей Яковлев салалтатынан эһиги тиэҥҥит эмиэ 17 кварталгаттан чугас оскуолаҕа эмиэ эрчиллиэххитин сөп. Оннуттан бу Прокопий Петров этэн аһарбытын курдук Триумф уораҕайыгар дьэ Түргэн диэн спортивнай саҥа спортивнай клубка тиэҥҥит эмиэ бэйэҕит эрчиллэҥҥит кыһаллыаххытын сөп. Оннуттан атын хайа баҕарар залга бэйэҕит оттон дьарыктаныаххын сөп. Оттон бэйэм идэбинэн строитель буолабын, оннуттан стройкаҕа сылдьан эмиэ дьэ абытай киирсиилэр буолааччылар хапсаҕайга ким ас буһарар, ким тугу гынар диэҥҥэ онно хапсаҕайынан быһаарсар этибит. Студенныы сылдьаммыт. Онтон хапсаҕай ханна баҕарар киирдэххинэ хас биирдии саха эр киһитэ иһин биир олоҕор биирдэ хаамыы кырата биирдэ хапсаҕайдыыр. Бииргэ сылдьан бу уолтары кытта мөккүһэн баран бултуу сылдьан үүтээҥҥэ олорон баҕардыннаан хапсаайдаан биһэ гынан сүбү да сааннаһар хас биирдии саха эр киһитэ олоҕор хаамыы кырата биирдэ хапсаайдыыр олоҕор. Оокко да! Абытай тэбиини көрдүбүт. Күөх мунтан тустубут Анатолий Окоемов толоруутугар дьэ Иннокентий Брежнев ыраах баайтын атахха бэлэмнээн-бэлэмнээн олох киирбитин кинини туһаҕар, бэйэтин туһаҕар номнуо бэлэмнии сылдьаллар эбит. Онтон Анатолий Окоемов олус үчүгэйдик тэбэн түһэрдэ. Бу. Бэлэмнээн-бэлэмнээн маартан быһа тоҕо киирбэтэ диэн Ханыы олорбуту, онтука киирбитин. Бу, шо баатык тэбэн түһэрдэ. Ону туора тааран истэ. Иван Семенов албаһа. Дьэ биһи билигин оттон тутатына 75 киилээх уолаттарга көһүөххэйиҥ аа көбүөргэ онно хотторутуох уолаттар билигин көбүөргэ тахсыахтара. Онтон 85 киилээх эр дьоннорго кыайтарыылаах хапсаадьыттар күрэхтэһиини саҕалыахтара. Инньэ гынаммыт биһиги аа көбүөрү көрүөххэйиҥ. Манна билиҥҥи туругунан бу Константин Власов бииргэ төрөөбүт убайа Силин Власов Мэҥэ Хаҥалас Тумулуттан төрүттээх уол манна гиргиригэр Дмитрий Ушинскайга кыайтаран баран бу салхыы утарсааччытын Петр Дугуевы баһыйа тутта. Дьэрэһэттэ 15 килэ ыйаһыннаахтарга кыайтарыта уолтар таҕыстылар, ол курдук кыһын мунтан таҕыста. Саха Республикатын бу ыйааһыҥҥа биир хаамыы тарбахха баттанар уола Иван Семенов кыһыл муннук Хаҥалас хапсаҕайын Аар Дарханаатын хаһаайына Кэбээйи Мастааҕыттан төрүттээх уоллара Мукучуга Михаил Васильевич дьиэтигэр олорон эрчиллэн чочуллубут Иван Семенов кыһыл муннук таҕыста. Бу уолуттан Михаил Васильевич Иванов бэйэтин дьиэтигэр олордон дьэ эрчийбит оҕото буолар. Уонна кини утары таҕыста Уус Алдантан Российскай Федерация спордун маастара Россия бэһис миэстэ буола сылдьыбыт Петр Павлов дьэ интэриэһинэй киирсии буолуоҕа хайдах хапсыһыы буоларын көрөбүт. Тө манна билигин олох мониторга көрө олорооччулар, телевизорынан көрө олорооччулар эбэтэр уосунан бу биһиги быһа биэриибитин манааччылар долгуйбут буолтааххыт. Петр Павлов атахха киирэр эбит тоһоҕо эбит. То манна кини атахха хайдах баҕарар киириэн сөп. Кини көҥүл тустуу улахан маастара буолар сир кырсынан атахха киирэр түгэнигэр Иван Семенов кинини көрсөр бэлэмнээх идэ буолуохтаах. Маарын оттон Семен Павлов Семен Тимофеевка биирдэ даҕаны атахха ыстанан көрбөтөҕө. Биирдэ даҕаны атахха киирбэтэҕэ. Тоҕо этэргэ Семен Тимофеев харахтаах киһи ити балаһыанньаҕа Оу, бу Иван Семенов көрөн кэбиһ. Түргэн диэн албаһа. Прокопий Петров маарын имэтин аһабыта бу көҥүл тустубут кистэр уолаттары, дагестанецтары, кавказтары маннык түргэннээн холкутук биир бааллыха. Оттон атахха киирэн эриллэҥҥин, наһаа уһуннук бириэмэ барыгын, оннуттан күүс-уох боҕотун барыгын, өссө атахха киирэн бааргын обратно көтөн хаалыаххын сөп, бэйэм баал биэрэххин сөп диэн онно түргэн диэн албас баар диэбитэ. Хаамай то холку оннуттан киһи түргэнник бааллар. Онто бу Иван Семенов ханна курдук кырыһыбыт Петр Павлова түргэннээн түһэрэн кыайыыны хоруммутун көр илэ харахпытынан көрдүбүт. Оо, дьэ бу эмиэ олох улахан Дьэ да, биһиги көбүөргэ көппөтөхпүт уонча сыл буолла быһыылаах, омуннаан эппэтэххэ. Ол курдук Геннадий Прокопьев бу Жатай аатыттан кэлэн киирсэ сылдьар Үөһээ Бүлүү улахан хапсаҕайдьыта Игнитер кыһыл муннуктан киирдэ. Хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара уонна дьэ Дьааҥыттан төрүттээх билигин Дьокуускай куорат аатыттан киирсэ сылдьар хапсаҕай эмиэ улахан маастара Петр Алексеев билигин үрүҥ көмүс призера Алексей Эверстов. Оттон бу аныгы Фанаттар бу Алексей Эверстов бары бэккэйин билэҕит, иннигин мин эһиэхэ анааммын бу Геннадий Прокопьевы кэпсиэҕим. Геннадий Прокопьев бу Рустам Прокопьев ини биитэ бииргэ төрөөбүт убайа буолар. Биһи Рустам Прокопьевы урут Геннадий Прокопьев нөҥүө билэр этибит. Кини көбүргэ таҕыста даҕаны Геннадий Прокопьев быраата таҕыстайан көрөр. Кинини оннук кэпсиирэ буоллахпытына бу кэнники уонча сыл буолла Геннадий тустубатаҕа. Иннинэн аата тумаҥҥа күтэн хаалбыта. Онно билигин бу модуҥҥа ааспыкка эрчиллэ дьарыта, онно эрчиллэлэр олох көтүппэт. Иннинэн бу ветераннарга таххаары уол бэлэмнээх буолуохтаах. Онно билигин бу кыратык эмиэ кычыгаланан кэлэн киирсэ сылдьар. Тоҕо кинини улахан маастар диир буоллахпына, кини 2009 сыллаахха Чурапчыга тыллыбыт Петр Алексеев бирииһигэр 70 килоҕа диэри 90 бөҕөс киирсибитигэр дьэ кини аардархан аат хаһаайына буолан турарда. Уонна улахан картина барытын кыайбыт киһи бээтин кэмигэр. Онно Геннадий Прокопьевы көрөн кэбиһ. Геннадий Прокопьев курдук барытын расчеттаан, отточеннай техниканы көрдөрөр хапсаадьыт олох аҕыйах. Онон дьэ Бүлүү Боотулуттан төрүттээх Геннадий Прокопьевы хараххытынан көрөн кэбиһин. Бу ол кэмнэргэ бу кэнники хапсаҕайынан үлүһүйбүт дьоннор олох көрбөккө көрбөтөх буолуохтааххыт бу Геннадий Прокопьев диэн кимин сорохтор билбэт буолуохтааххыт. Онон дьэ өйдөөн көрүн, олгома урут кини 62 60 кило киирсэр буолар этэ. Билигин буолар бу 70 кило таххан. 75 кило таххан киирсэ сылдьар. Онон арый этин туппут. Арый улааппыт курдук бу. Отто билигин Геннадий Прокопьев сабыртаран иһэр 0-1 ахсаанынан маны Алексей Эверстов оттон кини харда киирсэрин биһи бары бэркэйэн билэбит кини хаан даҕаны билигин кэтэһэ уһуоҕа төптөрүтүн атаакалыы сылдьыа уһуоҕа киниттэн эдэр хапсааччы буолбатах иннигинэн кини ыгылыйыыга киирбэккэ бэйэтэ үлэлээбитин үлэлээн иһиэ онтон Геннадий Прокопьев дьэ бу Алексей Эверстов үлэлиир Кини үлэлээтэҕинэ табыллар бу оннук улахан маастар кытта. Ону кини эмиэ бэйэтэ өйдүү сылдьар, онтон Геннадий буоллар дьэ механаабар. Кини билигин үлэлиэхтээх, оннуттан сүүрбэччэ үһүгүнэ хабын кэнниттэн киитэлиирэ буолуо. Тоҕо этэргэр хапсаайды ыһыртаххына сүүрбэ үһүгүнэ хааллаҕына дьэ олох күнү быһа барар онтон. Ким да хаҥатын истибэт буолаҕын. Онтон ол балаһыанньа дьэ ыгылыйыы кэмэ. Ким ыгылыйбыт, тобу тэҥ маастардарга ким кыратык психологията хамсаабыт ол кыайтарар. Ньиэрбэтэ тулуйуон наада. Онтон Дмитрий Рушницкай көрөөччү, көрөөччү үччэло. Бүтэ күнлэргэ. О, хада Геннадий Прокопьев. Бу атаха киирбитин Алексей Эверстэ бүтэ олох ньиэрбэтэ барытын тулуйда, уонна көрүн ол сирэйэ хараҕа олох эрэлээхтик киллэрдэ. Олох ыллыйбата, оннуттан Алексей Эверстеп көрөбүт курдук тактический өккө туһунан. Ол гыммата Геннадий Прокопьев бу уһун кэмҥэ тустубакка сылдьар киһиэхэ механавар үчүгэй интэриэһинэй хамсаныыны көрдөрдө, онно бүтэһигэр бу Рүскүлда наһаа үчүгэй атаха киирдэ бу. Дикинэ. Онон Алексей Эверстеп бу өпкө туһанна. Ото бу тиэрэ хон түһэрдэ. Онон биһи Алексей Эверстеви кыайыытынан эҕэрдэлиибит. Өссө бэлэмнии түһэн сөп этэ. Оо, хада, бу эмиэ олох интэриэһинэй киси буолла, 75 килода атахха чаҕылҕанны киирэр Петр Алексеев бирииһин 2017 сыллаахха ол эбэтэр Томпоҕо ыытыллыбыт республика чемпионатын ардахын 70 километрга диэри хаһаайына Бурятия уола билигин Хаҥаласка кэлэн күтүөттүү сылдьар Ачиржап Ачиржапов Хаҥаластар биир күндү күтүөттэрэ Хаҥалас хамаандата дьэ хапсаҕайга күүскэ билигин сайдыбыт кэмигэр да бу уола өлбөҕү биэрбит уол буолар. Хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара уонна кини утары таҕыста күҥүн тустууга норуоттар икки ардыларына кылаастаах спорт маастарга үлэлэһэ сылдьар Александр Медведь, ол эбэтэр сайыҥҥы Олимпийскай оонньуулар үс төгүллээх кыайыылаахтарын улахан Гран-при турнирын иккис миэстэлээҕэ Миндиашвили бирииһин финалиһа кыайыылааҕа уонна оттон атын даҕаны улахан күрэхтэһиилэргэ куруутун миэстэлэһэр уонна оттон Саха Республикатын чиэһин үчүгэйдик көмүскүү сылдьар Константин Власов киирдилэр. Константин Власов бу 75 килоҕа мин манна протоколга көрөн бараммын фаворит онно бастакы миэстэ буолара буолуйан сразу сыаналаабытым. Тоҕо дьаргырта бу уол хапсаҕайдаһан тустук олох сыл атаҕар баһыгар биирдэ эбэтэ киирсэр оннуттан киирстэҕинэ кини астаахтык киирсээччи. Курутуннар кыайа-хото оо бу көрөн кэбиһ. Ачыр Жажапова улаханнык чувствуйдаабата оннуттан бу 75 кило биир хаамый дьэ эт хаан өттүнэн хайдыылаах киһи. Константин Власов. Республика көҥүл тустууга элбэх төгүллээх чемпиона. Тимур Николаевы, Герман Суналы уонна даатын үчүгэй уолтары барылан сири көрсөн кыайталаабыт киһи Константин Власов бу Атира Жижапова атахха киирэн халхыы бу өрө баһан таһара киһитин бэккэ бараҕат кылбар кыайын ситиһэн дьэ үһүс эргииргэ эрэллээхтик таҕыста. Дьэрэ көбүөргэ таҕыстылар Александр Васильев Орто Халыма иһин итэр кыһыл муннук уонна кини утары тахсыаҕа Эрчим Ефимов Горнай. Оту Эрчим Ефимов Горнай уола ааспыка хаҥас хапсаҕай эмиэ Кубан оту киирсибитэ. Оттон Горнай аны хайын Горнай улууһугар Бэрдьигэстээххэ дэ улахан түһүлгэ сахалар олимпийскай олимпиадабыт Манчаары оонньуулара ыытыллаары турар. Ону бэккэ ийэн бары билэ ханыы сылдьаҕыт. Инньэ гынан тобу манна Александр Эрчим Ефимов бу түгэҥҥэ кини кыайар. Уонна тобу Нам хапсаҕайын, Иҥсэли хапсаҕайын кыайар түгэнигэр кини Манчаары оонньуулары кыттарга биир претендент номер один буолуоҕа бу 75 килэҕэ ол гынан дьэ бу Гоннетте 75 килэҕэ уолаттар элбэхтэр. Сурах хоту иһиттэххэ Александр Степанович Контоев бэйэтэ Манчаары оонньуулары кыттаары сылдьар диэн истибиппит. Онуттан Иван Ефремов, бырааттыы Ефремовтар эмиэ бу 75 килэҕэ холкутук кимниин баҕарар киирсэр, кими баҕарар кыайар-хотор уолаттар буолаллар. Онуттан горнайдар арааһа дьэ күүстээх быһаарыныы ылынаары сылдьаллар. Дьэ киси салҕанар бу хапсыы кэнниттэн интэриэһинэй киси улуга эмиэ. Онтон манна Айсен Потапов баар өссө. Айсен Потапов, Петр Сивцев хада Дьааҥы уолаттара иккиэн дэ икки сэргииргэ көсөр буолбуттар. Ол интэриэһинэй хапсыы буолуоҕа. Бу көбүөргэ кыһыл муннуктан бөҕөһө Вячеслав Степановскай Нам аппаанатыгар тренердиир Дьокуускайдааҕы физкультура институтун 2015 сыллаах бүтэрбитэ. 95 сыллаах төрөөбүт. Утарсааччыта Владимир Барашков Усть Алдан улууһа. Иккиэн бииргэ хотторуулаахтар, биир Дьэрэ киси салгын арахсаан нул бииргэ билиҥҥи туругунан Горнайтан тустар Эрчим Ефимов хапсыһыыны кыайан иһэр. Онто орто халыма туһунан. Орто халыма туһунан Александр Васильева кэпсиэххэйиҥ. Бу айан орто халыма олох күүскэ видеотар хамыта көрбүппүт. Орто халыма Сыбаатай диэн нэһилиэккэ улахан баһаардар буоллулар. Олох оо хада тэбэн түһэрдэ. Орто халыма уола аныскы таҕыстаҕына биһиги орто халыма туһунан Кэпсиэхпит, Орто Халыма культуратын кыратык ахтан-сананан ааһыахпыт уонна Орто Халыматтан ханнык күүстээх бөҕөстөр баалларын эмиэ кэпсиэхпит. Дьэрэ олус үчүгэй дьиннээх акылыы тэбии. Тобу тэбии элбэх киһиэхэ ас-таҥас биэрэр, элбэх киһини маастар оҥорбут тэбии буолар. Мин бэйэм саа диэрэдэхпинэ эмиэ маннык тэбэн Элбэх киһини кыйбытым. Наһаа үчүгэй буолааччы, тэбэн түһэрэр. Главное, оттон хаамыы ити тэбии оҥорорго утарсааччын хаамыытын көрүөххүн наада. Үктэнэн иһэр киһиэхэ сөпкө тэптэххинэ, кыра да тэбии наада киһини уһулларга. Онон тэбиини баһылаабыт киһи ити Иван Семенов иһин тэбиини олус үчүгэйдик баһылаабыт бу ыйааһын лидерэ. Мукучу уолаттара бары үчүгэйдик тэбэллэр. Үөһээ Бүлүүлэр эмиэ оттон күүскэ тэбэн түһэрээччилэр уолаттарын. Тэбиини баһылаабыт киһи хапсаайга маастарын холкутук ылан сөп. Дьэрэ көбүөргэ таххан тустаах дьыллар Евгений Тер Евгений Данилов Нам уонна кини утары таххан тустааччы Артем Оконешников Тимир суол аллара бэстээх. Оо, еще бадык тимир суол атаха киирэн Артем Оконешников утарсааччытын суулларда. Тимир суол техникума оттон аллара бэстээххэ билигин олох үчүгэй үөрэх арыллан, онно уолаттар үөрэх кыһатын ылаһдьаллар, оннуттан Рустам Прокопьев салалтатынан хапсаҕай кыһатын эмиэ. бараллар, эрчиллэллэр. Дьэрэ көбүргэ таҕыстылар эһигинитигэр Николай Гавшев Өлүөхүмэ Саха Республикатын хапсаайга спордун маастара. Бу уолуттан 75 килэ киниэхэ эмиэ тол таҥараттан түспүт ыйааһын буолар. Дьэ, хапсаҕай федерацията киниэхэ улахан бэлэҕи оҥордо. Тоҕо этэргэ кини 70 килэҕэ наһаа улахан, 78, 79 килэ, 80 килэҕэ ону Роспут эппиэттэспэт, уҥуохпутуна ыйааһыммыт даҕаны, күүспүт-уохпут арыйа эппиэттэспэт. 75 килэ, дьэ бу кини олох бээтин хаамый, то бу бээтин ыйааһына буолар. Онон дьэ Николай Гаушев 75 килэ таххылаатык тустуон сөп. Онно кини утары таҕыста Афанасьев, Афанасьев Ньурба. Афанасьев, Афанасьев аҕыйах сыллааҕыта олох элбэх кэскили биэрэр тустуук этэ. Оҕо сылдьан күүскэ бу Дмитрий Шадриннаҕы кытта Кузьма Сисептааҕы кытта баһыттан төрт лидердэрин кытта олох тэбис-тэҥҥэ тустар этэ. Онтон тоҕо эрэ уол тустууттан тохтоон сүтэн хаалла. Уонна тобулуйун бу хапсаҕайдаһан тустууга киирсээдэр урут оттон оҕо сылдьан тохсус онус кылааска үөрэнэн уол былчыннаах паа уота билигин бу хатан хаалбыт тэҥҥэ аһартаҕына хапсаҕайдаһан даҕаны тустууга буол ситиһиилэрин сир оҥоруоҕа ыйаһыныыбын. Бу киирсиигэ Айсен Потапов, Петр Сивцев бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ 85 киллээх кыайтарыытаах уолтар хапсыһыыларын саҕалаатылар. Онно Айаал Хлопков Саха Республикатын спордун маастара Стив Попову кытта киирдилэр. Ок. Ол кэмҥэ Айаал Охлопков Стив Попову өтүктэн түһэрдэ. Онон Нам уола уочараттаах кыайыытын ситистэ. Хапсыһыы салҕанар. Билиҥҥи туругунан оттон Николай Габышев Өлүөхүмэ уола хапсыһыны баһыйа тутан иһэр. Бу уолтан билигин Кыайыы бэһин сылыгар ананан тутуллубут спортивнай дыбарыска үлэлиир-хамсыыр. Эмиэ спорт эйгэтигэр эти-хааны эрчийэр эйгэҕэ үлэлиир-хамныыр. Кини билигин 0-1 ахсаанынан, 1-0 ахсаанынан кыайан иһэр. 75 кило оттон биир Онтон утарсааччыта Афанасий Афанасьев батан төрүттээх. Ну, блин, үлэлиэн наада. Афанасий олох үлэлээбэккэ төптөрүтүн даҕары кэннин диэки хаамара наһаа элбэһэр, элбиир. Хапсаҕай республикатааҕы үрүҥ көмүс призера, 19 сылга Дьокуускай куорат 49 киһиттэн үрүҥ көмүс призера, Ол кэмҥэ дьэ Афанасий Афанасьев. Дьэ бу ол уруккута баар эбит. Оҕо сылдьан бу кырдьык даҕаны күүскэ тустан эрэл бэлэхтээбит уол. Онтон дьэ тохтоон хаалбыта. Көрөбүт курдук бэрт кырыһылай киһилэри көрдөрдө. Бу Афанасий Афанасьев утарсааччытын атаха киирбитэ, оттон отбрасывание оҥорон кэбистэ. Дьэ дьааҥы уолаттар таҕыстылар. Улахан хамсааччы тиһигин иитигэр күөх мунуктан бу Петр Сивцев таҕыста. Петр Сивцев оттон 2011 сыллаахха Саха Республикатын Саха Республикатын улахан өрөгөй бэлэхтээбит киһи буолар. Кини оттон Россия чемпионатын кэнниттэн 70 киилээхтэргэ диэри Ардахын атын былдьаһыы күрэхтэһиитигэр финалга Александр Богомоевы кыайбыта. Онно биэс кудуха туох баар күүстээх уолаттар бары тустубуттара. Онно барыларын кэннигэ халаттааммыт Петр Сивцев бастаан турардаах. Онно биир хаамый зрелищнэй хапсаадьыт буолар. Бу аныгылыы хайлайт диэн Хапсаҕай күрэхтэһиилэртэн оҥордохпутуна, үксэ бу Петр Сивцев бырагыылары киирээччилэр. Иннигинэн бу күөх мунтан тустаах дьэ Петр Сивцевы бээт көрөн кэбиһин, хата киирсэриҥ. Оттон кини утарсааччыта, кини утарсааччыта дьэ кини биир дойдулааҕа дьаҥыттан төрүттээх дьэ кэнники кэмнэргэ күүскэ тыллан-хабыллан тустаах дьар Айсен Потапов, Айсен Потапов оттон ол кэмҥэ дьэ Айсен Килибеев утарсааччытын Виссарион Бочкареву бэрт түргэнник уонна холкутук кыайан үһүс эргииргэ хоттору тоһуттаххар буолла. Биһи маарын кинилэр хата киисилэрин көрдөрбүппүт, инньэ гынан биһи бу хэттон бэстэри көрдөр сылдьабыт. Хапсыһыы салҕанар. Айсен Потапов сүнньүттэн, киһитин сүнньүттэн үлэлии сылдьар. Айсен Потапов оттон Центр Азии крутих призера буолар, элбэх крутилергэ кыайар, хотор, Дальний Восток чемпиона буолар. Онтон бу уол быйыл Россия 35 саастаахтарыгар диэри эмиэ олус үчүгэйдик тустан кыл мүччү үчүгэй киирбэтэҕэ. Онно кини Айсен Потапов онно Кежик кими кыайбытай? Тува уолун, олох күүстээх уолу баһыйа туппута. Утуу ким диэн бу? Өйбөр сылдьара. Оннан бистим ити баар. Ахмед Чакаевтын олох тэбистэн тустуу баарай. Россия лидера чаттар отторугар аан дойду Европа күүстээх тустууга тэбээтин кэмигэр ол олу Басян Потапов кыайан элбэх киһини соһуппут. Сайын Кызырык, Сайын Кызырык диэн ол. Сайын Кызырык кыайан да элбэх киһини соһуппута. Онтон Борсовской форумҥа кими буйан элбэх киһи ыйыппыт этэ. Айсен Потапов наһаа үчүгэй атахха киирдэ. Соторутааҕыта бу бэйэһин килаача Алексей Петр Копыловтары кытта тутуһар этэ. Билигин бу көрөрбүт курдук 75 килэҕэ убайын Петр Сивцевы олус үчүгдүк суулларан дьэ үһүс эргииргэ хотууртоохтоххо буолла. Уонна Дьаныска эргииргэ кини улахан маастары Дмитрий Ушницкай кытта хата киистэрин көрүөхпүт. Дэрэ тэһини киси олар Егор Герасимов Сунтар буола кыһыл мунуттан оуктолох буччук курдук сыаллыы-сыаллыы көрөр утарсааччытын уонна кини утары киирдэ Дмитрий Ушницкий Петр Алексеев билигин ардах наатын хаһаайына буолар республика чемпиона финалга кини Виктор Рассадины хайдах курдук кылбардык сулларбытын көрбүппүт оннуттан Дмитрий Ушницкий диэн төбөөтө туһунан стиллээх киһи буолар Бүлүү виртуоһа Стойката барыланнааҕар үрдүк, бу көрөн кэбий. Билигин икки мүнүүтэ кэнниттэн олохтоон тура сылдьыаҕа атаҕар. Дьэ көрбөккө эрэ олгоммаан. Биирдэ даҕаны атахтатан суллубутун хаһан даҕаны көрө иликпин, Дмитрий. Кинтэн умса барааччы, эбэтэр эрэтинэн баалынан кыайтарааччы, эбэтэр бырахсыыга бастакы түһээччи. Ол гынан маннык атахтатан киниэхэ атахха киирдэхтэринэ кини өссө үчүгдүк чувствуйдуур. Ааспыт Хаҥалас хапсаайыгар үһүс миэстэһин былдьаһыга Игнатий Андросовы дакыйбытын бары эмиэ көрбүт буолтаахха телевизорынан Толхон маастар Дмитрий Ушницкай Дмитрий Ушницкай Танар маныгыга сылдьар. Манна Егор Герасимов Адар Божий Дмитрий Ушницкай тустуутугар киирдэ. Кини төһө даҕаны биир баал ыллар. Бу Дмитрий Ушницкай тустуута. Дмитрий Ушницкай тоҕута көтөн олох бөтө бэрдэрин биһиэхэ наада. Хара маныгыттан күүскэ үлэлээн төбөтүгэр хатааста сылдьан тоҕута түһэтэлээн уолтар кыайааччылар. Маннык кыайыылары көрөөччүбүт. Онтон дьэ маннык мастерствонан, маннык тактиканан эбэтэр бу курдук кэтиһилээх маныһылаах киһигэ кини киниэхэ тэннээх аҕыйах буолтаах быйааһыҥҥа 75 килэ. Бу Герасимов билигин оттон төһө даҕаны биир нолга кыайан истэр. Кини балаһыанньата олох уустук буолла. Маннык куотаһартаххына Дмитрий иһин булан хамсатан хаддарыһынан улларар. Бу наарыны күүрдэ сылдьар. Ото бу Дмитрий Ушницкайы, Николай Николаевы, Дмитрий Акимовы, Афанасий Матвеевы, эти Виктор Нифоновы, туох баар улахан Бүлүү тустуктарын, хапсаадьыттарын барыларынтан Виктор Соловьев түмэн эрчийэр киһи бу атахтаата билигин Герасимов Огомандя мантан сулларар диэма. О, қада! Уол сенсация оҥорду деді. Егор Герасимов, Сунтар уола. Қада? Үчүгэй көстөн кэллэ. Онтон биһи мантан киэһэ Дмитрий Ушинскай ардахнаатын бу дьиһэ көрөрбүт буола. Көрүөххэйиҥ. Бу атахха киирдэ, онно Дмитрий Ушинскай курдук күстээх тустугу атахха киирэн сулларар диэн дэ балаһыанньа этэ. Бу атаҕын икки руппака хаалбыт дии Дмитрий. Атаҕын түһүгэ таһааран истэ. Инньэ гынан дьэ көрөрбүт курдук Егор Герасимов бастакы сенсацияны оҥордо. Дьэ билигин бэһэттик иллээхтэр бу бөлөхтөрө, оннугунан биһи б көбүлгэ көһүххэйиҥ роуна дьэ биһиэхэ манна Игорь Сапронеев Хапсаайга Саха Республикатын спордун маастара уонна Николай Павлов АГАТУ тахыахтара. Палатон Савынап Үөһээ Бүлүү быйаһыҥа быргииргэ сынньанар. Ол күҥҥэ Игорь Сапронеев бэрт түргэн кыайыыны ситистэ. Игорь Сапронеевтан успетаан кэпсээбэккэ да хааллым. Манна уу иһэ олорбуппар олох бэрт түргэнник киирэн Игорь Сафронеев бу тустуу маастара утарсааччытын эдэркээн Николай Павловы таһаҕас оҥостубакка эрдээхтик кыайда. Игорь Сапронеев бу көрбүт курдук модун күүстээх киһи алхыыда тустууга. Атын 95 килэҕэ Александр Халыев кэлэрэ да кэлбэтэ дуйан кэтэһэбит. От кини кэлэр буоллаҕына ону ардахнаатын бу дьаһыыга хапсыһар дуһуох туйан эмиэ күүтэбит. Ааска хаҥас хапсаайартан Александр Халыев олох барыларын эрэлээхтик итэҕэтилээхтик кыайбыта. Бу көбүөргэ киирдилэр дьэ кыайтарыылаах буолаттар. Ол курдук Андрей Васильев Чурапчы, Петр Барашков Мээх Хаҥалас. Бу киһи Иван Охлопков, Егор Сутаков тахсыахтара. Бу Петр Барашков бэйэтэ Чурапчыттан төрүттээх устудьуоннуу сылларыгар кини физкультурнай институту ИФК-ны бүтэрбитэ. Николай Иванов ийэм буолан бары бииргэ үөрэммиттэрэ. Иван Петр Барашков оттон бэйэтэ мадьыны буолар мастардыы. Онтон бу кэнники хапсаҕайдаһан тустууга эмиэ сүрдүк киирсэр. Эт хаанытынан олус сүрдээх сайдыылаах уол. Онтон Андрей Васильев Чурапчы уола. Иннинэ икки Чурапчы бөҕөстөрө тахханна хапсаһа дьаллар. Бу иһэн эттэххэ. Огомон биэрэ Мээх Хаҥалас аатын көмүскүүр. Петр Барашков дьэ Мээх Хаҥалас күтүтэ. Утарсааччытын Андрей Васильевы сулларан алхыаттан кини тустар быраабы ылла. Онон биһи Петр Барашковы Мээх Хаҥалас хамсаадьытын наҕардаан кэбиэхэй. Ол кэмҥэ дьэрэ көбөкө таҕыстылар. Олох эдэр ветеран. Киһи ветеран диир тыла өҕүллүбэт. Ардагара мин ветеран диэхпин олох баҕарбаппын. Ол гыммантан сааспыт ветераҥҥа эппиэттэһэр. Инньэ гынан ветераннар ортолоро тахан хамсаһан эрэр Томпоттон төрүттээх улахан спортсмен билиҥҥи туруната аныгылыы тэтимнээхтик киирбит ММА көрүҥҥэ бу Иван Охлопков Саха Республикатын биир бастыҥ байыаһа охсуһааччыта Дьэ мунуттан киирдэ. Уонна кини утары таҕыста Егор Судаков Амма. Хада. Простите, ким Иван Холоков бээтин ааны Миддэбэккэ халла хула. Алхас тэтинник балаһыннар буолан хаалла миһанаабар. Хорьоннаан буолбатах. Бу кэнниттэн дьэ эмиэ тренер киирсии буолуоҕа. Онно Прокопий Петров манна кыайар түгэнигэр миэхэ көмөлөһө кэлиэтэ. Киниттэн полуфиналга таххан олорор билиҥҥи туругунан кыайар түгэнигэр кини финалга таххан киирсиэҕэ. Инньэ аны киэһээҥҥи диэри Настройкаланыы оһоҕото онтон манна миэхэ кэлэн доҕор, атас, көмө уонна бэйэтин санаатын эһиэхэ анаан үллэстэрэ оллор үчүгэй буолуо ол. Иван Охлопков Динарга сылдьар, Сутаакап арый даҕаны Дэһэрибэйэ толлубатах баннагынан Михаил Дедюкиҥҥа түбэһэр, онтон дьэ бу Николай Охлопковка, Иван Охлопковка киирдэ. Иван Охлопков Динарга сылдьар, күрдьэр. Ото бу холобура Иван Охлопков билин даҕаны Fight Nights улахан организацияны Россия хаамыы улахан организациятын кытта ММА көрүҥҥэ контрактаах сылдьар. Онтон аҕыйах ыйынан эмиэ тиийэн оххуһар буолуохтаах. Оххуһууга төрдүн саастарын ааһан бараннар оттон киирсибит уолаттар элбэхтэр. Ол курдук Марк Хант, Дэн Хендерсон, Рэнди Кутур аан дойду таһымыгар тиийэ киирсибит уолаттар. Онно хоотоххоттон Иван Охлопков эдэр. Онтон хаҥардыы тустанар. Дьэ Ыраас кэнһитистэ Иван Охлопков. Егор Судаков дьэ баһыйа тутта. Иван Охлопков онуттан көрөбүт курдук уол заряженный. Егор Судаков кырдьык хэрэбэйэ арый устук буолан биэрдэ. Иван Охлопков тахтара ымымаҕа киисэһэ киирбит. Дьэ билигин полуфинальнай хапсыһыы Сэргэн анаппыт Хаҥалас техникума уонна дьэ Хаҥаластан биһиги убайбыт ар-сарга аатырбыт Российскай Федерация көҥүл тустууга чемпиона Россия чемпиона ханан көрөн табаарыстар. Көҥүл тустууга уонна хахалартан бу кэнники сылларга 130 сылларга Аан дойду түһүлгэтигэр хас киһи кыттыбыта Россия чемпионатыттан? Бу 2000 сылларга үктэнэн бараммытыттан Россия чемпионатыттан улахан дьоҥҥо сахалаттан үс эрэ киһи кыттыбыта аан дойду чемпионатыгар. Ол курдук Прокопий Петров, Александр Контоев уонна бары билэргэ курдугуттан Виктор Лебедев. Прокопий Петров наһаа үчүгдүк тустан кини утары дьиҥнээх Бу хаамыы Россияҕа оттон лидердарын сири көрсөн кыайталаан олор истэригэр оттон Рамиль Исламовы, Мурат Рамазановы, Камал Устархановы барыларын сири көрсөн кыайан Прокопий Петров туох даҕаны туга суох мөккүөрэ суох аан дойду чемпионата тиийэн кыттыбыта. Онтон холобур ол күрэхтэһиигэ Аян Ондар эмиэ бастаабыта 66 килоҕа ол гынан баран кини перекидкалаһан Заур Батаева кытта киирсиитигэр кини хоттору хомолтотун билбитэ. Ону Топоркой Петров хаамыы улахан дьолуойан механавар Ираҥҥа ытыллыбыт аан дойду түһүлгэтигэр бэйэтин этинэн хаанын тиийэн Ираҥҥа тустубута. Оннуттан хаамыы ыһыылаах-хаһыылаах, оннуттан күн бүгүҥҥэ диэри кытыһынча биир сылы ахта ханаан ааһаллар. Китинчэкки сылы. Онно буоллар бу Прокопий Петров олус үчүгэйдик Пулька ийэн баар оччолорго. Онон кини кинилэр хардары таары киирсибиттэрэ. Дамир Захардинов узбек уолугар хотторуу хомолтотун билбитэ. Аан дойдуттан эмиэ күстээх тустуугар уонна Азербайджания Канадаттан тустар иранеһи Прокопий Петров кыайан турардаах. Оннуттан ол Азербайджания Дамир Захардинов эмиэ хоппута. Иннинэн утуу-субуу киирсибиттэрэ уолаттар. Дьэрэ көбөккө тахсаллар Марк Барашков Уус-Алдан. Бу Марк Барашков манныгы эргииргэ Иван Хлопковы кыайбыта. Эмиэ эдэр бэтэрээн уонна кини утары таҕыста Михаил Дедюкин. Михаил Дедюкин эмиэ оттон бу бэтэрээннэргэ таххыбыта. Иккис сылыгар барда. Таатаатан төрүттээх эмиэ оттон дьэ биир тылла хабылла сылдьар уол буолар. Дьэрэ, киси саҕаланна. Тобу кисигэ Михаил Дедюкин фаворит. Михаил Дедюкинтон билигин ханнык баҕарар киһини кытта фаворит буолар. Оҕон килэ бу Прокопий Петров туннаҕына эмэ ханабар тэҥҥэ кисе буолуохтаах. Онон дьэ көрүөххэ Михаил Дедюкин хайдах киирсэрин. Биир кыайбыттара финалга Прокопий Петрову тахсыаҕа. Ол гынан бу Марк Барашков, Марын Иван Охлопкову киирсиитэ олус үчүгэйдик тустубута, ох тугу даҕаны оҥотторботоҕо. Күүскэ ыган утарсааччытын баалынан баһыйа туппута биир нолохсаҥҥа. Дьэ Хада манна туох буолла? Барашков Өссө биир сенсация. Мин маны сенсация яһануун тоҕо тыгын Михаил Дедюкин бу аҕыйах сыллааҕытыгар диэри эр дьоннору кытта олохтообут киирсэ сылдьыбыта. Ону бу хада Марк Барашков Уус Алдан. Уус Алданнар эмиэ олох үчүгэй бэтэрээннэммиттэр бу. Оу, таарыйбыт тыла, лаппа таарыйбыт. Инигин дьэ Михаил Дедюкин хаама үчүгэйэ энчэлэ хапсаҕайар үһүс миэстэ буолуоҕа. Дьэ кинини утары Прокопий Петрову хадда киирсэрин көрүөх баҕарбытым. Онтон Марк Барашков уол дьэ бастакы эргииригэр Иван Охлопкову иккис эргииригэр Михаил Дедюкины кыайталаан соһуччу финалга таҕыста. Манна миэхэ WhatsApp-ка суруйаллар дьоннор бэйэн бэйэ бэйэ тигилэри көрдөрүн диэн. Онтон инник ким баҕа санаалааҕын WhatsApp-ка эбэтэр Instagram-ҥа суруйуохпутун сөп. Оу, үчүгэй баардык итиэккэ мунтан тустар Айсен Никифоров Бүлүү уола кэтэхэ киирэн киһитин суулларда уонна дьэ иккис кыайыытын сорунна. Төрдүс эргииргэ икки кыайыылаах, биир хотуруулаах таҕыста. Онтон дьэ Иван Максимов Уус Алдан күрэхтэһииттэн туораата. Көбүлгүн ырылар Ньургун Семенов Нам улууһа Кыһыл муннук уонна кини утары күөх мунтан таҕыстаххар Үөһээ Бүлүүттэн Владислав Спиридонов. Бу Родион Васильев таатахха утарабыт. Бырасты гынан Хаҥалас техникумуттан Кыһыл муннуктан Родион Васильев таҕыста уонна кини утары Намтан Максим Алексеев. Бу иннинэ Владислав Спиридонов Үөһээ Бүлүүттэн кыайан таҕыста. Дьэрикиси саҕаланна бу Родион Васильевыттан арын Шыбатык уотта баһа туппуттара. Кинини улаана минэ дьүбүнэн Захар Винокуров кыайбыта. Бигисигэнтэ бэлэмнэттэрэ Иван Степанов Уус Алдан, Айха Слепцов Агату, ол кэнтэн Алексей Адъютантов, Валерий Федоров. Дьэрэ, Родион Васильев бу. Оу! Олох үчүгэй дьэ төбөтүн оройунан түһэрэн Максим Алексеев Намулуха. Хада. Без баллах барганы көтүрдейді. Максим Алексеев, дьэ, Родион Васильев диэт бу сытыы кимитин наһаа үчүгдүк көрүстэ, ону утары хамсаны оҥорон көрөбүт курдук бу кырыһой барыны көрдөрдө Максим Алексеев. Максим Алексеев халкы дэ тустар быраабылы. Родион Васильев көртүүттэн туораата. Дьэрэ көбөргө киирдилэр Иван Степанов Уус Алдан, Айха Слепцов Агату. Бу хапсыһын эмиэ көрөбүт. Механавар интэриэһинэй киси буолар олу. Да билин хас биирдии киси интэриэһинэй, хас биирдии киси киһи көрөн дуоһуйар хапсыһыылара буола тураллар. Манна оттон Хаҥалас хапсаайын муҥутуур кыайыылааҕа 75 килэ диэри чемпиона Ньургун Андреев тоҕо эрэ бу курак киһигэ туста көрбөтө. Кини убайа оттон Ларион Андреев ол оннугар манна сылдьар. Ларион Андреевы биһаасын тоҕо эрэ киирсибэккэ дьабытын Ларион кырдьыктаан. Баара манна залга дигинэ. Онтон тоҕо киирсибэтэҕэ буоллар хата ыйыталаһыам көрүстэхпинэ. Дьэ бу Иван Степанов уонна Айхал Слепцов сапсыгыларын хапсыгыларын көрөбүт. Эрэ киси Балтараа мүнүүтэ курдук хаалла билиҥҥи туругунан. Иван Степанов Уус Алдантан утарсааччытын Айхал Слепцову кыайан иһэр. Бэйэһэттэ киирилэр оттон хаһан баҕарар былыр-былыргыттан бу эдэр уолтар ыйааһыннара бу ыйааһын лидердэрэ оттон Варламов, Лыткин, Лопатырев тоҕо эрэ бу картинаны көтүттүлэр. Онон дьэ манна эмиэ саҥа лидер таххара буолуо. Вячеслав Данилов бу бөлөххө сылдьар. Манна Христофор Потапов уонна Алексей Копылов аныгыскы эргииргэ киирсэллэр эбит бэйэн сэттэ килэҕэ. Онон дьэ ол ыйааһын эмиэ интэриэһинэй буолуоҕа. Төрдүн секунда хаалла. Билигин туругунан дьэ Степанов кыайан. Оттохтоох бу Иван Степанов маарда маннык куота сылдьан Хотурук молтотун билбитэ. Пантелеймон Чобатык тиэрэ тардан чөрбүтэ. Дьэ барахсыы тут буолара буолуо, билигин уолаттар сулларсаллара буолуо. Олох аһаҕастык кисэр хапсаадьыттар кэлэн кисээтэҕэ бу. Хара маныгыттан бу күөх тустар маны кисэтэҕит. Бүттэ, бириэмэ түмүктэннэ. Биир нол саанан кыайан ситистэ Иван Степанов Уус Алдан. Көбүөргэ ыҥырыллар Алексей Адъютантов, Хаҥалас, Валерий Федоров, ЯПК. Василий Винокуров, Ларион Андреев тураллар бу. Бу Василий Винокуров оттон эчэйии сиһин эчэтэн сиспин хайаам киисэбэппин диир. Уонна кини атытыгар Ларион Андреев турар. Ок, все баада кити. Төбөтүн ылан. Бу Валерий Федоров хапсаҕайдаһан тустууну олох оҕурдаҕыттан тустар. Онуттан сааһа ол наһаа эдэр буо. Хаҥардыы оскуола ойуун сылдьар буолуохтаах. Бу Болтон Егорович Саввинов уонна Вячеслав Данилов салалталарынан хапсаҕай кыһатын барбыт уол Модун спортивнай комплекска бастаан кэлэригэр олох кып-кыра оҕо этэ. Үчүгэй баҕайытык кэпсэтээччи дьоһун баайы уол этэ. Диэн тобу эр киһи буолан улахан дьону кытта хапсаҕайдыы сылдьар. Дьэрэ адъютантов үлэлиир, Федоров Валера көмүскэнэр. Оукка да Бу көбүөргэ интэриэһинэй киһи уолтарар манна икки маастар Олег Федотов уонна Ньургун Иванов хапсыһыылара салҕана турар. Дьэ, ок, Валерий Федоров еще барадаха кирер. Таххан хаалар. Мен до конца тиһэҕэр тирдэн биспит оллар. О, када Валерий Федоров. Наһаа сатардан түһэрдэ. Эннинэн де Алексей Жутантов Хаҥалас уола. Бу хаҥаластар биир эрэллэрин эдэр уол квартираттан туоратан биста. Онон дьэ биһиги Валерий Федоровы кыайыытынан эҕэрдэлиибит. Оо, дьэ манна уоттар, уоттар бэйэн бэс килэ уолтара тахханна туста дьаллар киси да киси Олег Федотов уонна Ньургун Иванов бу уолаттар бэйэн бэс килэ бээлэрин яһаннары түһэрэн бэйэн тигилэ түһэрэн киси бүттэр оллар механаабар. Да, киттемиттэрэ финалы это. Билин бу 65 килэ икки мастер. Ол курдук Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа хаамый түргэн, хаамый оттон күүстээх саадьыта Олег Федотов кыһыл муннук уонна кини утары Ньурбаттан Ньурба Ньургуна хапсаҕай маастара Ньургун Иванов. Бу Олег Федотовы кытта Эһиме киирсэ дьылпыт ардаханаатын быдьаһыга. Олег Федотов наар хуруттарар буолар турут улахан ыйааһыннаах уолаттары кытта киирсээччи. Онтон биһиме киирсэн турардаахпыт. Олегты. Киһи быһыытынан бу Олег Федотовыттан табах диэни табахтаабатах арыгы иэнэ айаҕар амтаһыйбатах уол сылдьар. Бэйэтэ оннук принциптаах. Онтон сахалыы көрүүлээх. Ол киһи кыратык бу Олег Федотовы кытта айах атан кэпсэттэ даҕаны, бу бэйэтэ туһунан киһи онтон личность дии саныыр, тоҕо этэргэ ордор. Бэйэтэ минньитин этэр, бэйэтэ туһунан көрүүлэрдээх. Сахалар диэн бары эмиэ муннукка таабыт буолбулар. Ол кэмҥэ Аа көбүөргэ бэйэн киллээх Аа бөлөх уолаттара кыайтарыта уолаттар тахханна туста сылдьаллар. Петр Осипов уонна Захар Винокуров. Захар Винокуров табаарыспар ыалдьаллар уун. Испэр оо хада! Манна дьэ уолаттар баарсан бистилэр. Ньургун Иванов атака киирдэ сомнительный хос. Киһи 100% бу кыайдайын мин хатаан этэр кыам суох. Тэҥ баатык баран түстэ. Э, Олег Федотов уһуллубатах эбитэ. Ыраас кыайыы. Өссө биирдэ хатылаһаны көрүөххэ. Бу. Олег Федотов холбор хамсаныыта. Туох түмүккэр ылкыйбыт. Манчаары чемпионатынан маһынан оҥорбоккун. Олег Федотов ити тэбиитин бэлэмнээн бэлэмнээн баран Ньуккун Иванов киирбит кэмигэр тэбэн түһэрдэ. Аа көбүөргэ дьэ кыйтырыта уолтар бэйэн этигиллээх хапсаадьыттар хапсыһыларын саҕалааннар хапсыһа сылдьаллар, киисэ сылдьаллар. Ол курдук Петр Осипов Нам, Захар Винокуров Нам дьэ да манна биир кыайбыттара Нам улууһун сүүмэрдэммит хамаандатыгар киирэргэ улахан хардыы оҥоруо. Захар Винокуров оттон тустубута ыраатта. Инньэ гынан Захар Винокуровка хардара ыалдьабын. Бииргэ дьарыктаммыппыт, дьылбыт элбэх. Дьэрэ, Петр Осипов уонна Захар Винокуров нам киистэлэрин Салгыыллар сүүрбэ күн хаалла. Билиҥҥи туругунан Захар Винокуров кыайан иһэр. Ону Петр Осипов кыайтаран иһэрин билэр эбитэ дуу, суоҕа эбитэ дуу. Ол биллибэт. Умса барар буолла. Захар маннык көчө бат умса таттардааччы. Айыкка да, уоттар олох харах хаһаанна. Абыта киси буолар. Бириэмэ. Бириэмэ түмүктэннэ. Уонна 0-1 ахсаанынан баалынан кыайан илистэ. Захар Винокуров. Дьэ Захар Винокуров полуфиналга таҕыста. Полуфиналга кини Владимир Николаев Ньурба уолун кытта киирсэр. Дьэрэ көбөлгө ыҥырыллар Степан Иванов Үөһээ Бүлүү Пет Үөһээ Бүлүү билиҥҥи кини Бүлүү педколледжыттан кэлэн киирсээдэр уонна Үөһээ Бүлүүттэн блин Модуҥҥа эрчиллэр Пантелеймон Николаев. Дэ биир кыайбыттара полуфиналга тахсыаҕа. Онто бу Олег Федотовы Олег Федотовка таһаҕас булар уолтар сылдьаллар. Оны томонно Боочо диэн уол баар Степанов Үөһээ Бүлүүлэр эмиэ биир чаҕылхай уоллара. Онон Федотов Боочо бу Степан Иванов уонна бу Пантелеймон Николаев бэйэн биэс килэҕэ эмиэ. Ону таһынан Иван Лопатырев баарына өссө. Силэр бары дьэ бу ыйааһыҥҥа киирсэллэрэ буолуо. Оук, Степан Иванов атахха киирдэ. Онно манта куотарба. Өрө баһан таһааран наада онно. Хада, тирахтаах Павел эбит этэ Ну, төбө таһа сулларда. Степан Иванов төбө таһаар сулларан Степан Иванов кыайын итистэ. Степан Иванов дьэ эдэр уол эр дьонугар таххаттаҕына бу биир даҕаны авторитеты билиммэккэ барыларын олох итэҕэтилээхтик кыайа-хото сылдьар. Онон бэйэ Степан Ивановы кыайыытын эҕэрдэлиибит. Дьэ эрэ билигин интэриэһинэй киирсии буолар. Ол курдук Алексей Копылов Нам кыһыл муннук Российская Федерация спордун маастара Оҕолор ортолоругар Россия оҕолор ортолоругар Мэҥэ Хаҥалас зона Саха Республикатын Дальний Восток Россия Европа уонна мир кыайыылааҕа туох баар картина барытын кыайбыт киһи кыһым онтон туста сылдьар Уонна кини утарыта хаан туста сылдьар Христофор Потапов Москва куорат көҥүл тустууга чемпиона буолар. Эмиэ оттон үскэ тустар этэ бэйэтин кимнэригэр. Дэрэ Христофор Потапов манна киирсэн биһэн сөп кини ааска Хаҥалас хапсаайыгар ол сүүрдүк киирсэн үс миэстэҕэ тахсыбыта. Үс миэстэ буолбута. Иннигинэн хапсаайдаһан тустууга арыый даҕаны быганньыга ыһылларга элбэхтэ туста сылдьар. Онтон Алексей Копылов хапсаайдаһан тустуунан федерация кубогын мэхэ хамсаатыттан киирсибитэ, оҕолор ортолоро тустубута, ол кэнниттэн кини хайдах хапсаайдыырын биһиги көрө иликпит. Бу туораттан көрдөххө Копылов кыра баайы, бэйэн тигилэҕэ. Бу хапсаайга ноҕор бэйэн тигилэҕэ туста сылдьар. Онтон көҥүл тустууга бэйэн тигилэҕэ иһин алтон иккиттэн алтон үстэн түһэринэллэрэ буолуо. Атын уолаттар, атын дойду, атын омук уолаттара. Онон Огамата дьиҥнээх Россия чемпионатыгар дьиҥнээх бэйэтикилэ допоһоох чемпионаттарга Копылов сүрүн тустан бэйэн сөбөбүт тотаһы сылдьан Билигин дьэ ахсаан биир нолга Алексей Копылов туһатыгар. Ок, шубан хамсанан дьэ. Экичи Биир мүнүүтэ хаалла, билиҥҥи туругунан Алексей Копылов биир нуосаанан кыайан иһэр. Манна Христофор Потапов Дара бээтигэр кыайар эрэлэ олох көстүбэт курдук. Наар Копылов төһө да кыайан иһэр буоллар, наар киһитин кимэ сылдьар, үллэ сылдьар. Онно барсан көрүннэ Христофор Потапов. Атахха эмиэ киллэртэрбэтэ буолуо, Алексей. Инньэ киирэн олох барахсан бэһинэ. Бу. Алексей барыта хонторулу сылдьар, уонна Токопулов иккис баалын сурунан ахсааны икки нолга оҥордо. Бес күн аҕабыт. Бу. Ону бырахсыыга киирэхтээтэ хараманна кытта. Уна атыннык Копылову хадат тыкайбаттар эбит. Бу да күрэхтэһиигэ хардара биир хамсаныы баһарын сөп. Ити ким хата киирсэ миһин сөп эбит. Степан Иванов Валерия Копылову кытта. Атын уолтары кыайтылары олара. Валерия Копылову кыайтын наадалыы эбит. Уол полуфиналга Арлааты таҕыста. Дэрэ 75 километрга көбөргө ыҥырыллар Семен Тимофеев Саха Республикатын хапсаайга спордун маастара күүстээх хапсаайдьыт күүстээх тустуук кыһыммыттан киирэр Петр Алексей Брихин хас төгүллээх кыайыылааҕа уонна кини утары Аллайыахыттан Богдан Забара Богдан Забара оттон эмиэ харизмалаах уол Бу модун спорт саха спортивнай көрүҥнэрин сайдыытыгар үлэлии сылдьар спортивнай дыбарыска хас киэһэ аайы кэлэн эрчиллэр уол бу Богдан Завара уонна олус үчүгдүк эрчиллэр улахан фанат уол Аллайыаха уола уонна олох оскуолата уол диир Петр Никитич Бурцев бу кыратык школалаах оҕолор эт-хаан өттүнэн хайдылаах киһи кимниин баҕарар киирсэн биһиэн сөптөөх киһи Аасыга кэпсэппиппит Тэһэмэн Тимофеева барыбакка билэҕит. Үөһээ Бүлүү хапсаайга оскуолатын иитиллээччитэ буолар. Бу Саха сиригэр уопсайынан бу күрэхтэһээччилэртэн бастакытын күрэхтэһии кыттааттаҕына Петр Алексеев бирииһигэр бастаабыт киһи суоҕа буолуо. Бастакы күрэхтэһиитигэр республика чемпиона буолбут киһи. Семен Тимофеев. Оннук айылҕаттан айдарылаах киһи. Тоҕ бар улахан хамсааччыттара барыларын сирэй көрсөн кыайтылыы дьүт хамсааччыт буолар. Богдан Забара дьэ түһэтилээн эрэрэ. Эмиэ авторитет улахан маастар Индияны билиммэт киһи Богдан Забара. Бу хада! Мельницаны ылан оҥорон көрдө Богдан Забара ол эрэн саннынан бастакынан тайынан бистэ. Мөккөр ох. Богдан Забары муннугар олорор. Уол бырахпаппын диэтэ. Богдан бэйэтэ бырах, бырах дии сатаата. Уол Шыбат хамсанан көрдө. Дьэ миэлинсэлээн көрдө Богдан ыксаан. Бу. Тустуу бүтэ оллар туох да мөккөрө охтуйт баал була манна. Испирдиэн старостин Ямаев Аграрлардар Айтал Котовцев уонна Виктор Потапов нам бөҕөстөрө Алексей Данилов, Александр Иванов бэлэмнэнэллэр. Хапсыырын кыайда Таастаах дьаабыттан кэлэн тыа хаһаайыстыбатын институтугар үөрэнэр Испирдон Старостин Инньэ гынан аан баҕаһа Иван Сантоев күрэхтэһиитин туоратта. Аҕырыллаллар Айылаах Симсев, Нам Артем Алексеев студенттар түмсүүлэрэ Дмитрий Эспиэр Сиигин Плаза бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ хапсыһыы ыайда күөх куттан тустубут Хапсаҕай федерациятын кубогын икки төгүллээх өрүттэр устудьуона Виктор Потапов Аммуоһа. Алексей Данилов Уус Алдан, Александр Иванов Нам ыҥырыллаллар. Василий Новгородов, Иннокентий Бережнев бэлэмнэнэллэр. Айран Сивцев университет геолога Олимпийскай факультетын үһүс курстарыгар Ардоҕа Артем Алексеев эмиэ Уус Алдан түмсүүлүктэр төрүттээх Устудьуоннар түмсүүлэр чиэһин көмүскүүр икки биирдии кыайыылаахтар хотторуулаахтар. Билигин биир кыайтарбыт кыайыыттан туоруур. Алексей Гоголев норуотун кытта Хуния киин хотун көрүүлэри сылдьар. Дьэрин намтан. Айнаат Сивцев кыһыл муннук киисэ сылдьар бу уонна кини утары таххан Артем Алексеев РССС бу Артем Алексеев оттон иккинэлэннээх Хаҥалас хапсаайыгар олох элбэх киһини соһуппута. Ол сүдү кисэн аар даханаатын былдьаһыга Хаҥалас хапсаайыгар бу полуфиналга таххыбыта буол. Онто олох кыраһыай хапсалары көрдүбүт. Оксана. Онто көрөбүт курдук билигин эмиэ утарсааччытын үс тумахсаанынан кыайан. Артем Алексеев алхыы туста бара буолла. Ол би кыайтарылаах эдэр эбит. Кимиэхэ кыайтарбытын көрбөккө хаалбыт. 6-15 килоҕыттан үһүс эргиир саҥалара чугаһаан эрэр. Биһи бу хапсыы кэнниттэн 6-15 килоҕа үһүс эргииргэ кыайтарыы тоҕо уолтар ортолоругар хапсыһыылары көрдөрүөхпүт. Онон дьэ бу киисини көрөбүт. Манна көбүкэ таҕыслар Дмитрий Эспек Хаҥалас техникума Саха Республикатын хапсаайга спортун маастара быраатын Ноговицына күрэхтэһиилэрин 70 киллээхтэргэ диэри аар даханаатын хаһаайына буолар. Онтон Тааттаҕа тыллыбыт Андросов бирииһин эмиэ кыайыылааҕа аар даханаатын кыайыылааҕа буола сылдьыбыта. Уонна кини утары бу Силин Власов Ягы Йыысхыта диэнтэн кэлэн киирсэ сылдьар. Силин Власов ото Константин Власов бииргэ төрөөбүт убайа буолар. Эркиси салҕанар. Аа көбүрүгэ дьэ сытыы хапсыһыы салҕанар Дмитрий Спек Силин Власов Ол кэмҥэ дьэ бу көбүргэ бырахсыы Эспиэг ону киисилэрэ салҕанар. Төмө санаабар бу Дмитрий Эспиэги элбэх киһи билэрэ буолуо, бу киисини холкутук кыайар диэн саныыллара буолуо. Онтон Селим Власовы Мэҥэ Хаҥалас, бэйэм Мэҥэ Хаҥалас буоларын быһыытынан элбэхтик көрөөччүбүн. Бу мээнэ кыайтарбат буолуохтаах. Онон дьэ Сирин Власовы көрөбүт. Утарсыы оҥорор киһи кимиэхэ баҕарар. Василий Муласов утарсааччытын төбөтүттэн харааста сылдьар. Онно күүс-уох баар уола бу хамсатан эрэр. Эмиэ оттон кими баҕарар кыайан биһиэн сөптөөх киһи Николай Сивцев үөрэнээччитэ буолар. Аа көбүөргэ дьэ 75 киһи ыйааһыннаах уолаттар бу көбүөргэ 65 киилэлээх уолаттар киирсэ сылдьаллар. Бу көбүөргэ билигин эмиэ 65 киилэлээх уолаттар кыайтарыта уолаттар хапсыһыылара саҕаланна манна Петр Парников, Ньургун Дьөгүөрэп, Айаал Сивцев, Айхан Антонов, Петр Васильев, Максим, Петр Максимов, Вилюян Иванов, Иван Сергеев. Хада состав олох страшный. Силин Власов манна блин. Шөббаты күллиһидер эспек дары ыгылыйар гынна. Кэннер хамар. Шөббаты ыган төптөрү көбөр туту сүүрэн киди Власов. Хааман киирсэн иһэхтээтэ ол. Дьэ, көрөрбүт курдук Дмитрий Эспек кыайан ситиһэр уонна халкы кини Дмитрий Эспек киирсэр быраабыла төрдүс эргииргэ. Үс кыайыылаах, биир хотурлаах тахсыаҕа. Дьэ биһи тутатына бу көбүөргэ көһүөххэйиҥ. Бу көбүөргэ Петр Парников Нам кыһыл муннук киирсэ сылдьар. Бу уолтан түөрт нэдиэлэ анараа өттүгэр Дьокуускай куорат аһаҕас чемпионатыгар көҥүл тустууга үчүгэй баҕайытык киирсибитэ. Онно кинини утары бу Ньургун Дьөгүөрэп тахсан хамсаһааччы. Оо, хада. Петр Парников оттон көҥүл тустууну билин утумнаахтык эрчиллэ сылдьар. Бу тустар уол 65 кило эрчиллэр. Онтон Ньургун Дьөгүөрэп көҥүл тустуунан олохоҕо диэн эрчиллибитэ. Ол да буоллар бу аҕыйах сыллааҕыта диэри Тарскай бирииһигэр Атын даҕаны крутилэргэ бэккэ хапсыһааччы улаханнык эрчиллэ сылдьар уолаттарга тугунан даҕаны сабыртарааччыта суох. Ок, илииттэн тардан көрөр. Билиҥҥи туругунан нуул икки ахсаанынан Ньургун Дьүкэрэ хапсыһыыны баайан Баайан иһэр. Өлбөхтө маннык Ньургун хапсаҕай хапсаҕайга күрэхтэспит элбэх эбит. Бу кэнниттэн Айаал Сивцев уонна Айхаан Тунов тахсыахтара. Парников кыайтаран иһэр киһи буоларын быһыытынан туманна үлэлиэн наада. Этинэн-сиининэн улаханнык баһыйтарбат курдук. Күүһүнэн-уоҕунан. Күнү көрөм дьэ Мэкки киһи бугура бугура тиһигэмэ. Ол кэмҥэ Петр Павловы Наа көбөргө квартираттан туоратта. Геннадий Прокопьев. Дьэрэн Ньугун Дьөгүөрэп Шубада хамсанан утарсааччыны суулларда. Уонна төрдүс эргииргэ полуфиналга хоттору тоҕо таҕыста. Миһэ Ньугун Дьөгүөрэп кыайынан аадылыахха. Грамотнай кутуһунна то барытын оҥордубун Ньургун холобура. Онто бу наһаа үчүгэйдик утарсааччытын сууллара полуфиналга реляция таҕыста. Бу кэнниттэн билигин Айаал Сивцев Айхан Антонов, онтон Петр Васильев, Петр Максимов. Дьэрэ киирдилэр уолаттар. Айаал Сивцев, Айхан Антонов. Тобу кыайтырытыы уолаттар тахан киирсэ дьаллар. А бөлөх икки кыайыылаах уолаттар үһүс эргииргэ тахан киирсэ дьаллар. Оокка да Айаал Сивцев кидигэр ити олох киирсэди тахыбыт уол. Тобу хапсыыга Айхан Антонов фаворит намнар бүтэһик эрэллэрэ хаалла бу ыйааһыҥҥа финалга тахарга оҕотох уоллара хаалан киирсэ сылдьар иннигинэн. Бу федерация президенэ иннэ ааста Андрей Кузьмин болҕомтолоохтук чинчии чинчийэн көрө олорор. 65 килоттон Айаал Сивцевка этэрдэҕинэ финалга кэлии буолтахха. Айхан Антоновка биир ба. Бу Айхан сөп баадык бартан контролу сылдьар торутун көрдөххө Айаал Сивцев оттон Сайдаабыт эмиэ ыраатта. Войник гынан кииртэлиэн наада блин айа. Аҥардастыы маннык хапсыыга Айхаан кинини бэйэтин күөлүгэр киллэрэр була. Ол иһин Айаал тохтон даҕаны куттаммакка бэйэтэ бастакы нүөмэрин үллээн Киһи кутунар оһох оттон манна холобур илиитин шабатык уурар аны айаҕа хаба тардан короче иннэ холобура биирдэ инник оҥорор эбит диэн уже илиитин ылбап ылаалла иннэ бэлэмнээн маҕан оҥоруохтаах этин ити проходу 65 килоттон намнартан Виктор Потапов диэн Ренат Потапов диэн ол баар этэ бырастыы гынан Ренат Потапов тоҕо эрэ билигин тустубат, ол уолтун Игнатий Андросовы да кыайа дьылта Айаал Анисимовы, Рустам Прокопьевы барыларын кыайталыы дьыл буолбут. Онтон тоҕо ханна үтааллар Ренат диэн манна дьонтон ыйыталаспыппар тыаҕа олорор. Бултуур, алтыыр, сылгылары көрөр диэн кэпсииллэр. Ол уолтан наһаа үчүгэй таххан иһэн эдэр баай уол күрэхтэһииттэн билигин көрдөспөт буолла Эчжабов көртөйтөн туораата эдэр Нам уола Турсааччытын баһыйа тутта Чижаповы дьэ Чижапов партияттан туораата. Кинини ким туорта иэрэ буоллахпытына орто халыматтан Александр Васильев да уолтар дьэ ачыры кыайар буолбуттар. Дэр Айхан Антонов билин кини кыайан иһэр, кини хонтуруолу сылдьар, онон Айаал Сивцев билин хардара Сөптөөх оҕустук хамсаныы оҥорон наада. Улаханнык баһыйтарбакка этэ дигэ. Айхаан турар барылаатык. Бу бириэмэ түмүктэннэ уонна 0-1 ахсаанынан утарсааччытын баалынан кыайан полуфиналга таххан Ньургун Дьөгүөрөбү кытта дьэ финалга таххар иһин хапсыһыыга таҕыста Айхан Антонов Ньурба. Онон дьэ Хаҥалас Ньурба бастакы полуфиналистар 6-15 килэ. Билигин көбөргө ыҥырыллар Петр Васильев Амма. Петр Васильев дьэ ол бу күрэхтэһиигэ эмиэ бэккэ туста сылдьар. Хаҥалас хапсаайыгар эмиэ олох үчүгэй киирсибитэ. Уонна кини утары таҕыста улахан маастар Кэбээйи Мукучуттан төрүттээх Петр Максимов. Петр Максимов биир сыл эмиэ Нам хамаандатыттан туста сылдьыбыта. Онно кини эмиэ итиилээхтик киирсибитэ. Үчүгэй баай хамсыгылары көрдөртөөбүтэ. Билигин буоллаҕына бу көрөрбүт курдук бэйэтин төрөөбүт дойдутугар Кэбээйигэ аатыттан киирсэ сылдьар. Ок, Петр Ильич бары тэбэн көрөр. Тубу Василий Петр Васильев кимниин баҕарар билин хадда баҕара киирсэн биһин сөп. Эми олох баран кэлэн биэрбэт ол. Оны төптөрүтүн сытырхата сылдьар киһи буолар. Бэһэттэн кинини хадда курдук айымньылаахтык, хадда курдук кыраһыайдык Хаҥалас хапсаҕайыгар киирсибитин көрбүппүт. Онно кини элбэх уолу бүтүрүтэн полуфиналга таххан кыл мүччү Вилиан Ивановка сабырыттабыт. Ханыы буолуохтааххыт, өйдүү буолуохтааххыт. Онон дьэ Петр Васильев кимниин баҕарар. Билигин манна кыайдааны киһи соһуйбат. Бу. Онтон бу Петр Осиповы Петр Максимовы үөрэппит. Ити илииттэн тута сылдьар, ити торустанан киирэригэр атаҕын хадьайан баран төптөрүтүн миэстэтигэр булларан кэбистэ Чойбаатык. Петр Максимов тобуктаан илиитин тобугун араара сатыыр ити. Илиитин хонтороллор сылдьар Петр Васильев. Хана! Петр Васильев! Көрөн кэбиһин даҕа. Олох үчүгэй бу. Дена молодец ол. Контроллаан истэ Петр Максимов барытын. Илиититтэн тутаһарыттан Петр Максимов туох даҕаны оҥорор кыах биэрбэккэ эрэллээх кыайан ситистэ. Петр Васильев хада ол олох бу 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 кырахтыыга үһүс киһитин кырыһабайдык сулларда. Петр Максимов курдук улахан хамсаадьы маннык сулларын олох көрбөтөх буолтаахтар бу. Илиитин хонтуруол ыдыро. Бу. Петр Васильев дьэ манна сөхтөрдө. Олох кырыһыбыт тардан түһэрэ. Вязка баа буолар эбит. Вязка баа буолар эбит текучай. Оннуттан Петр Васильев молодец. Дэрэ билигин интэриэһинэй киси. Үөһээ Бүлүү Хапсаайга оскуолатын иитиллээччилэрэ таҕыстылар. Ол курдук Вильян Иванов Үөһээ Бүлүү Кыһыл Муннук Сахарина президентскэй күрэхтэһии кыайыылааҕа буолар. Онтон Хаҥалас хапсаҕайын чемпиона бүтэһик түөрт күрэхтэһиигэ барытыгар бастыы сылдьар уол Кыһыл Муннуктан тахан туста сылдьар. Уонна кинини турар Иван Сергеев. Модун Үөһээ Бүлүү. Бу Иван Сергеев эмиэ дьэ абытай хамсыылардаах уол. Иван Сергеев Якутский Чамизой бэккэ үҥкүүлүүр кини үҥкүүлүүрүн инстаграмҥа таһан даҕаны дэмэ элбэх киһи көрөөччү. Юлиан Иванов, Иван Сергеев. Невельян Иванов манна хайдах хамсанарын көрүөххэ. Бу уолтар эмиэ хаҥас хапсаайа кисиүттэрэ. Онно эмиэ эһох кисибэтэхтэр эбит бырастыы гынан. Иван Сергеев Хаҥалас хапсаайыгар банна гиргиригэр Дмитрий Донскойга хотурух малтытын билэн баран диалог күүскэ ыйсан элбэх киһини кытта киирсэн элбэх киһини хотон дьэ боруонса медаль иһин күүстээх хапсыһыылары оҥортолообута. Манна биир сыл анараа төрөөбүт уоллар мин фаворитынан Иван Сергеевы сыаналыам этэ. Билигин олох балаһыанньа уларыйан турар. Мин көрбөр ото Юлиан Иванов фаворит курдук көрөбүн бу хапсыһыыга. Онно кини кыайара уларыйан тоҕо эрэ бээ. Сыһыаппын сөп хапсаҕай диэн оттон хапсаҕайга ким бастыырын, ким кыайарын ким даҕаны билбэт. Туох баҕар буолуон сөп. Вильян Иванов Отоннаар маннык кэнники кэмҥэ иккис нүмерин үлэлиир буолла. Бастакы баалын биэрэн биһэр, онтон дьэ билигин үлэлээн хаҕылы. Онтон Иван Сергеев армия олох чаҕылхайдык уһулуй балаан кэллэ диэн кэпсииллэр уолаттар. Бэйэтэ Наар тус олоҕор үөрэ-көтө сылдьар киһи олус активнай уол. Онто боҕордааттан этин-хаанын эрчийэн хас биирдии саха уола маннык хапсаһынан дьарыктанара буоллар эмэ санаабар үчүгэй буолуо этэ. Төһө даҕаны куорат эспэтэр бэйэтин маннык туга туох тугу ханаабат оҕолор хапсаҕай үчүгэй үчүгэйгэ эрэ аҕалар. Эт-хаан өттүнэн сайдыылаах буолаҕын, түргэн, сымса буолаҕын. Оо, ол күҥҥэ Дмитрий Ушницкай аннараа көбөргө Петр Сивцевы наһаа да кыраһыадык тэптэ. Олус кыраһыадык тэбэн сулларан Дмитрий Ушницкай халхыы киирсэр буолла. Петр Сивцев квартираттан туораата. Дьэ 10 15 күннэ хаалла да манна. Иван Сергеев кыайан иһэр. Билиэн да манна туох хайдах балаһынына хайдах оҥорор эбит. Бо, били барды контролуйда. Били оны. Я кытанах не билэҕин. Барты контроллаан отырсааччыгын чө барды кебет таһыр таһара. Эки күн хабын кэннитэ. Илья Иванов кылбар кыһыйыста. Дэн икки көбөрүнэн интэриэһинэй хапсыһыылар. Биһи билигин Б көбөргө күһүөххэй. А көбөргө. А көбөргө дьэ Иван Семенов Чигивкис кыһыл муннук Кэбээйи уонна кини утары Алексей Эверстеп Дьокуускай куорат. Дьэ манна олох элбэх маастар хапсыгын аҕалаабытыттан аҕыс буолан хааллар, 75 килэҕэ аҕыс буолан хаалбыттартан икки эрэ маастар хаалла. Уонна икки маастар бу манныгы бэйэ-бэйэлэрин кытта түбэстилэр. Онон дьэ Иван Семенов уонна Алексей Эверстов, халхы Константин Власов, Эрчим Ефимов, ол кэннэ Артем Оконешников, Афанасий Афанасьев, Айсен Потапов, Егор Герасимов хапсаҕай маастардары кэлэр эрэ боҕус киһиттэн. Иван Семенов нарыга сылдьар. Өссө төгүл көбө таһырган биир баҕа сорунна ким охсаанынан билиҥҥи туһунан Иван Семенов апсыһыны баһайан иһэр. Ахсаан кивигэ. Иван Семенов оттон куоракка кэллэҕинэ Модун Модуҥҥа кэлэн эмэ эрчиллэр, наар дьарыктанар. Билигин то кини бэйэтэ Чевкиска үөрэх кыһатын ыла сылдьар уол. Онтон Алексей Эверстов Оҕо үһүс нүмердээх спортивнай оскуоланан иитиллээччитэ буолар, оҕолор ортолоругар кини элбэхтэ республиканы кыайбыт киһи. Онтон улахан эчэйии ылан тустууттан тохтоон билигин бу көрбүт курдук хапсаҕайынан күүскэ эрчиллэр. Онтон Үөһээ Бүлүүгэ тылыбыт Петр Алексеев бирииһигэр Алексей Эверстов финалга тахсан тустубута. Онтон Игнатий Андросовка кыайтарбыта. Хапсаҕайга кини хаамыы улахан ситиһиитэ ол баар. Ону таһынан Алексей Эверстов Биһигини хапсааччылары быһыытынан билбэппит. Кини бильярдка Тонкай оонньууга республика чемпиона Небо Хинните тахан көбүргэ туста сылдьар. Республика күүстээх бильярдиһа. Онон да мин билэрбинэн кини Александр Чепиковы биирдэ кыайан дьуттаах. Дьэһигинитэр спортивнай азартаах Хапсаай да буоллун, бильярд да буоллун, ылсыбыт дьыалатыгар барытыгар дьэ олох тиһэҕэр тирэйдэхтэр. Киси сытырхайар биир мүнүүтэ хаалла. Билиҥҥи туругунан. Оу, Иван Семенов. Ох, тэбэн түһэрдэ. Онуттан Иван Семенов кэнники кэмнэргэ бу тэбиитинэн элбэх тустуугу, элбэх хапсаачыкка улахан проблеманы оҥорор дьэки. Бу. Бәті өйдөбөккө қалағылақ Алексей Верстер. Тебер де тебер. Нервлин Константин Власов, Мэн Хаңлас, оны кинутары Горнайттан Эрчим Ефимов. Константин Власов оттон манна хапсаҕай кэми олох күннүү сылдьар. Бүгүн күннээхэ тортааччыларын олох киирэн ыгаталаан кимиэхэ даҕаны баал биэрбэккэ сылдьар киһи. Онтон дьэ утарсааччыта Эрчим Ефимов эмиэ бу күрэхтэһиигэ арыллан туста сылдьар уол. Сөп киссэр, сөп хапсаайдыыр. Онон дьэ Власовы көрөбүт. Билиҥҥи туругунан биир нолга Константин Власов баалын ылбыт, кыайан иһэр. Бу Константин Власовы биирдэ Александр Иванов норуоттар икки ардыларынан аҕалахтаах спорт маастара тэбэн түһэрэн кыайбыта. Онтон биирдэ Игорь Сопрунеев кыайааччыта буолла. Власовы. Онтон Чурапчыга ыытыллыбыт күрэхтэһиигэ Константин Власов ардах наадын хаһаайына буолан турардаах, онно кини Роберт Сидоровы уонна Николай Николаевы утуу-субуу кыайталаабыт киһи. Санаан көр, хапсаҕайга. Бу хапсаҕай кэнниттэн Артем Оконешников Тимир суол техникума уонна Афанасий Афанасьев Ньурба хапсыһыахтара. Константин Власов оттон хара маҥнайгыттан бу хапсыһыыга фаворит этэ. Кини туохтааны минимум риска туста сылдьар, олох рискуйдаабат, хонноҕун аннын биэрбэт. Наар бу киһитинигэ сылдьар, көбүөр ортотун кини хонтуруоллуу сылдьар. Онтон туох даҕаны утарсааччытыгар сүүйүүлээх балаһыанньаҕа биэрбэт, барытын бэккэ көмүскэнэ сылдьар киһи. Оттон кини утарсааччыта Эрчим Ефимов. Инэтинэн хаанынан бу күһүн уонун баһыйтарбата буолуо. Туруору күүһүнэн ол эрэн кини туга тиийбэт. Эрчим Ефимов балаһыанньаларга аҕыйах түрлээбитэ көстөр. Туманнык туохха көҥүл тустууга күүскэ сыалыннаах дьар Константин Власов ордуга биллэр буолла. Элбэх дьарыктаах, элбэхтэ хара көлөһүн тоҕо дьар киһи Саха Республикатын сүүмэрдэммит хамаандатын чилиэнэ. Онон дьэ Власов арый табыгастаах балаһыанньаҕа дьэр. Бу Гуман тэбии тэбииттэн сүдүк түбэһинэ да ким да куоппат. Таба тэптэххэ хайа баҕар кини уһуллар хөп. Ефимов Лимпосечкалаан көрөр ол. Полуфинал оттон Константин Власов бу киһини Эрчим Ефимовы ааһар түгэнигэр кини дьэ Иван Семеновы кытта полуфиналга киирсиэхтэрэ. Ол интэриэһинэй хапсыһыы буолуоҕа. Иван Семенов дьэ тугу баҕар оҥорон сөптөөх. Онтон манан бириэмэ түмүктэнэр. Биир нула ахсаанынан утарсааччыны баһыйа тутан Константин Власов Мэҥэ Хаҥаластан финалга таххар. Онон биһи Константин Власовы кыайыытынан эҕэрдэлиибит уонна кини полуфиналга Иван Семеновтан киирсиэҕэ. Дьэ эрэ билигин көбүөргэ ыҥырыллар аллараа Бистээххэ тимир суол техникумугар үөрэх кыһатын ыла сылдьар Артем Оконешников кыһыл муннук уонна кини утары тахсыаҕа Ньурбаттан Афанасий Афанасьев күөх муннук бэлэмнээхтэрэ Айсен Потапов, Егор Герасимов. Бу кытырытоох уолтар А бөлөх үһүс эргийдэрэ. Онтон бу маннык эдэр уолтар таһымнаах квартирга кыайтарбакка таххыбыттара. Хайҕабыллаах дьыала. Оу, хада. Олох кырыһыбыдык Аконечников утарсааччыны Афанасий Афанасьев быраҕан түһэрдэ. Бу атахха киирэн мааһа халкы дьиэттэн Чингис биититтэн куста. Тобо охвата табылла ыспыт. Дена, манна судьяларга вопрос кыһыл муннуктан буолла. Онон дьэ Артем Оконешников аллара бэстээх үөрэх кыһатын уһадыр уола кыайыытын аардылыбыт. Кини полуфиналга таҕыста. Олоҕор манныгытын маннык улахан таһымнаах крутейга полуфиналга таҕыста. Дьэрэ иһиинитер Айсен Кирпич Потапов Дьааҥы уола уонна кини утары таххар Егор Герасимов Сунтаар. Бу Егор Герасимов оттон Дмитрий Ушницкай кыайбыт ол. О, дьэ, уонна Дмитрий Ушницкай өскөтүн ааспыта эбит оҕолор да бу Егор Герасимовы манна Асен Потапов утары дьэ үчүгэй хапсыһыыны көрө түбүт. Дэрэ Кисиибит салҕанар. Асен Потапов оттон билиҥҥи туругунан биһиги тумус туруорбут, оннуттан кулун тутар 11-15 күннэригэр 65 килэҕэ Саха Республикатын тиийэн Бурятияҕа республикатыгар Улан-Удэ куоракка көмүскүөхтээх. Онтон ханаабар бу уол этэҥҥэ сырыттаҕына сахабыт тустуутун инники тэйэн этиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэн оттон бу күнтэн күнэ билэн иһэр киһи чувствота, туруору күүһэ барыта баар. Быйыл 70 килэҕэ 105 саастаахтарга диэри Россия чемпионатыгар эмиэ куһаҕан оҕотук кииристэ. Айсен Тыкыл мүччү. Үчүгэй киирбэтэ. Орто ыйааһыҥҥа буол этэҥҥэ сырдаҕына таһаарылаахтык тустан кэбиһиэн сөп. Тохтоон бүтэн хаалыман наада. Дьэ мүнүүтэ 35 секунда хаалла. Билигин тугуна Асен Потапов уонна Егор Герасимов киирсилэрэ салҕанар. Туба Асен Потапов оһдан Россия чемпионатыгар олус тыҥаһыннаах киирсилэри оҥотулаабыта Дьокуускай куоракка буолбут көртө. Оо, хада! Олус кырыһыатык умса тардан түһэрэн кылбар кыайан ситистэ. Уонна дьэ полуфиналга Артем Оконешниковы кытта көрсөр чиэскэ тигистэ. Айсен Потапов. Айсен Потапов эҕэрдэлиибит. Мухатлааһыны көрөбүт. Маачудугичи илиитигэр окхон умсатат. Дебэһэтик иллээх уотарга бу бөлөххө билиннэр бахтар, ону биһи бу көбөргө көһөххайын. Оон бес киллээх эр дьоннорго. Оон бес киллээх эр дьоннорго манна Бэрэ Вячеслав Бережнев Нам улуһа. Уонна Вячеслав Стрекаловскай Нам хапсыһа дьалла. Биир кыайбыттара халхыы боронсо медаль таххан киисиэҕэ кыайтарбыт көрөөччү буолуоҕа. Стрекаловскай уонна Вячеслав Бережнев киһилэр салҕанар ахсаан 0-1-гэ Вячеслав Стрекаловскай туһатыгар. Айылҕалаах баа уол бу Бережнев оук Стрекаловскай. Охада! Кыл! Хайа манна? Василий Винокуров челлендж быраҕар билигин көрөппүт оттон олох кырыһылы холборыыны көрдүбүт туохтааны киһи маннык быраҕыыга оттон кыайыыны биэрбэтэххэ арый устук оҕус дьаһаныбын онтон бу Вячеслав Бережнев бэккэ хамсанна Бу кырыһый бырыгы буолахта. Ол бастакы тайаннарын тайанна уһалаах. Билин судьялар баһарахтара. Олох үчүгэй бырагыаны көрдүбүт дэгэр. Андрей Вячеславович Яковлев билигин күрэхтэһии сүрүн судьуйата. Биллэри Намҥа оттон бүгүн 85 килээхтэргэ диэри Аар Дархан быдьаһыы буолуоҕа. Онтон хассын дьэ 85 килини аһар үктүүр уолаттарга эмиэ Аар Дархан быдьаһыы буолуоҕа. Хассын буоллар оттон тоҕуон бес тоҕуон бесин аһары ыйаһыннаах уолаттар ону таһынан ытыктабыллаах аҕам маастаах бэтэрээннэргэ 6 7 9 уонна 9 килин аһары үктүүр бэтэрээннэр киирсиэхтэрэ. Дьэ көрбүт курдук оттон Вячеслав Бережнев хотторуу хомолтотун биллэ. Билигин Вячеслав Стрегаловскай намтан халхыы тустар быраабылар. Билигин баллар дэ көрөбүт. Стив Попов Чигивкис Чурапчы уонна Юрий Заболоцкий Томпо. Тахан билигин көбүргэ хапсыһыахтара. Бу киирсигэниттэн Виссарион Бочкарев нам Рустам Туласынов таатта. Стив Попов оттон дьэ хамсаныылаах хапсаадьыт буолар. Еще баазык хамсанан марын кыайын ириспитэ Семен Кычкины баһыйа туппута. Онтон халхыы хоттору хомолтотун биллэ. Кудугуттан кини Кимиэхэ оҕотобут эбит олор. Көрбөккө хаалбытым. Айа айа арба айа охлопковка кыайтабыт. Нам уолугар билигин Сотору кэминэн 85 киллээх Б А бөлөхтөрө, ол эбэтэр кыайтырта уҕалтатахтара. Онно составы этэрэ буоллахпытына билиҥҥи туругунан алта буолан хааллар. Ол курдук Платон Савинов, Аял Охлопков, Алексей Захаров, Айсен Килибеев, Михаил Герасимов, Игорь Сафронеев киирсиэхтэрэ. Дэрэ Попов Стив уонна Юрий Заболоцкай киирсиилэрэ салҕанар. Отобу Стив Попов тустубута, кыайбыта-хоппута бу көҥүл тустууга элбэх айыппылаана Юрий Заболоцкай хапсаайдаһан тустууга бу кэнники сылларга эмиэ орто баайылаах хапсаайдьыт. Наар том хас күрэхтэһэ иккилии-үстүү төттүү кыайын иһитиһэр киһи. Ааска хаҥас хапсаҕай эмиэ олус үчүгдүк тустубута. Эт хаанатынан эмиэ хайдылаах эдэр спортсмен буолар. Дьэ Көрүөхпүт ото Стив Попов. Наһаа үчүгдүк тустан иһэн буол улахан баайа эчэйии ылбыта Россия чемпионатыгар. Илиитин күүскэ тоһуппута. Онно ол кэнниттэн бу Билигин өрүттэн төптөрү тустан эрэр, онуота Дальний Востокка тиийэр тустан көрбүтэ. Дьэ Стив Попов икки кыайыылаах. Юрий Заболоцкий. Биир кытта бутараты курати көрөөччүтэ буолуоҕа. Иннинэн дьэ Уолта хааннааны кыйарды Нусуркулаатахха утары көстөр. Юрий Заболоцкай туманна үлэлиэн наада бэйэтэ. Хонно ханна быдьаһан кини күүһүнэн уонан улаханнык сабыртарбат киһи. Кинога Стив Попов кыайан иһэр, бу хонно ханна олох биэрбэт. Юрий Заболоцкай үлэлии сатыыр. Тохтоһуох курдук эмиэ. Бэйэһэттилэр Б А бөлөхтөрө эмиэ таххаллара чугаһаата. Онон да билин икки көбүөрүнэн А бөлөх уолтарын көрө буолуо. Тоболо тохтообокко турар. Алта күн да хаалла. Тобулуга кимнээх олороллор эбитэ ол? Дьэ манан хапсыһыы түмүктэннэ. Биир-икки ахсаанынан, икки-биир ахсаанынан кыайан этистэ Стив Попов. Стив Попову наардылаан кэбиһэхэй. Онтон Юрий Заболоцкай Томпо уола бүгүн күннээххэ биир кыайыы икки хотторуу. Дьэрэ б бөлөхтөр туста таххан эрэллэр. Оҕон бэс киллээх бу бүтэһик паара кыайтарылаах уолтарга курдук Виссарион Бочкарев Нам, Рустам Туласынов Таатта. Манна Николай Павлов АГАТУ ынньанар. Ота кини халқы боронсу медалиһин тустууга төрдүс эргииргэ тахсыаҕа. Туласынов эмиэ ааспыкка хаамас хапсаайыгар олус үчүгэй өйдөбүллэри халлартаабыта, олус чувстволаах баабыта оннуттан интэриэһинэй киисилэри көрдөртөөбүтэ, аҕыйах киһини кыайбыта. Оттон Виссарион Бочкарев Перемалинаны хапсаадьыт киирэн олох куотар иннини билбэт, олох бырахсан биһээччи. Онтон Евгений Габышевы даҕаны, атын даҕаны үчүгэй күүстээх уолтары сирэй көрсөн кыайтылыы сылдьыбыт киһи буолар. Дьэрэ хапсыһыы барар. Мааран тобу Виссарион Бочкарев манныгы эргииригэр Радик Слепцову Аллайыаха уолун баһыйа туппута. Дьэ бу онтон хахыы хотуру хомолтотун билэн баран бу үһүс эргииргэ көрбүт курдук тулаасынабы кытта киирсэ сылдьар. Оо бу эмиэ еще баадык Виссарион Бочкарев дьэ бэккэ баһыйа тутта тарсааччытын. Онтон кини бу кыайыытынан алхыы дьэ тустар быраабыла боронсу медаль иһин айанныыр. Рустам тыласынап атахха сөп кереман хаалан хаалла. Төбөтүн тэйтэн кэбистэ. Ол түгэҥҥэ Виссарион Бочкарев сөп баадык обратно диэн абыһа. Стойкаттан оҥордо. Дэрэ билигин Кайтырытоҕа 15 киллээх эр дьоннор. Балтын Савынап Үөһээ Бүлүү Хапсаайга Саха Республикатын спордун маастара улахан хапсаайдьыт кыһыл муннуктан киирэр уонна кини утары киирдэ Хапсаайга Саха Республикатын спордун маастара былырыын Буочугар бирииһиттэн суксид массыынаны илдьэ кэлбит Айаал Хлопков бу уолта былырыын Буочугурас бирииһигэр ыйааһыныгар бастыыр уонна оттон шкатулкаттан массыына таһаарбыта. Чемпионнар бары хостаабыттарыгар Дэрэ, Балтын Савнов уонна Айаал Хлопков киһилэрин Балтын Савнов уонна Айаал Хлопков дьэ саҕалаатылар. Уолтар биир мүнүүтэ аһа оҕуста. Айаал Хлопков оттон манна 85 киилэҕэ олоҕор аан манныгытын таххан туста сылдьар. 62 киилэтин хаҥалаабыта, 62 киилэ кисэрэтэ. Онтон 70-ҥа тахсыбыта. Онтон яһаммыт уларыйан 75 буол 75 буолбута. Ол кэнниттэн дьэ бу 85-кэ таххан кипс хапса сылдьар. Оннуттан мин көрөрбөр олус үчүгэй киисилэри оҥоро сылдьар. Аннараа көбүөргэ дьэ А көбүөргэ эмиэ үчүгэй хапсыһыы полуфинальнай киисии ол курдук Владимир Николаев уонна Захар Винокуров киистэн бистилэр. Ким кыайбытын көрбөккө хааллым. Дьэ билигин Степан Иванов Бүлүү уонна Алексей Копылов Нам тахханна кисэн эрэллэр. Дьэкки көбүөрүнэн абытай интэриэһинэй хапсыһыылар саҕаланнылар. Ок, болтон хаамынап дьэ ыган аҕалаан эрэр. Бээтин киисилэрин оҥортолуур. Бу бу балаһынньа дьэ болатын олох сүдүктүү сүрдүр бээтин. Биир кайбыты Ньурба Ньургуна Владимир Николаев. Кэтэмис. Кыһыл көмүс медали былдьаһыаҕа биир бөҕө кытта. Балатыан Савна уонна Айаал Охлопков. Айаал Охлопков бастакы турнир 39 киһитэ чемпион. Үтүө күннэн буолтун күндү Саха сирин олохтоохторо биһиги биэриибитин көрө олорооччулар оннуттан Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания каналыгар бэйэт экраҥҥытыгар эһиги Нам сиртин уотуттан Нам улууһуттан Нам кииниттэн бу Эҥсиэли хапсаҕайа ол эбэтэр оттон Николай Иннокентьевич Румянцев аатынан оттон улахан түһүлгэни көрө олоробут. Манна оттон 85 киллээхтэргэ бу кыйтырытоох уолтар алтыалар билин даҕаны оннуттан эһиги бэйэдик араҥытыгар Саха Республикатын аатырбыт хапсаадьыта Былатын Савнов уонна Саха Республикатын хапсаайдаһан тустууга спордун маастара хапсаайдаһан тустууга бэйэтин эдэр сааһыгар Суксит массына хаһаайына буолбут Аял Охлопков сытыы хапсыыларын көрөөт, иһитин кытта бүгүн бииргэ үлэлэс спортивный комментатор Дулсан Захаров уонна спортивный журналист Спорт Якутии хаһыат сүрүн редактора, оннуттан Спорт Якутии улахан сайт сүрүннүүр редактора Александр Васильевич Посельскай. Үтүө күнүнэн, үтүө киэһэнэн Хаҥалас хапсайыытын эмиэ биир республикатааҕы категориялаах А категориялаах күрэхтэһии буоларынан биллэр. Оннуттан Эҥсиэли хапсаҕайа дьэттэн тарбаха баттанар күрэхтэһии оннуттан оу Болта савна бээтин киэнин оҕордо умса тардан оннук оннуттан көрөбүт курдук Болтан савна олус кырһылы кыйын хитистэ онон биһиги Болтан савна маарда Огомон аял хлопкап дьабаҕа 15 килэ бастыгыс куратитигэ мехнавар кухан ок киистери көдөрдө ононтон аял хлопкабы Биһи мантан 15 килээс элбэхтик көрөрбүт буола. Бу Базен Саванов хайда курдук профессорскайды умса тардыбытын көрөбүт. То марын эмиэ кини умса тардатылаабыта аҕыйах уолу онно билин бу. Антон дьэ, ол сэнэн пандемия уолаттары картык Тургутан көрбүт буолаах. Ол курдук отто бу Айсен Килибиев аҕай ахыллаҕата 6-12, 6-15-ке. Оттон былырын 7-15-ке таххыбытар соһуйар өйү буоллахпына бини кэлэн 6-15-ке туста сылдьар. Онно онно итэҕэлээхтик киирсэ сылдьар. Аны кинини утары күҥүн тустуу Россия маастара ааспыт икки нэдиэлэн радио Хаҥалас хапсаҕайын үрүҥ көмүс призера Алексей Захаров киирдэ. Онон дьэ көрүөххэ Алексей Захаров оттон финалга улахан утарсыы Игорь Сафариненко оҥорботоҕо Хаҥалас хапсаҕайа. Онтон Асен Килибеев диэн Асен Килибеев хапсаҕай түгэ сылдьар биир дьэ сулуһа буолар. Онтон бу кырдьык Александр Этна аһарбытын курдук соторутааҕытара 62 килоҕа соторутааҕытара 62 килоҕа киирсэ сылдьар буол билигин бу 15 килоҕа таххан олус таһымнаахтык хапса сылдьар. Дьэрэ Сен Килибэйэп сары тардылыыр, атахтаан көрөр туохтоһо. Оттон туораттан көрдөххө Алексей Захаров будан киппэ курдук дии. Ото кини бу бу сенаты аҕын бес кириэҕэ уже олохсуйбута иһин номно хаһыс таһыла Олуйан. Онно. Килибиев кэлин тустубатаҕа ин ыраатта диэбит да. Бүтэһигин дьэ мин бу диэн өйдөөбөппүн Хаҥаласка тустубатаҕа. Онно. Оон дьэ билэн интэриэһинэй киисилэри көрөрбүт буолуо мантан кэһэ биһиги. Биир нол биир асаанынан Айсен Килибеев кыаньар. Ото бу биһи нэдилэ Казаньга баран кэлибит сумо чемпионатыгар онно хакалар тэһин кииристилэр. Ото бу былырыын Туваҕа барар дьыппыт илэрэ буллаа дьэ. 2019 сыллаахха онно буоллаар бу Айсен Килибеев сайын Туваҕа сумо чемпионатыгар олох үчүгэй киирсибитэ. Онтон полуфиналга таххыбыта элбэх киһинтэн Хэтте до алталы киһини кыайбыта, оннуттан иккитэ иккитэ кыайтарбыта. Онно полуфиналга таххан элбэх киһини соһуппута, Европа чемпионун кыайбыта, Россия чемпионун кыайбыта. Ото бу уосайынан бүгүн хасыр да уон чаастан дьэ ытыы киисилэри көрө олоробут. Бу 85 килэҕэ оттон билиҥҥи туругунан алта бөҕөс хаалбыта бу эргииргэ. Онтон Балтан Саунов Аял Охлопковы кыайда. Инни гынан билин бу Алексей Захаров уонна Арсен Килибеев киисаадьылар биир кыайбыттара Балтан Сауновы кытта полуфиналга киисиэҕэ. Бу киисэ кэнниттэн дьэ Мэҥэ Хаҥаластан Михаил Герасимов уонна Намтан Игорь Сафарнеев тахханнар полуфиналга хапсыахтара. Онно кыайбыттара дьэ Балтан Саунов уонна бу паараттан биир кыайбыттарын кытта финалга киисиэхтэрэ. Онон бары ыйааһыннарга оттон полуфиналлар даҕаны туохтар биллэн эрэллэр. Оттон кыттааччы өлбөҕө бэт буолан бу күрэхтэһии хаамыытарый бытаан соҕус. Ата Асен Килибэй билин көрөбүт курдук 0-1 ахсаанынан кыайан иһэр. Онно хапсыһыыны хардара баһылык үһүлүү сылдьар. Оттон Алексей Захаров бу туораттан көрдөххө билин кини кимилэри оҥортолоон Хатарынаар ити биир ыраах атахха киирэ сатыыр, онно хонно ханныктан үлэ сатыыр, онтон Айсен Килибэй барытын киһитин өтө көрө сылдьар, оннуттан улахан хамсаныыны оҥоторбот. Онтон бүгүн кэтэһиилээх маныһылаах 15 килэдлы о хона манна ахсан биир бииргэ буолла Алексей Захаров киһитин оттон Дьулус эппитин хайдах эрэ өһүргэннэ дуу, хайата дуу, иһиттэ буолаах оннуттан бэйэтин көрдөрдө. Онно. Дьэ, билиҥҥи туругунан Захаров туһатыгар Ахсаан бииргэ. Алексей Захаров бүтэһик баалы ылбытынан сибээстээн кини кыайан иһэр. Бүгүн оттон күрэхтэһии сүрүн чааһа бүппүтүн кэнниттэн муҥутуур кыайыылааҕы билиэхпит 85 киирэҕэ дылы бу намнар оттон бэйэлэрэ инник холобур Хаҥалас хапсаҕайыгар 75-ке дылы эбит буоллаҕына хамсатан эрэ Эҥсиэли хапсаҕайыгар 85-ке дылы диэн оттон тэрийээччилэр бэйэлэрэ инник толкуйдаахтар. Онно хасын ыарахан ыһаннахта кэме боло. Асен Килбэев дьэ үлэлиир. 15 секунда хаалла. Арый бытаарбыт аха. Быстыбыт курдук көрүҥнээх. Сэбилээн көрөр 10 секунда ылбах буолла баһылаах. Онно. Оо, күүнэ тугунан барытын тиэн чыһар хатаата. Онда бырын доргутта ха. Төбөдөн күскэ барын түстэди. Онон дьэ көрбүт курдук Алексей Захаров утарсааччытын Айсен Килибеевы биир-биир ахсаанынан кыайан кини халхы тустар кыһыл көмүс медаль иһин тустуоҕа. Онтон Айсен Килибеев олох үчүгэй буоллаҕына боруонса медаль кэтиэҕэ түһүгэр. Уолаттар дэһбээбэлэрин сүдүк билсэллэр. Уонна билигин полуфинальнай хапсыһыыга көбүөргэ тахсыахтара Михаил Герасимов. Мэҥэ Хаҥалас бу ааспыккыттан эмиэ полуфиналга тахыыга ол бу Захаров хаһытаабыт эбит десе. Асен тутул барынан түһэллэ хататайы. Өссө көрөбүт. Онно. Бу баар буоллантан бары хамсаныы барытын биһи хостоон бытаардан көрдөрөбүт. Дьэ онно билигин көбүөргэ эһигин киирдилэр Михаил Герасимов, Мэҥэ Хаҥалас Табаҕа вот Роман Сапанин бириһин кыайыылааҕа буолар. Оннатын даҕаны квартирага үчүгдүк кытта сылдьар. Уонна кини утары Намтан Игорь Сафронеев. Нам вот Игорь Сафронеев бары бэккэйин билэбит. Бу уолтан 85 кило хаамын күстээх тэтахпытынан сыспаппыт. Оннук отон былырыыҥҥы сезону холобур толору сезон буолбатаҕа былырыын ол эрэн оттон кини күрэхтэспит кыттыбыт күрэхтэһиитин барытын ылбыта туохха эрэ баран дии бочурдааҥҥы Бучугураска эрэ баран хайаабыта оттон онно үрдээн мөкүрдээх балаһынньаҕа Афанасий Матвеев да тумусанан бастаабатаҕа онно күрэхтэһиитин барытын ыла сылдьар хапсыһыытын Былырыын Эҥсиэлигэ 85-кэ дылы муҥутуур кыайыылаах буолбута. Онон эмиэ санатыахха наада. Туох була онно? 2017 сыл түмүгүнэн Саха Республикатын бастакы тусааччыта. Оттон Михаил Герасимов бу оҕолорго көҥүл тустууга Дальний Восток призера буолар. 69 сыллаах төрүөх. Онон дьэ көрөбүт бу уолтан хапсаҕайдаһан тустубута аҕыйах сыл буолла. Биир-икки эрэ сыл, 2-3 сыл буолла. Дьааттанан утумнаахтык эрчиллибитэ. Онон дьэ алхыы көрөбүт ото атахха сүдүк киирэр бу Михаил Герасимов. Игорь Сафронеевтен наарыга сылдьар. Отон кими Сафронеевы этэр буолхолосунан кыйылара кэлин барытыттан тустан суллар сулларан кыайар буола сылдьар. Урут биир кэм өлбөхтө баалны кыайар буола сылдьар. Үс-төрт сыллааҕыта буолаҕата да. Хайдах эрэ бартын бравоны үөрэтэн кэбиһэн дуу хайдах дуу. Онтон дьэ үрдээх үчүгэй күүскэ үлэлээбит баҕалаах оннуттан хапсыһыырын бартын охторон кыайа сылдьар. Олох ахсааннаах буолуохтаах киниттэн эритиинэн хоппута. Онно. Ото былырыын Аммаҕа тыллыбыт саха норуоттарын спортивнай оонньууларыгар улахан эчийии ылбыта. Дмитрий Шадрины кытта туста сылдьан атаҕар. Финалга. Финалга. Ол кэнниттэн дьэ өр өр түбүтэ сылаҥары быһа хачайданан атаҕын Шөбатык бу бээтэн тэнэ билигин көрөбүт курдук олох травмата суох. Өссө биир баалы Игорь Сафонов бэйэтэ сурунар ахсаан дьэ 0-2-гэ буолла. Состав олох күүстээх эбит. Хаһааҥҥытааҕар даҕаны ардара көрдөххө. Анараа көбүргэ Геннадий Прокопьев Геннадий Прокопьев оттон эмиэ хас хайдабата балай да буолла Уонча буолла. Уонча буолла оттон олох бэйэтин кэмигэр дии. Бэйэтин кэмигэр олох легенда да буолла. Онно. Республиканы аар дарханаатын кыайан маары манна эмиэ эрдэ холбоммут көрөөччүлэргэ маамаҥҥа уонна ютубка кини туһунан кэпсээн аһарбытым. Биһи экраммытыгар киирдэҕинэ харахпыт далыга киирдэҕинэ биһи кинини туһунан эмиэ кэпсиэхпит. Дэрэ киирсии салҕанар. Михаил Герасимов уонна Игорь Сафарнеев тустуулара билиҥҥи туругунан 0-2-гэ. Игорь Сафарнеев барчылыы сылдьар, күүһүнэн баһыйар курдук. Олох тугу да оҕотторбот рискуйдан көрүөн наада буолуо оттон Герасимов. Өтөйдүгүн да ааспыкка Хаҥалас хапсайыгар полуфиналга таххар иһин хапсыыга Юрий Сергин икки нолга кыайан өссө кэннигэр таххан туран бэйэтэ көтөн хаалбыта его. Онтон улахан лидердэргэ чугаһаан баран дьэ киһи. Оо, где Игорь? Олох кытаанахтык атахха киирдэ. Дэ тоҕута эстиитэ бу олтон нууччалыы эттэххэ взрыва олох кэлбит уолга онто көрөбүт курдук Игорь Сафарнеев дурсааччытын олох үчүгдүк атахха киирэн суулларан. Онтон осонон дьарыктааҕа үрдээҕин харахха быраҕыллар быһыыта таһаата мааны сыа хаһа көстүбэт. Бу. Ханнык курдук кырыһыты киттатахха. Ону ботаха киирэн утарсааччыны сулларан Игорь Сафарнеев халхыы дэ. Тустар быраабылан, онтон манта киэһэ кини финалга киирсиэҕэ, онтон ардахнаатын бу дьэһэлэми хайата даҕаны тустар көрөр буолта. Дьэрэ билигин 80 киллээх эр дьоннорго. Ытытабыллаах аҕам хаста бүтэрэннэрген тириһинэ киси Петр Барашков Чурапчы билин Төмөөх Хаҥаска күтүөт иннигин Төмөөх Хаҥас аатын көмүскээбитэ хас да сыл буолла ыраатта уонна кини утары таҕыста биллэр көстөр спортсмен Fight Night спортсмена байыаһа Иван Охлопков. Оннуттан кини саха сиригэр бу охсуһуу быраабылата киирсии спорт көрүҥүн хайыннара сылдьар киһи буоларынан биллэр. Бэйэтэ тренер да быһыытынан менеджер, промоутер диэн ааттанар да билин. Оннук. Оннук. Онтон манна холоно сылдьара үрдээх эмиэттэн кэрэхсэбиллээх. Бэтэрээннэргэ так сааһа уже номно туолбут эбит. Киһи бэтэрээн диэн тылы хайабат диэбэтэ. Тылы голлүбэт. Ок, хадары Петр Барашков кутталаах киһи. Олох эт хаантынан олус күстээх, онуттан кини физкультурнай университеты ИПК-ны бүтэрбитэ, бүтэрбитэ. Онно кини дьарыктана сылларыгар спеһэ мастардыһыт. Онтон мастардыһыктар төһө күстээхтэрин Александр бэйэм билэр, бэккэйэн билэрим буолар. Тимир курдук дьоннор болоттон. Таанах дьоннор. Дьэ да, манна харса хабар ол киси болар. Тыы суус ынырык манна тортун исталдакка. Алтай. Хамсынылар. Алтай киси. О, вот. Нере манна тана охлопка кара сэрэтии ылара боло. Кыратык көрүҥнэри буккуйан ылар. Диэххэ эмиэ сатаммат. Билин көрүөхпүт. Уйбаан Охлопов оттон бэйэтэ боксанан утумнаан дьарыктана сылдьыбыта. Оттон мин сыыспал буллахпына маастарга олох чугаһатан ылбыта. Россия маастара? Россия маастара. Уолаттар олох Зараженныйдар. Кисси буолан эрэр. Петр Барашков эмиэ одном маһынан оҥоллоотох киһи. Оннук буолла дии. Танах биир куратчыга сапанньын бириһигэр Александр Халыевы кыайан турарда. Бу, атахха киирэн көр, тохтоо. Дэ шунгалар иккититтэн абытайдар. Бэйэтэ томпоттон төрүттээх Охлопков. Онно оккада. Свисток олох дьэ сэрэтибэт ылан Диэбэттэр дьэ баалыта. Олор онтон уолаттар илиилэрин бэстэн иһэллэр олох. Ото бу туох була? Көбөр ортотугар маннык киирсэллэр була. Тахама кустуохтара. Биһиги эрэллээхпит. Билиҥҥи туругунан 0-1-гэ Петр Барашков кыайан иһэр. Иван Охлопков ити кыайтаран иһэр киһи буолан үлэлиир. Ултуйсу бататаҕын көтөҕөнлөр. Дьабытай киси буолар. Маннык киһитэ буоллар эмиэ үчүгэй буолар. Киһини сэргэхситэр буолла. Киһи илистэр хапсыһыылара буолар. Оо, хона Оо, маны дьэ. Инне тона кире кириэхтээх 10 секунда хаалла. Дэ киси де киси. 5 секунда хаалла. 5 секунда. Оны көрбөт курдук. Время түмүктэннэ. Бир нол санна. Рефери время түмүктэннэ ортолору ба болу түстэ. Жиннә кудук тело. Бир нол санна кыайынсты Петр Барашков. Онон дьэ. Петр Барашков бу кыайытна буолта. Үшөө киси болла. Таккан манны күрсөлөр болду. Онтон Бэһэн ава хам үчө киси болду бу горти. Бу Графтив хам үчө хапсыгыта болду. Билиҥҥи туругунан Петр Барашков дьэ бэйэтигэр олох улахан кыайыы истэ. Онон биһи Петр Барашковы кыайыытынан наардалыыбыт. Дьэрэ анаппыт Сэргэн уонна Михаил Дедюкин. Таххаллар. Анаппыт оттон олох туох диэххэ сөбүй хаалах сапсай эмиэ тустубута оттон бэйэтэ Покровскай буолар. Оннук оннуттан кини туох диэн биллэр диэххэ сөп. Үрдээх элбэх ыйааһынын түһэрдэ. Оннуттан маннык бу олоххо тардыһыы, чөл олоҕу тутуһуу биир туох хаама сылдьар туга буолар. Пример. Оннук холобура буолар. Оннуттан бу кэлэн туста сылдьар улахан маастардар кытта. Оттон отучча килэни түһэр маһын. Дьэ. Сергей анаппыт. Онон дьэ Михаил Дедюкин уонна хапсыһыыта Таатта. Михаил Дедюкин манна полуфиналга соһуччу хоттору хомолтотун биллэ. Оттон билиҥҥи туругунан биир хаамыы күүстээх хапсааччы Павлован килээх. Оттон Хаҥалас хапсаайа Александр Андреевич кыайбыта. Ононнук Эдэрчи бэтэрээннэргэ диэхэ Ото былырыын холобура кини бу Михаил Дедюкин Таатта хамаандатыттан төһө даҕаны бэтэрээн буоллар федерация кубогар оһон килээ киирсибитэ. Уонна олус үчүгүйдүк киирсибитэ. Ол хапсыһы, ол кырачыыга. Хотторбутунаа кыйбыт элбэх этэ. Онон дьэ билигин хадда киирсии буоларын көрөбүт механавортон. Бу сэргэн анаппыт күүһүнэн күстээх паайа буол дииллэр. Тэлбэх уйаһаны уйаһа дьыл киһи механавар туох буолуо Александр. Оннук буолла. Ары күстэ ок бу чо бадык подсечкалаан көрөр. Туохтааны хоох. Бу киси кэнниттэн оттон биһиэхэ 65 киллээхтэргэ А бөлөх уолаттара, ол эбэтэр кыйтырыта уолаттар хаттахыахтара. Онон Ньургун Егоров, Айхан Антонов, Петр Васильев, Вильян Иванов. Онно дьэ. Бииртэн биир үчүгэй киһилэр күтэллэр. Сынньанар. Оннук. Михаил Дедюкин дьэ бу бээтин захвата якка кини манна тон олус үчүгдүк чувствуйдуур. Бу балаһынтон тон туора хаайааччы Сэргэн анаппыт маннык айдаҕына дьэ улахан заявканы оҥороро. Онно. Онотон оу ити тэбиитэ олох үчүгэй бу. Дьэ, оордо. Онно тиһэҕэр тиэрдэн кыайын тистэ. Онно. Кыраһыай тэбиини көтөрдө. Осоннон тааталар хапсаҕайы эмиэ ылсыбыттара үрдээх хараха быраҕаллар. Онно күүскэ алтаһаталар. Тааттаттан онтон хапсаҕай сулустара Игнатий Андросов, Александр Халыев, Леонид Попов. Дьэ, бу кэлиҥҥи бириэмэ олох биир дьон киһи эккирэтэр хапсаҕай дьыла буолбут дьэ кинини эккирэтэн көрөр. Дьэ, 65 киллээхтэр бу бөлөхтөрө. Хомойуох иһин манна билигин биһиэхэ протокола Ол курдук баар эбит уолаттар. Баар эбит манна улаатан бу бөлөх уолата биир кыайтарыылаах, үс кыайыылаах уолаттар. Марсен Собакин ЯПК, Дмитрий Донской Мома, Дмитрий Донской Саха Республикатын хапсаайга спордун маастара. Манна эргииргэ хотуру хомолтотун билбитэ. Кини кимиэхэ кыайтарда диэри буоллаххытына Айхан Антоновка сабырыттарбыта. Онон дьэ билигин Хапсыһыы буолуоҕа. Манна Иван Семенов, Александр Төбөөн хойутаан кэллин. Иван Семенов олус үчүгэй кисээдэр 15 килэ уосунан күндү көрөөччүлэргэ уонна тубу Александрга анаан кэпсиэм этэ. Бүгүн күннээх хаким үчүгэй кисээдэрин ханнык ыйааһыннар хайдах буолаллар диэн. Оттон Иван Семенов Петр Павловы олох үчүгдүк баһыйа тутта. Кини тэбэн түһэрбитэ. Уонна Игорь Сапарневичи көрдүбүт. Прокопий Петров финалга таххан олорор. Тэнник курдук бүгүн ветераннар ортолоругар биир аҕыс эрэ килэ туһунна. Онуттан ыччаттар эр дьоннор ортолоругар бэйэн сэттэ 6-15 7-15 уонна 15 киллээх уолаттар туһуннулар. Билигин онтон хорох ыйааһыннарга полуфинал буолла. Алексей Копылов полуфиналга полуфиналга кыайан финалга таххан олорор. Биһи билигин онтон А көбөргө таккыһыккайын А көбөргө олус интэриэһинэй киирсилэр буолан эрэллэр. Финал, финал аҥара да? Финал аҥара ха. Оо, дьабытай киирси буолан эрэллэр. Маннаттан дьэ хапсаҕай оннотон көҥүл тустууну сэҥээрээччилэр. Бары өрө-чөрө буолтааххыт Иван Семенов хапсаҕай сулуһа иһинитер Хаҥалас хапсаҕайын ардахынатын кыайыылааҕа. Онто кини былырыын Хаҥаласка алхас бастаабатаҕын быйыл эмиэ дакаастаата. Хаҥалас хапсаҕайыгар олох хаамыы өлбөх хапсыһыыны бу Иван Семенов оҥорбута. 14 диэбит 12 диэбит. 14 диэбит. Уонна кини утары Константин Власов. Константин Власовтан көҥүл тустууга Улахан маастар бу. Онтон Хаха сиригэр бастакы иккис нөмер кини Тимур Николаевиты олох өрүү былдьааччылар. Онно. Билин. Дьарык күүс уох өттүнэн хайдах буоларын оттон Власов өскөтүн бастакынан баал ыллаҕына дьэ Сэмэнэпкэ ыарахан буолар буолуо тоҕо дьоно кини көмүскэниитэ олох Коро, оны Семенов өйдүүр болан олох бастакы баалы бәтигер хурунна. Дьэ, оннотон били үлэлэтэр, онно атахтата хатыахтаах, хонноҕун биэримин наада буолаахта. Хонноҕун биэрбиннэн көбүөр таһыгар Ото бу Константин Власов бэйэтэ сайыҥҥы үс төгүллээх Олимпийскай оонньуу чемпионнар Александр Медведь бирииһигэр олох сүрүн тустан иккис миэстэҕэ хаһдьыбыта. Онно кини Грузияттан аан дойду финалиһын кытта киирситэ олох. Тыгаанатык ааспыта. Би-би кыайан иһэммит тутта бүтэһик күннэргэ баал биэрэн кэбисиппит. Онтон Миндиашвили бирииһин финалиһа буолар. Республика хас төгүллээх субуруччу чемпиона. Үс төгүллээх сыспаппалахпын. Оннук, мин эмиэ сыспаппалахпын үс төгүллээх. Оннуттан хапсайдаһан тустууга кини аска, уонна кыайыыга хотугар киирсээччи. Биирдэ даҕаны хапсайдаһан тустууга кэнники кэмнэргэ кыайтарбытын өйдөөбөппүн. Оннооҕор орточу Маар Немятин аһабытын курдук Роберт Сидоров уонна Николай Николаев кыайан турда. Онон олох улахан хапсаадьыт буолар чинчилээх киһи. Кини тустуутугар бу хапсаҕай дьахай бассар онно. Бу быраабыла дьэ. Бу быраабыла. Онтон күбүөр тотор сылдьар, онтон Сэмэнэби ыгар, күөйэр, анньар. Онтон Сэмэнэпкэ бу тустуу эмиэ бу маннык кини ыгара эмиэ ордук удобнай курдук буолар. Оттон хардары маарын манна Португалы көрөн бараммын бу 75 килоҕа фаворитынан Константин Власовы көрөн көрбүтүм. Огомоттон бу Иван Семенов хапсаайга кыйбыт элбэх була. Дөрө, Семенов олох баалын харыстыыр. Бу, тебилен көрөр. Кыһыл зонаттан олох чугаһы-чугаһы дьэ олох мүччү туттаран Эргиэн иһэр. Тумадым наһаа тутуһара миэһэлэхтээх буолу. Власовы кытта техонноҕун биэрдэ, мантан дьэ биир баалын ылар. Оо, дьэ мантан бу. Бииргэ буолла, Дьаны Сэмэнэп үлэлиирин көрө билин. Ол эмиэ өссө туспа интэриэһинэй буолуохтаах. Онно. Дара мүнүүтэ хүббэ күннэ хаалла. Дьэ, Власовтан бааллар үрдэ ыарахан буолуохтаах, уустук. Өссө биир баалларына. Власов хата бүгүн оҕолон бэс килаадьары арда хаатын бу дьаһыга мөчүдүк кисенсе. Игорь Сапарнептыын киссэрэ дьэ интэриэһинэй буолуон сөп дьэ бу кибер күдьэтилээн истэ. Кибигэ буолла онноҕун ылала. Оннуттан күүстээх дьарыкка сылдьар киһи буолла Власов. Онно хотон Саха Республикатын чүмэдими хамаандатыгар киирбитэ 5-6 сыл буоллаҕай. Онтон Россия чемпионатын көтүппэтэҕэ эмиэ өр кэмнэргэ көтүппэккэ сылдьар. Ол гынан быйыл путевката суох. Хомойуох иһин Дальний Востокка Улан-Удэ куоракка бастакы Евгений Жабаев тоҕолтур хомолтотун билэр. Онтон Атахтаан көрөр, 30 секунда хаалла дьэрэ манна билит. Уйбаан Сэмэнэп олох О, бу бүтэһиктээҕинэ түһүнүөхтээх. Власов кытта киирсэххэ олох киһи күүс хэниэ боотун барыр буохтаах олох абытай бэйэтэ атлет дииллэр кросска наар бастакы сылдьар диэн кэпсээччилэр бу Константин Власов оннуттан тимиринэн үлэлээһиҥҥэ турникка биир хаамай бастыҥ киһини этээччилэр онтон Тэбэлээн көрөр олох харса суох. 10 секунда хаалла. Власов биэрбэтэ буолуо. Онно. Ол гымманта Иван Семенов бүтэһиккэ диэри үлэлиэхтир. Онон бириэмэ түмүктэнэр. Биир-икки ахсаанынан тэҥ киирсиигэ Нэкыйынитистэ Константин Власов уонна Константин Власов бу кыайыытынан финалга таҕыста. Дьэ да. 75 килэ Константин Власов железобетон диэн диэх Оо, те бу билин эмэ биир интэриэһинэй киирсии буолар. Ол курдук эһиги интиэркиидилэр хапсыһа таҕыстылар. 6 75 килоҕа бу соһуччу таххыбыт тимир суол техникумугар үөрэх кыһатын ыла сылдьар Артем Оконешников кыһыл муннук уонна кини утары таҕыста бу Айсен Потапов. Айсен Потаповыттан эмиэ көҥүл тустуунан бүтэһик ылларгыттан биир Саха сирин биир тарбахха баттанар ыччата буолар. Сүмүрдэмэ хамаанда киирэн. Атын мин хапсаҕайдыырын олох обуча бу быһа холоон эттэххэ элбэхтик көрбөтөҕүм. Хайдах буолааччыный? Оттон Ноговицын билистеригэр ити Дмитрий Эспекка биирдэ кыайтаран турардаах. Оннуттан атын даҕаны квартираларга хапсайдааччы олорон Кини били вольник буолан отбрасывание оҥорон кэлээччи. Онтон бу ыһырыга кини олох таккалаахтык туста сылдьар. Айсен Потапов онуттан мин буолу ортоку яһаҥыттан сахабыт Туссутун инники тайаһыну. Курутун эбиллэн иһэр, онотон быйыл сүбө саастаахтарга диэри Россия чемпионатыгар сайын Козырыгы Россия лидерин кыайан, онотон кыл мүччү медаль иһэ кибэтэх киһи буолар. Онтон быйыл 6-15 килоҕа аны кулун тутар 11-15 күннэригэр Улан-Удэ куоракка Россия чемпионатыгар кыттыыны ылыаҕа. Бу уол Айсен Потапов, оннуттан онно Мэһэн аалар 65 кило сүрдүк элэҥҥэ түһэрдэҕинэ киистэн биһэн сөптөөх киһи. Онно кини турар Артем Оконешников. Артем Оконешников манна бу маннык улахан түһүлгэҕэ полуфиналга аан манныгытын тахан туста сылдьар. Дьоттон хас күрэх тиһэ маннык биһини битер хаҥа ааттар күөрүйэн иһэллэр. Көрө Аспыт икки неделяны ратыыр хаҥыл сапсаайар дьэ. Эмиэтэн уолаттар баларыта Алексеев диэн Уус-Алдан уолаттан ЕПК-ттан этэ да. Оннук. Кыл мүччү. Улахан маасадыры кыйталаан иһин тахыбыт этэ. Оо, кода. Умсатардан бистэ. Умсатардан бистэ. Уонна көрөрбүт курдук Айсен Потапов. Оттон Константин Власов олох киирсэн финалга тахсыбыт планна бу Айсен Потапов холкутук финалга таҕыста. Онон биһиги Айсен Потаповы кыайыытынан эҕэрдэлиибит. Дэлэ билигин Олох атын бары былытан хабынар. Албаһынан кыйбытын көрбүппүт. Онно. Бу көбүргэ нах кисаадьалар туолла. Дьэ бу бэйэн тигиллээх эр дьоннор тахханнар тустан эрэллэр. Манна бэйэн тигиллээх уолтарга Христофор Потапов таатта, Никита Васильев Уус Алдан да киирэннэр хапсыһан эрэллэр. Көрөбүт, бу Христофор Потапов полуфиналга Алексей Копылов баһыйа тутта. Алексей Копылов маннатан Нам аатыттан кэлэн киисээ дьоруттан бэйэн хэттэ килээ киисээ дьоробит. Яһан түрен. Яһан оттон баҕар түһэбэтэх буолу. Андара арыы намыһах туох курдук. Намчы курдук. Ата Копыловтар осанан хапсаайдылара биллэр этэ. Уруккаттан хин хапсаайдааччылар ол курдуктан Манчары иккитинчи уонталаах үһэ бүлүгөттөн мэ хаҥас хамаатан олорго кисибитири. Онно. Онтон федерация кубогар ме кисээччилэр. Онтоннар кыайа хото хадьыбаттар это хапсаайга орто орто байлах хапсаайдыта булар. Никита Васильев атаха кирда Россия көҥүл тустууга спордун маастардара туста сылдьаллар икки. Ото Христофор Потапов Москва куорат көҥүл тустууга чемпиона. Онута кини эдэр 16-17 сааһыгар улахан дьоннору кытта киирсэн элбэх киһини соһутан турарда. Онуттан биһиэхэ эмиэ биир кэм эрэл түгэнин бэлэхтии дьүө киһи буолла. Эрэл кыымына. Онтон уусту уустуктары көстөөрү гынна атахтаан баран Потапов хайдах эрэ бэйэтигэр эрэллээх оостук турар атаҕар оттон бигэтик турар диэххэ дии. Онно. Онуттан маннык тутан туран эмиэ халайааччылар дьоннор тутан туран тутан туран туран бараннар ууллан түһээччи дьоннор бааллар. Думаюттан оннук ыарахатан эрэр ол эрэн ити ыытан бистэ. Дьэрэ элбэх хэнини барарда. Никита Васильев. Элбэх хани элбэх кыах баранна. Бу хамсаныыга. Ол эрэн биир баалын хорумна бээтигэр. Оннук. Ариетан бастакы мүнүүтэлэргэ көхтөөхтүк. Ааска хаамас хапсайа бу Христофор Потапов олус үчүгдүк киирсэн үс миэстэ тахсыбыта. Эмиэттэн өлбү пай хапсайа. Айаа Улыткины ыйын кайталаабыта олор истэригэр. Бүгүн сиигэнниттэн Владислав Спиридонов уонна Иван Степанов киирсиэхтэрэ. Ото бу Христофор Потапов кылаастаах тустууга үрдүкү таһымҥа таххан эрчиллэ сылдьыбыта киһи хараҕар олох быраҕыллар. Хапсыһыҥ ара буолла. Онно ахсааммыт билиҥҥи туругунан нул бииргэ. Оо, хада. Оо, олох үчүгэй умсатардан түһэрдэ. Оннотон олох айкидо курдук хамсаныы буолла. Оннотон эҕэрдэлээн миэхэйин. Никита Васильев, дьэ, уол билигин даҕаны баарын көрдөрө сылдьар Таатта уола Никита Васильев билин Уус Алдантан киирсэ сылдьар эбит. Уус Алдаҥҥа оттон кини Оҕолор эрчийэр буолуон сөп, тренердир буолуон сөп. Онтон Христофор Потапов күрэхтэһииттэн туораата. Онно Атаастааҥы Хаҥалас хапсаҕайын кыайыылаахтарыттан билигин Игорь Сапарнеев финалга, уонна Вилиан Иванов хаалла. Иван Семенов уонна бэйэн тигиллэ бастаабыт ол. Ити еще батыга илиитинэн аҥар илиитин ууран баан арыллаабыт еще батыга эргитэн испит курдук. Атааран истэ да. Никита Васильев олус интэриэһинэй кыайан этистэ. Дьэрэ билигин халқы Владислав Спиридонов Үөһээ Бүлүү, Иван Степанов Уус Алдан. Дьэрэ Владислав Спиридонов Үөһээ Бүлүү уола кыһыл муннуктан тахан киирсэ сылдьар. Бу Иван Степанов Уус Алдан уола полуфиналга тахан хотторбута. Эмиэ үчүгэй интэриэһинэй киирсиилэри көрдөрө сылдьар. Такыылаах хапсыһыылары көрдөртүү сылдьар уол бу киһи кэнниттэн Пантелеймон Николаев уонна Захар Винокуров хапсыһыахтара. Манна кимиэхэ бастакы бал бэрэллэрэ сүрдээх уустук буолла, тоҕо диэн уолаттар олох ким арый активная көстүбэт. Ол онтон Степановка бал биэрэр буолла, биэрдилэр. Нэрэ, ичи салҕанар. Уолаттар кэтэһии, манаһыы өттүгэр сылдьаллар. Билиҥҥи бириэмэҕэ ханна да саабаттар. Өссө даҕаны икки аҥаар мүнүүтэ бириэмэ баар. Дьэрэ ахсаанныы бииргэ билиҥҥи туругунан Иван Степанов Уус Алдантан хапсыһыыны баһыйан иһэр. Кини биир ахсаанынан кыайан иһэр. Онон дьэ билигин Владислав Спиридонов үлэлиэн наада Үөһээ Бүлүү уола. Ок, атахха киирэн көрө тохтоох. То манна Олег Федотов бада киирсэ сылдьар 65-кэ. Туората оһолаах. Ол гаман көртөйттэн 65 киилэ киирсэ. Бу бэйэн хэтте киилэ лидера. Тоҕо яһаҥын түһэрбэтин диэппэр, ээ икки киилэни түһэрбэппин диэн. Манчаарыга бэлэмнэнэбин диир. Онуттан ааспыт нэдиэлэҕэ Боочоҕо кыайтарбыт эбит Үөһээ Бүлүүгэ. Онуттан балаһыанньа уустук оҕус. Үөһээ Бүлүү хамаандатыгар оттон дьэ орох атын улуус оройуоннарга оттон киһи тиийбэт эбит буолла манна Үөһээ Бүлүүлэргэ дьэ кими талабыт диэн олох ол боппуруоһа. Оннук була. Бииртэн биир үчүгэй уолаттар яһан аайы онон дьэ 65-кэ бүгүн Вилиан Иванов Иван Сергеевич эмиэ сири көрсөн кыайда. Еще баатык баһайа тутта. Дьэрэ, мүнүүтэ хаалла. Ахсааммыт тулуйбакка турар. Биир нол ахсаанынан Степанов туһатыгар. Уолтар киирсии кытаанах. Бу бэйэһэнтик илэҕэ лидер уларыйа турар. Күнтэн күн күрэхтииттэн күрэхтии аайы эдэр уолтар таккатлаан иһэллэр. Онон дьэ интэриэһинэй. Оннуттан өр кэмнэргэ Вячеслав Данилов ыдьаар, Айаал Лыткин ыдьаар. Былырыын манна тунаан биэһин сэттэҕэ Антонов диэн Ньурба уола бастаабыта. Онно. Үрдээх үчүгэй хапсыһыылары көрдөрөн эттин. Маастарын толордо ити. Билигин ханна барда дьоллор? Билигин отул көбөтөм эми ыраатта. Биэһин сэттэҕэ дьэ уһун уҥуохтаах уол этэ. Бытта. Метр хеттуонтан тахса. Ок, дабана. Биир балын уһурунна. Таҕыста баһылаах. Мен көрдөхпүнэ, олорунтан руководитель ковра ма. Оттон суох диир. Атак бардан кыахтаах диэн бол. Аны илиитинэн таарыйда. Маннаттан челлендж бырахпатылар, бырахпыттар эбит. Это көрүү буолар. Оттон челлендж эрдэ көрүллүөхтээх буолла дии. Ини көртиһии өтөн туох хааммыт кэннэ буолбакка. Онтон көрүөхпүт хайдах балаһыанньа буоларын. Бу хатлаһаны көрөбүт. Кими көрдөххө таххабата баһылаах. О, таххабата кал. Дьэ, чөдүк. Өддө. Онотон онотон көрөбүт курдук кыайан иһитистэ. Эһигинитигэр Иван Степанов Уус-Алдан. Нерблин Пантелеймон Николаев Модун Үөһээ Бүлүү уонна Захар Винокуров Нам улууһа тахыахтара. Хэттон бэс киллээттэр бэлэмнэнэллэр диэтэ бу бөлөхтөрө. Дьэрэ киси саҕаланар. Пантелеймон Николаев Модун Үөһээ Бүлүү Кыһыл муннугунна Захар Винокуров Нам улууһа. Ок атаха киирэр аннараа көбүөргэ үчүгэй киһилэр буола тураллар эмиэ. Баҕар хойутуу холбообут дьон оттон баар сорохтор күрэхтэһии балаһыанньатын итери билбэттэрэ буолуо. Бастакы күҥҥэ бу Эҥсиэли хапсаҕайыгар кыра уонна орто ыйааһыннар тусталлар. Бэтэрээннэргэ оттон биир ыйааһын. Онтон сарсыҥҥы күнүгэр өрөбүлгэ улахан ыйааһыннаах эр дьон онтон бэтэрээннэр киирсиэхтэрэ онтон абсолютнай буолуоҕа. Онтон күрэхтэһиибит икки аҥа хайдан бара сылдьар. Билиҥҥи ирдэбил сиэринэн. Дьэрэ бу көбүөргэ эмиэ олус интэриэһинэй киһи буолан эрэр Петр Максимов уонна Иван Сергеев ону түмэ санаабар бу көбүөргэ көһөр оруннаах диэн туох диэн Оннук Павлов оннуттан биһиги эмиэ хапсаҕай көрөөччүлэрэ көрөөччүлэрэ таптааччылара сөбүлэһэллэрэ буолуо дьэ Петр Максимов уонна Дьэ Петр Максимов Иван Сергеев. Иван Сергеев. Иван Сергеев иллэрэ күн республика чемпионатыгар Үөһээ Бүлүү чиэһин мини-футболга көмүскээбитэ. Үс гол киллэрэн маһадьар хаҥаһынан бэккэттэ эбит диэн бэлиэтии көрдүм. Бу кими Петр Максимов, Петр Васильев Амма уола. Олус үчүгдүк Диннэх хапсаҕай албаһынан сулларда. Боотур Дархан диye. Боотур Дархан. Уонна ото бу Якутский Чемизаны Иван Сергеевы эмиэ олох үчүйдүк Вильян Иванов бүтэһик күннэргэ үлэлээн ылан көбүөт таһыгар атахтаан күдьэн таһааран кэлин итистэ иннигинэн дьэ уолаттар бу уолтартан бронз медальга суотунан кэлбэтэх буолуохтаахтар кинилэр хаан даҕаны бу кыһыл көмүс медаль иһигэр эр туста кэлбит уолаттар буолуо дии саныыбын. Ол эрэн оттон мин бу холобур хапсаҕайга үһүс миэстэни хаһан даҕаны олох хайабаппын олох үһүс миэстэни ылбыт киһи кини уоту оннуттан ууну барытын ааспыт оннуттан медный турбаны ааспыт киһи диэн эрэллээхтик этиэххэ сөп. Оттон үһүс миэстэни кыдьыгылар хорох хосаадьыта этэллэринэн бастакы миэстэни ылардаҕар өссө уустук дииллэр. Холобура, эн бастакы курукка кыйтараалаххына бу бөлөх холох туох баар киисини барын ааһан таха. Иван Сергеев бу онно наар бастакы эргийдэргэ кыайтаран хаалар дэ. Онно дьэ онно ситиһэн ылар. Оо, аа көбөргө медэ. Абытай киси буолар. Семен Тимофеев Дмитрий Эспек. Уолаттартан хапсаҕайдарын күрэхтэһиилэрин ахтыбыттара олох харах быраҕаллар бытта дьэ олох Семен Тимофеев холобур Онто бу Иван Сергеев даҕаны, Петр Максимов даҕаны бу күрэхтэһиилэри көтүтүллэр диye. Бытта эккирэтэ сылдьаннар дьэ олох туруна-туруна бара тураллар. Оттон хас биирдии күрэхтэһии анализ ПЦР диэн билиҥҥи ковидтан туттараллар. Уолтары ол да туппат Ол да туппат. Манна санитарная обработка то барыта Дьэ, күүскэ көрүллэ эмиэ бу ыйааһыннарынан арааран бу зал иһигэр биир даҕаны туора киһи көрөөччү суох бары спортсменнар эрэ кэлэн киирсэ сылдьаллар, көрө сылдьаллар. Онтон аныгы быраабыла ирдэбилин барытын олох тутуһа сылдьаллар тэрийээччилэр. Ото бу Нам улуһун хапсаайга федерацията күүскэ үлэлиир Андрей Кузьмин салалтатынан Андрей Кузьминтон бу Нам улуһун хапсаайга федерациятын президенэ буолуоҕуттан намнар федерация кубогар финалга таххарытылар хамаанданан күрэхтэһиигэ эмиэ олус үчүгэйдик киирсэллэр. Иван Сергеев дьэ көбө таһар, күрдьэн таһааран өссө биир баалы бээтигэр сурунар ахсаан дьэ биир-иккигэ буолла. Онуттан бу саҥатын аһарар буоллахпытына Эҥсиэли хапсаҕайа, оттон бу Эҥсиэли хапсаҕайын Николай Иннокентьевич Румянцев хапсаҕай, Саха сирин хапсаҕайын федерациятын президенэ тэрийбит күрэхтэһиитэ. Онтон хаалгыта кини аатынан ыытыллар бу күрэхтэһии. Онтон Николай Иннокентьевич Румянцев бу саха хапсаҕайа сайдарыгар, маннык элбэх маастар үүнэригэр эмиэ элбэх өҥөлөөх киһи буолла. Дьэ хапсыһыы салҕанар. Ол кыттыы өҥө Сэмэн Тимофеев олохсуйдук арахтаан утарсааччыны сулларда. Оттон биһи манна биһи бэйэбит хапсыһыыбытыгар экраҥҥытыгар Иван Сергеев атахха киирдэ. Онуттан бу Матон куоттарбата буолуо диэн куоттарбата буолуо. Мэһэн авар эмиэ куоттарбат буохтаах. Сүүрбэ. Бу киһи арылларын кэтэһэ турар. Блин, ким Петр Максимов ыксаан кини балыһыта устук булаа дьэ онно. Онно ыксаан арыллан биэрэр. Билим олох сүүрэ турар, уонна туора гынан наада. Манна туран халлаантан хоттору хомолтотун билиэхтээх, билиэн туман сөкүндэ халлы маннаттан. Манна кыратык арыллан өрүскүддаан бэрдэҕинэ Иван Сергеев ону бырастыгыммакка сулларар. Ол иһин бу кэтэһэн баран турар. Тактически Сүбэтэн таха күндэ. Тотон баран турда. Энигантан Иван Сергеевы кыйытынан эҕэрдэлиибит. Интиһине кисе олайы. Дэрэ Уу, манна абытайдаах киси. Да, анараа көбүөргэ, аа көбүөргэ үстэ даҕаны бу орто халыма уола Александр Васильев киса дьарыбыт. Бу Александр Васильев хаһыс даҕаны улахан маастарын кыйталаһыйдар. Дэрэ билигин бу көбүөргэ олус интэриэһинэй киси Саха Республикатын хапсаайга биир чулуу ыччата бээтин кэмигэр олох күүскэ хапсайдаабыт Ньургун Дьөгүөрэп кыһыммынуттан киирэн туста сылдьар. Бу уолаттан бээтин сылларыгар олох саха хапсаҕайын хаамый эдэр маастарын нуорматын үрдүк аатын толорбута. Хаҥаластан төрүттээх уолунуттан бастыҥ техника иэн анал бириис хас төгүллэх хаһаайына буолар. Кини кыһыммыттан туста сылдьар Ньургун Дьөгүөрэп кини билин иккис тыынын ыла сылдьар диэн этэбит. Онуота кини утары Айхан Антонов өр кэмнэргэ Саха Республикатын көҥүл тустууга сүүмэрдэмэ хамаандатыгар киирэ сылдьар киһи. Онуоттан бу Айхан Антонов хапсаайдаһан тустууга төһө даҕаны спорт маастарын нуорматын толорбокко сырыттар. Кини ханнык баҕа көрсүһэ кэллэ даҕаны улахан фаворит буолар. Дьэ, мин отон Айхан Антонов хапсаҕай диэними бэйэм сөбүлүүбүн. Ханнары туох нуччалыы тэхэ рассудительный баайтык оттон улахан атын хамсаныы оҕорбот личный хамсаныы оҕорбот диэххэ ыгылыйбат диэн олох Ол эрэн дьэ былырыын оттон Миирнэйгэ кими кытта финалга көрсүбүттэрэ Егор Ивановы кытта. Онно дьэ икки үһүгүннэ хаалбытын эбээтэ умса баран түспүтэ. Олох дьэ ол Та Егор Иванов онноҕор буола улахан маасадар оннук умса түһэттир киһи буолла. Өдүү буолтааххыт Петр Сибиригэр Ариан Тютерин эме дьэ олох үчүгэй умсадарынан түһэбитий Егор Иванов, а? Атахха киирбитэ буолан тахсан иһэн дьэ онно. Дэнтэһинэ киси. Бу уолтартан биир кыайбыттара аныгыскы эргииргэ Петр Софроновы кытта полуфиналга киирсиэхтэрэ. Бу эргииргэ кыайтарыытаах уолтар 65 килэҕэ бэһиэлэр. Бу киси кэнниттэн Петр Васильев Вильян Иванов киирсиэхтэрэ. Хаҥалас хапсаҕайын полуфинала буолуоҕа. Уонна дьэ бу куратыыга эмиэ полуфиналга көрсөлөр уолаттар. Онтон Петр Софронов манна чекист Өлөөн уола сынньанар. Онута бу бөҕөстөртөн биир кыайбыттара тахсыа. Ньургун Дьөгүөрэп уонна Айхан Антонов хапсыһыылар салҕанар. Билиҥҥи туругунан 0-1 ахсаанынан Айхан Антонов хапсыһыыны иилээн-саҕалаан баһыйа тутан иһэр. Онтон дьэ Ньургун Дьөгүөрэп билигин үлэлиэн наада. Оттон манна биэс киһи кыйтырытоо хаалан олорор. Инньэ гынан онтон бастакы бу уолтар аныскы бу эргииргэ сынньаммыт Петр Софроновы кытта полуфиналга киирсэллэр. Онтон бу киирсии кэнниттэн таххыбыт уолтар уже полуфиналлара буолар. Петр Васильев уонна Вильян Иванов. Уопсайа бу 6-15 килоҕа отуттан тахха уол хаалаабыта. Онтон та хэтте таҕыһа Саха Республикатын спордун маастардара этэ. Онно билин бу үс маастар хаалла. Оо, Казахстан снова киирэ. Бу. Ата мантан котарба пула, я. Айхан Антонов отон нам командатын ме көмүскүү хүдьүбүттэ. Оннуга. Биримелери барды эти. Тарскай имбиристерир. Өрө манна ха. Дена нүгүн жүгөрөп атагар үчүдү турарын биһи бар эмет бэккэйин билебит. Олор онтон Айхан Антонов бу олох 100 бырыһыннаах кыйылла. Олох таһарын баҕбат, биирэ котаатыр, биирэ таһааттарбат. Онно. Мен аны маннык кынан бириэмэтин бүтэриэн маҕарда буолаах дэ. Оук. Свисток буолла. Икки, нол ахсан. Туох тохтоокко турар тобулу. Дере, 10 секунда хаалла. Билиэн Ньургун, Дьөгүөрөп үллээн көрүөхтээх. Онно. Дере уоһа күннэ хаалла. Ньургун Дьөгүөрөп тугун эрэ эбити. Атах олох олорон хаалла олаа, чаҥаар таҕастаҥала. Тайхан Антонов манна биир баалы биэрэр да болу, Ориан. Онно. Бу. Икки бир ахсаанынан тактический эпке тустан кыайын Айхан Антонов. Онтон Айхан Антоновы полуфиналга таххыбытынан эҕэрдэлиибит. Кини аныскы эргииргэ Петр Софронов Чигивкис өлөөн уолун кытта дьэ интэриэһинэй киирсиигэ тахыахтара. Сүбүтэ хатылаһаны көрөбүт. Ну, посечкалаан истэҕинэ еще баты харбаан ылайа. Атаҕыттан. Илим Наумов свистогу иһирдэ, онно тача биир баалы Айхан Антоновка биэрдэ. Айхан олорбакка туста сылдьар. Дьэ уонна билигин эһиги инитигэр киирэллэр Петр Васильев Амма бу уолтан дьэ соһута сылдьар биһигини барыбытын кыһыл муннуктан киирэр кини. Уонна кини утары хапсыһа тахсыаҕа. Дьэ билиҥҥи туругунан хотуру хомолтотун билбэтэх хас даҕаны ый хас да күрэхтэһии буолбут Вилиан Иванов бүтэһик күрэхтэһиилэригэр түөрт күрэхтэһиитигэр барытыгар бастаан сылдьар Саха арена президентскэй күрэхтэһии кыайыылааҕа буолар. Хаҥалас хапсаҕайын иккинэлэн наатыгар олох арылаатык биир бастыҥ бөҕөһүнэн сыаналаммыта. Онтон Вилиан Иванов дьэ кытаанах ньиэрбэлээх олус күүстээх бырахсыылардаах уол буолар. Тэ бу уолу Олох айылҕаттан туста кэлбит, хапсаайдыы кэлбит уол дии саныыбын мин. Тоҕо этэргэр кини курдук барсар хапсаайдьыт аҕыйах. То бу күрэхтэһиигэ кини өссө бэйэтин 30 эрэ бырыһыанын көрдөрөр дии саныыбын. Дьарыкка тиийэн киһи бэйэт модун бу саха көрүҥнэрин сайыннарар спортивнай кииҥҥэ кэлэҥҥит көрүөххүтүн сөп. Бу билиэн хайдах курдук хамсанарын, хайдах курдук кисэрин пятница аайы хапсыы бу. Вилиан Иванов. Вилиан Иванов дьола. Ата манна бу Петр Васильев тайанан бистэ. Ааска Хамас хапсаайар эмиэ полуфиналлаабыттар Дьэ. Онтон Вилиан Иванов эрэллээхтик финалга күүтэр буолла. Онно. Петр Сафронов уонна Айхан Антонов биир кыайбыттарын. Кытта киирсиэҕэ. Дьэрэ, көрүөххэ хатылаһаны. Олох чэпчэки баайдык кыйда дьэ. Бу сиһигэр илиитин уура сылдьар, онно мантан оххуутугар бу. Оо, тайыммыт эбит аа. Хаҥас илиитинэн. Петр Васильев отто бэйэтэ өйдөөбөккө хаалла. Дьэрэ уонна билигин 85 километрга көбүөргэ таххан хапсаһан эрэллэр. Семен Кычкин күөх муннук уонна Николай Павлов АГАТУ Семен Кычкинтон Цыпандин бириһин кыайыылааҕа буолар. Оннотон кини хапсаайга Саха Республикатын спордун маастарын нуорматын толорбута Бөҕө Тарахай бириһин кыайыылааҕа буолар. Чакыр таас хапсаҕайын кыайыылааҕа. Оннотон Көрүөххэйиҥ, ардах киси буоларын кини утарыттан Николай Павлов АГАТУ бу Семен Кычкины манна киргииргэ Стив Попов баһыйа туппута. Икки биир ахсаанынан кыайбыта. Онто билигин бу хапсыһыы буола турар. Сотору кэминэн онтон бэйэн сэртикиллээх уолаттар эмиэ сахан киирсиэхтэ. Билин даҕаны хапсыһыы элбэх финальнай хапсыһыыларга тиийиэхпит ыраах. Онтон мантан киэһэ биһиги финальнай хапсыһыылары уонна Аар Дархан бу дьаһыаны хаатырдааны ханааммыт көрдөрүөхпүт. Билиҥҥи туругунан Павлов Николай АГАТУ студена бастакы баалы сорунар ахсаан биир нолга буолла. Кычкин Семен оттон көҥүл тустууга эмиэ күүскэ туста сылдьыбыта. Республика хас төгүллээх призера буолар. Онто дьаһаннын эчэй эчэтэн. Тобу тумул уолтара итини тоҕо эрэ ханналарын наһаа элбэхтэ өлөрөллөр бары. Дьулус Сипсеп эмиэ ханнын өлөрөн халсы тустууттан тохтоото. Оо, хада сулла сыста его. Бэйэтэ. Бүдүрүйэ сыста да? Ахсаан биигэ буолла. Хэмэн кыыс көнтө бэйэтэ Тараттан төрүттээх Мэҥэ Хаҥалас Тарат диэн нэһилиэгиттэн Тумултан аҕыйах километр турар иннигинэн кини тустар Күөл, күөл тоҕотон аннык. Күөл эбэтин. Турар. Тумул нэһилиэгэр. Ылбыт. Ох, ханаманна. Павлов. Тобу Тумул уолта кыдьык Нина кыра нэһилиэк була Ону тобу Николай Сипсев бу уолтар барылан дьарыктан орто ыйааһын олох уол боҕотун таһаарда бу Константин Власов, бу Семен Кычкин, Дьулус Сипсев ичи барыттан биирдэрин уолтар ол. Онто билин ол тумулга өссө хапсаҕай Э, көҥүл тустуу интернаты тутулунна. Утары үчү бады катактаата, онно томаттан куттарбата боло. Ол ото Павлов. Оо, хода киздәсте. Арыйта, каратык доргутан ылла. Оннук аа. Ыарылах пады түстэ. Киһи гараан нөҥүө көрөн биллэр. Онуттан ол Николай Сивцев буола. Тумуллары даже кэпсээн иһэмин. Тоҕо хайыы. Ааскоттон Дальний Востокка Виктор Осадник айдай. Олох дэркэн ол 18-19 саастаах ол. Онтон элбэх киһи соһуйбут буолтаҕын. Бу. Ата умсу барахпата. Төбөтүн оройунан дьэ. Дьэ. Дьэ билигин көбүөргэ тахсаллар. Альберт Николаев Нам улуһа уонна Вячеслав Стрекаловскай Нам. Бу Вячеслав Стрекаловскай Нам уола күөх мунтан тустар ол көҥүл тустууга Юмшана бириһигэр спорт маастарын номатын толорбут уол буолар. Марнига Сафроневка сабыртабыта. Онто бу Альберт Николаев диэн многоборье биир чаҕылхай уола. Онтон Ньурба Ньургуна буолар. Намҥа хаманна хамааттаах көтөт. Бэйэтэ оттон спеһэ волейболист. Оттон халқы бу көрбүт курдук хапсаҕайынан эмиэ утумнаатык эрчиллэ сылдьар, дьарыктана сылдьар киһи. Хаҥалас Эҥсиэли хапсаҕайыгар оттон көтүппэккэ кыттар дии. Оннук аа. Көтүппэккэ кыттар, бэйэтин холонон көрөр. Ол эмиэ оттон хайҕабыллаах суол буолла. Оттон многоборьеҕа эмиэ үчүгэй буо. Биир Дыгын оонньууларын отборочнайыгар охсоонун ытыыга бастаан турарда. Уонна хапсаҕайга Николай Матанановы уонна атын үчүгэй уолтары кыайталаан. Туманна балаһыанньада киниэнэ ордук курдук зацеп диэн. Ок, көбө таһар таһараынан мата. О, кода, олох кырыһой быргы. Николаев. Альберт Николаев дьэ Владимир биир дойдулааҕын табаарыһын Владимир Федоров баһан оҥордо. Онон дьэ Альберт Николаевы эҕэрдэлиибит. Кырыһыба кыанньа түстэ. Хапсаайга маннык бырыгы олох эрэккэ сэйэ. Бу анньа хатаата киһитэ таххыбата онуттан. Илиитин холбоон дьэ Маннык үүтүкчү Владимир Федоров оҥорор дьэ. Оннук. Нам эмиэ ньурбалар уолаттар үүтүкчү оҥордоло. Альберт Николаев эҕэрдэлиибит. Дьэ, биһини бүтэртэн Чурапчыттан Стив Попов таҕыста. Онно кини утарыттан күөх мунуктан Виссарион Бочкарев. Нэрэ киси. Стив Попов эмиэтэн Күрэхтэһиибэтин оҕордо, көҥүл да тустан ылла, холуур ити аһаҕас куорат чемпионатыгар тустубута, көҥүл тустууга, онтон дьэ Хаҥалас хапсаҕайыгар, оттон манна Баһынкели хапсаҕайа кэлэн туста сылдьар, онон эккирэтэ сылдьан өрөбүллэрин бу чөл олох оннуттан спорт диэн барантан сылдьар диэххэ Стив Попова. Дьэрикиси тобу Виссарион Бочкарев нам уола бу улахан маастардары төчүрдүк кисээччи уол харса хабар оһох олох прямолинейный түһэ турар ыччат. Онто бүгүн эмэ шөй уолтарыга ытлаата Аллайыха маастарын Радик сылларда онто бу маннык төрдүс эргииргэ таххыбыт эмиэ мастерствота эбиллэн иһэрин Маны Стив Попов атахтаата даҕаны ол атахтаата. Ол эрэн бэйэтэ эмиэ умса бараһыста. Стив Попов наарыты үөрэ сылдьар. Кыйдаан адааны хотодоҕун даҕаны Тим биир дьэ. Стив Мичээрэ мичээрэ түспэт. Имиджин тута сылдьар да. Сүкүрүхэйин эрэ. Бу. Аа, умса бараһыста Умса бараһыста. Түшү баты төбөттөн умсубаттыы хатаата даҕаны татуара кыаллыбата атаҕар бэккэ турда. Онно. Дьэрэ билигин бу кеберге тахсаллар. Интэһинэ киши Айаала Хлопков кыһыл муннук уонна Айсен Килибеев күөх муннук. Ото бу Айаал Хлопков Айсен Килибеевы МВД бириһигэр кыайан турарда. Банна киргике. Ол кэнтэн дьэ Айсен Килибеев 11 эргиир тустан үһүс миэстэҕэ тахсыбыта. Ол күрэхтэһиигэ. Онто көрүөхпүт билигин ханна буоларын. Ол уолаттар онно 70 килэ тустубуттара. Билигин номно 15 килэ тахханнар бохсо. 15 килэ үө тахханда. Онно. Ата сен 2-3 сылынан 62 килэ кисер киһи ол. Аяла охлопка хоттон былырыын аата улаханнык ааттаммыта дии. Саха эр дьонун туга дииллэр этэй, мечтата дииллэр Toyota Саксиды. Онон дьоттон кини Үһэ Бүлүүгэ Бычырдаанга Бучугураска бастаан баран дьоттон сэрэби тардааһыныгар киниэхэ дьоллоох билет түбэспитэ. Онтон дьиэтигэр сабыс саамасынан айаннаан күрэтин кэлбитэ. Айаал Хлопка бэйэтэ оҕо сылдьан олох күүскэ тустубут уол буолар. Олох үчүгэй тустубут улахан оскуоланы ааспыт киһи. Халхы оттон кини бу Красноярскга Миндиашвили академиятыгар тиийэн эрчиллибитэ. Онтон саха норуоттарын спортивнай оонньууларыгар 16 саастаах сылдьан үс миэстэһин хапсыыга таххан туста сылдьыбыт уол. Онтон халхы оттон көрбүт курдук бу күн тустун тохтотон билигин манна оҕолору эрчийэр тренеринэн үлэлии-хамсыы сылдьар. Мин көрдөхпө, онтон куһаҕан оттук хапсаҕайдыыр Саха Республикатын спордун маастарын нуормата норматын толорбута. Ата Айсен Килибеев бары бэккэйэн билээт, Сунтаартан төрүттээх уол. Билигин Хаҥаласка кини тренеринэн үлэлии-хамныы сылдьар. Онтон Айсен Килибеев кэлиэҕиттэн Хаҥаластар эмиэ күүскэ күүһүрэн эрэллэр. Киирэн көрөр. Айсен Килибеев оттон Саха арена күрэхтэһиитигэр Арбак сааты кыайан элбэх кини үрдүбүтэ финалга. Бу. Оу, үтүшө баатык олох бээтин хамсаныыларын көрдөттөҕүлэр это хадаар эти илин хаҥас атаҕын иннигэр хааллара хааллара дии. Онно. Ото бу аҕа 15 килоҕа ыйаһын түһэринэн киһи садьар дәсе. Аҕа онастан түһэрбит. Бээтин нейин кэпсээтэ миэхэ бүгүн. Онтон ол өссө улаата чинчилээхчи бытта торттан көрдөххө. Ок, манна дьэ тутуһу болуон баҕарар. Айсен Айсен килибе. Олох ыган-ыган киһитин быһан. Шүрді хамсанар ола. Бу. Ыраах атаҕар түспүттэ. Дьиэ баатыр, атын баатыр. Айаал эмиэ шөшө баатыр. Абахтаан көрдө. Дьэ онно билигин 85 килээхтэргэ полуфинальнай хапсыһыы. Дьэрэ. Ол курдук оттон Петр Алексеев билигин Ардах Надан хаһаайына республика хас чемпиона Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа эһиги инникигэр аатырбыт буолатын хаамнаптаххан турунан кэбистэ кыһыл муннуктан көҥүл тустууга Россия маастара уонна кини утары таҕыста быйылгы сезоҥҥа киирэн баран Хаҥалас хапсаҕайыгар үрүҥ көмүс медали түһүөр кэппит Россия спордун маастара Алексей Захаров. Биир кыайбыттара Игорь Сафарнеевы кытта полуфиналга финалга тахан киирсэҕэ. Онтон Болотун Саабыновы бары билэр өйөпулахтан бу Алексей Захаров кэлин хапсаҕайга олох табыллан тустан эрэр баһылаах дуу. Оннуттан бу 15 килоҕа биир тарбахха баттанар бөҕөс буоларын бигэргэтэн эрэр. Оннуттан билин көрүөхпүт. Улахан маастары кытта хайдах үлэлиирин. Онно күүс уох өттүнэн дьоттон тэҥ соҕус буолуохтаахтар. Болотун оттон бары кытаанаҕын билэллэр. Ким билэр да күүс уох өттүнэн болотун арый ордуга болойса. Ото быһыы таһаатынан курдук олор бу дьыбы ким арый үрдүк оннуттан Здорово, Дьэрий. Табатынын көстүбэт былчынардаах уол. Дьэ. Оннооҕор Увар Тимофеевы умса туттаҕына төбөтүттэн ылаана кимин да куоттарбат. Элбэх киһини дьэ төбөтүттэн ылан. Муомахтаан хуллабыт киһи. Дьэ, манна холобур бу Алексей Захаровка туох диэн хайдах гыннаҕына кини кыайыы мүчүк гынан сөбүй? Ото билин көбө таһар аккуратно таһарын надо буолла. Билин болтан көбө таһар инне кыл мүччү таккар таккыбат турар кэмигэр күүскэ түспэккэ аргыйд дүкүлэлин надо атаак болтанга хадда татахха киирбэккин ити. Көдү ити болтан ити туга. Кыл мүччү таккыбат ону те ити аннар төгүнгэр умса тардар онно. Эйин тайнаттар меребите көбө таһарын таһарам я. Ну татахха бесполезно болтанга киирэр. То билигин уже ким Алексей Захаров балаһыта устугурда. Турукка надо манна болтанга сүйдүк. Кэтэһэн бара. Ну бастакы баалы холобура баары лаха көбөт таһар таккатаккан шөй була. Билин Сапарынья кытта финалга киисэрин көрөппүт. Ол интеллигенэ киси болара боло. Онно. Тейигер бастакы баалы Осунан ол киһигэ бастакы баалы ылбыт киһи. Блин, эмиэ умса барар буолла бай, Алексей. Эже. Тренер, оло. Челли баран көрөллөр. Ок. Биир баалы. Биир баалы Алексейге бердилер. Захаровка. Дәрі. Ото карасал эрэһи онноҕор умса тардан түһэрэн түһэрэн кыйбыта болата. Ото ол видеота олох кыл түгэн иһигэр республиканы биир гинэ эргийбитэ. Карсал эрэсен кими дире пулахатна туга билиҥи тугун хаамы улахан тустууга хаан улахан хаамы элбэх титуллаах тустууга буолар ол киһини болтай саабына Бу. Оо, ити, олох. Кыһыл зона таһааттан булатыан зоната диэн аатты хосо колла буолаах, онно инне кэлэн баран элбэх киһи доҕос суллубут. Онно. Дьэ, былатын сауна тэбиитин көрөбүт, билин харлаһаны көрөкпүт. Это тэбиитин буолла. Туору хааман баран умса тардан түһэрдэ дьэ. Айса Захаров бу кыайтар ньиэки уолун быһыытынан үллээтэ. Ону тубулатын бу. Хааман иһэн бу. Тардан. Кыайын этиһэн финалга дьэ Игорь Сафоневтин киирсиэҕэ. Дөрө аакы бөргө Уйбаан Семенов тахсан турар. Ол иннинэ бу көбүөргэ биһэнсэтилэр баралар баһылаахтар. О, а көбүөрү көрдөрөххөйүн биһи. Онно интэрине киси Егор Герасимов Сунтар уонна Иван Семенов чигитки кисэнэрэллэр. Оттон Иван Семенов бу уолу бары билэр пулаханна бу Егор Герасимов Сунтар уолун кими дири пулахатна бу кисергиргэ Дмитрий Рушинскай кайда. Ол тутун өйдөөн халыкка Охторо. Охторо атахха киирэ. Дмитрий Рушинскай атахха атаҕыттан ылан хуллабыт кини өйдөөбөппүн. Онто бу Егор Герасимов олох үчүгдүк атахха киирэн сулларан биһэн сенсацияны оҥорбут киһи. 15 килоҕа бу дьэ 15-тэн төһө суруттарыахтара диигин абсолютнайга. Оттон аҕыйах киһи уруттарар уолу наһаа элбэх киһи уруттарар уолу тоҕо көртө туох буллаат балтыны уонна Игорь Сапрынеев хайдах тыкайбаттара буолуоттар туох дьаһаныыны Александр бээн. Онтон дьэ холобур бу элбэх хапсыһыы олорбуттар дьэ токуданаллара буолуо, ыта ыарахан буолара буолуо дьэ эрдэ тураабыттар. Баҕар дьоллорун көрдүүттэн. Тобу Иван Семенов иһин киирдэҕинэ иһин кисе хөп тиһаныым. Хэмэнимке бастакы баалы биэрбиттэрэ. Бу уолтартан биир кыайбыттара Семен Тимофеевы кытта үһүс миэстэни таххаммыт дьаһа. Ол эмэн тиһинэм киси буолуо. Онно эмиэ бүттүлэр быһалаахпыт дии. Бу көбүөргэ үһүс миэстэлэр барыта быһаарынна быһалаах. Талтон бэскэ дигинэн өссө бааллара буолуо. Дмитрий Донской ыйын баар да дии холобура. Протокол кэлэ илик. Хапсыһыбыт аҥара буолла. Иван Семенов уонна Егор Герасимов киисэлэрэ салҕанар. Ахсаан билиҥҥи туругунан 0-1-гэ Иван Семенов туһатыгар. Ото бу Иван Семеновы Мукучу тренера Михаил Иванов бэйэтин дьиэтигэр олордо сылдьан дьарыктаабыт эбит. Бу Герасимов Марын маннык эмиэ үтүкчү. Дмитрий Ушинскай атахтаабыта. Буола хуллубата. Ахсааны бииргэ буолла. Онтон Михаил Иванов дьиэтигэр бэйэтин дьиэтигэр олордо сылдьан буола. Биир сыл Федерация Кубогар Кэбээйиттэн 70 килоҕа бу Иван Семенов кытта кэлбитигэр элбэх киһи соһуйбута. Туох оҕотун булан аҕаллылар диэн. Тоҕо Владислав Левчиков киирсибэтэ, тоҕо Петр Иванов тустубата, тоҕо Петр Николаевы киллэрбэтилэр диэн. Сонньуйа санаабыппыт, оччолорго бу Иван Семенов оҕолор оскуола оҕото буолаата. Онто кэлэн киирсиитин барытын кыайбытай. Хапсыгаларын барытын. Онно кэбээдэ кыдьык бу үчүгэй уол аҕалбыттара эбит элбэх киһи соһуйбута. Дьэ, оннуттан бу ааспыт нэдиэлэҕэ Быдьырдаан бирииһигэр Үөһээ Бүлүүгэ оҕолорго биэс ыйааһынтан үһэ кэбээйилэр этэ. Онтон эмиэ дьэ уолаттар араспаанньаларын өйбөр хатыһатаабытым. Ол манна кыайда дуу, кыайда дуу. Ол свисток баара тиийэн баара көрдөрөр. Мин көрдөхпөттөн хайдах эрэ таарыйан ылла. Да бу Герасимов үчүгэй уола Егор, а? Бэккэ хапсаады сылдьар. Көрүөххэ диэн буолла. Көрөр буоллар. Манна бэйэтин Төкөбүт таһы таккыбыт. Онно төтө халгыы. Хоуха. Ой, охтубатах аны бу. Таарыйбатах дии, таарыйбатах. Билин судьялар сөкөрөстөрө. Бары хамсаныы барыта көбөр иһиттэн оҥоһулунна. Таарыйан таарыйбыт. Ол гыммата манна көбөр таһар таҕыста. Кыайыы Иван Семенов. Отоннук паалла диэбит. Свисток кин Отулу, оннуттан уже албас туохтан оҥоһуллан барбыта. Онон дьэ Иван Семеновы Кыайтын ону кини Семен Тимофеевы кытта дьэ үс миэстэни былдьаһыктара. Семен Тимофеевы уонна Иван Семеновы Семен Тимофеев Семен Тимофеев Петр Павлов кыайбыта. Тустуук уол. Оннотон ол кэнниттэн икки икки тоһуур чоҕотторун көрсүттэн туоран хаалла. Онто бу Иван Семенов тустуук Константин Власов баһайа Это бу Иван Семенов билин хаамай тустар самай дьон күрэхтэһэр сааһа булла Онно кини ыал буотах, кини билин үрдүк үрдүкү курс студена буолар. Ол иһин билдэ диплом хуруй-хуруйа диэбиккэ дылы да. Кутумнаахтык этилиэхнэ. О, хана манна. Полуфинальный хапсыһыы биир кыайбыт Леон Иванову кытта бастакы миэстэһин кисе такыга оннуттан көбөргө таҕыстылар Петр Софронов Чигифкис Өлөөн Кыһыл Муннук Моментон улахан хапсаадьыт эмэттэн биирдэ эмэтэ кэлэн хапсаадьыт дии. Күрэхтэһиигэ олохоҕойохто кыттар онно кини кытыннаҕына хайаан даҕаны миэстэлэһэн баран барар уонна кини утары Айхан Антонов Ньурба. Ото бу Петр Сопронова холобур мин сылга биирдэ кэтэ өрө көрөр буоллахпына быһыта таата олох уларыйбат эбит эбит да. Şu баты маннык форматын тутаһар иҥиир уччуҥ диэбит курдук. Оннуттан киһи астына көрөр бөҕөһө. Хапсаҕай ыһыаҕын чемпиона буолар 62 килэ. Онно кини финалга Степан Соркомов ылларбыт. Эме олох бакка садыро. Олорон жуттан ким о Айхан отуна батахтатта. Мантан кота бата о Айхан тута болугу гулла е. Чөп бады катаган. Олон кебисте. Тепеде сопорунап жинна капсажыт болар. О быһынан таһатынан Айхаңыл байтарба пыта. Хоту Өлөөҥө төһөлөөх элбэх маннык Петр Сопоронта бааллар олара. Айылҕа оҕолоро. Дьэ, киисии салҕанар. Хоно, өтүй. Өссө төгүл атахтаан көрөр. Олорон курдук бастакы балы Сопронов бэтэр уруна, олорон Айхан ыган эрэр. Оо! Петр Сопронов! Кырыһабай, кырыһабай. Диалог апсаҕай отон эмиэ биир Үрдэ сүдүк атаҕар киирэн иһэн дьэ ыган-ыган баан киирэн иһэн төттөрү тахсан хаалла умсан баран онтон ону албаска дьэ Айхан Антонов киирэн биэрдэ. Хомойуох иһин тобу хатылаһан суох буолар. Тоҕо да биһиги технический причинынан көрдөрөр кыахпыт суох. Ол гыммада хамсаныы олох кырыһабай буоллабыт а. Дьэ. Абытай киси, абытай хапсыһыыны көрдөрөр Федор Сопронов эрэлээхтик финаллаата. Тобу сылга биирдэ китэ кэлэн кисэр онотоннаар маннык Үчүгэй интэриэһинэй хапсаллары көрдөрөр. Онон дьэ кутталлаах киһи. Финалга дьэ Виллиан Иванову кытта. Оо, дьэ бииртэ биир үчүгэй. Дьэ манна финалистарбыт өссө түгүл хатылаан көрдөрөбүт дуо? Дьэ доҕоттор билигин көмөлөрүнэн биэс ыйааһыннаах бэйэҥҥэ ыйааһын чөкүнүн аайы дьаһалтатын баһылыктара кытта сөбүлэһэн убаһаны туруордулар. Инньэ гынан Бу маны 19 нэһилиэк дьаһалтатын баһылыктара туруордулар. Оттон бочуоттаах иккис, үһүс миэстэни ылбыт бөҕөстөргө Теплогаз маҕаһыынтан Майя Васильевна Попова, Нам коммун теплоэнерго генеральнай директора Николай Васильевич Игнатьев, Нам педкэллэһини директора Елена Вячеславовна Никитина, Нам техникумун директора Нюргустан Михайлович Жирков, Нива плюс маҕаһыын директора Нина Егоровна Молчанова, директора Егор Васильевич Жирков, такси директора Тимур Николаевич Егоров, Нам ойуурун хаһаайыстыбатын начальнига Матвей Семенович Жирков, Арбын оскуолатын директора Катерина Николаевна Тоҕонтурова, Модут оскуолатын директора Михаил Егорович Новиков, Нам икки нөмэрдээх орто оскуолатын дириэктэрэ Наталья Петровна Никонова, Түөлбэ оҕо киинин дириэктэрэ Надежда Гаврильевна Дьячковская, Бастакы хомустаах оскуолатын дириэктэрэ Ульяна Павловна Атласова, Хамаҕатта оскуолатын дириэктэрэ Анатолий Михайлович Дьяконов, Үөдэ оскуолатын дириэктэрэ Вероника Арафаиловна Барашкова, Түбэ оскуолатын дириэктэрэ Евдокия Ивановна Шарина, Салбаҥ оскуолатын дириэктэрэ Марфа Гаврильевна Пермякова уонна Нам улуустааҕы гимназиятын дириэктэрэ Александр Валерьевич Новгородов, Хатыҥ Ырыы оскуолатын дириэктэрэ Дмитрий Иванович Ноговицын, Хатырык оскуолатын дириэктэрэ Павел Петрович Тимофеев, Искра оскуолатын дириэктэрэ Афанасий Кирсанович Дмитриев, Бөтүҥ оскуолатын дириэктэрэ Роман Алексеевич Заровняев, Нам бастакы оскуолатын дириэктэрэ Николай Григорьевич Панников, Партизан оскуолатын дириэктэрэ Александр Феофанович Гуляев, Аймаҕа оскуолатын дириэктэрэ Александр Дмитриевич Дмитриев, Затон оскуолатын Б. Бөлөхтөргө. Анатольевич Андреев, Б. Иккис Хомустаах оскуолатын Б. дириэктэрэ Александр Андреевич Истаков, Таастаах оскуолатын дириэктэрэ Владимир Васильевич Оттон 65 киилэлээх бөҕөстөргө Б бөлөххө өссө да хапсыһыылар бааллар. Манна оттон уолаттар хас буолан хаалларый? Аҕыс буолан үһүс миэстэни иһин былдьаһааччылар бааллар. Ол курдук оттон Анатолий Акоемов, Дмитрий Донской, Олег Федотов, Максим Михайлов, Дьулустан Кириллин, Василий Новгородов, Аял Савин, Иван Сергеев, Ньургун Егоров, Петр Васильев. Ол иһин оттон билин да өссө бөҕөстөр бааллар, элбэхтэр. Ол иһин оттон хорох ыйааһынарга финалистар уже номнуо биллибит эбит буоллахтарына, манна оттон өссө аҕыйах аҕыйахта иһин аҕыйах эргиир буолуоһук. 65 да? Билин дааны уолтар ахсыалар эбит. Онулар эбит. Манна оттон дьэ Кимнээх-кимнээх киселлэр эбит буолахтан билигин сотору кэминэн Анатолий Окоемов Уус Алдан техникума Дмитрий Донской кытта киссиэҕэ Олег Федотов, Максим Михайлов, Дьулустаан Кириллин, Василий Новгородов, Айаал Сивцев, Иван Сергеев уонна Ньургун Егоров, Петр Васильев киселлэр. Дьэ, бомо үс биир медальга уон киһи суоттанара диэнтэн үрдээх туох буолар була. Оны уота билин субу субу тахаллар була. Дьэ. Атын ыйаһаннарга тона номно финалистар бар биллэр эбит булахтарына дьэ бу 65-ке арыы элбэх кыттааччы бар буолан ити маннык балаһыанньа үөскээтэ. Онно. Оттон Худия Клим Клим Наумов. Клим Наумов тахсан турар бэлэм. Дмитрий Донской уонна Анатолий Акоемов. Акоемов тахсан тураллар. Оннуттан Дьэрэ саҕаланар Дмитрий Донской ата бу күөх муоттан тахан муома уола туста сылдьар бу уолтан бу ыйаһын биир хаамый оо хада күстээх уол диэн этэн истэхпэ бу көрөбүт курдук Окоемов олох үчүгдүк обхваттана быһан олорон эбэт кыайын итистэ онтон биһиги Окоемовы өссө Арлан Кирихин бу маарыҥаттан үчүгэй уол кыайтылыһыйда. Дьэ, оннуттан Дмитрий Донской кини кыһыл медальга суоттанан кэлбит эбит буоллаҕына, дьэ, күрэхтэһииттэн туоруур хомолтотун биллэ. Онно бу кидде кирээт үчүгэй бааты күллээн хаалаата еба. Атаҕатта ылланы олус тирэхтээх уол буолан киһитин бу куоттаран бистэ, онно бу аҥаар атаҕар ыстана сылдьа. Киһитин халгыҥҥа өйөн өрө көтөҕөн таһааран. Дьэ, Олег Федотов Кыһыл Муннуктан уонна Максим Михайлов. Олег Федотов оттон кырдьык харахха быраҕыллар эбит. Кырата я. Кырата, намчыта. Манна киргигэ кыйтабыта. Нам олугар ортоҕолго хоттору хомолтун билбитэ. Манна еще баты маннык хыджан хыджан ба маннык ити хамсанан баран атахха ыстанан киирээччи Федотов өссө төбөлөрү умса баттама киирээччи эбит да. Оттон саамай түргэн хамсааччыт аан дойдуга. Аан дойду үрдүнэн. Бу атаха киирэр Олег Федотов. Олег Федотов дьэ олус кырыһабай түргэн кыын итиһэн дьэ аны киргигэ тахсар. Дьэ билигин Дьулустаан Кириллин Нам уонна Василий Новгородов. Нам. Нам. Дьэ хатылаһаны көрөбүт. Олег Федотов дьэ Бакы кикки сэрди олох эмиэ. Бу кырайаһаҥа түөрт бес алта хэтти киле олус ольбох оролоонньуур хиппинато Олег кэпсэтэ хартым яһаным алтын киле Онто бэйэн хаттаҕа атын кортелеге түһэрин деді. Элитный шуба тардан баран Дэгиси саҕаланар. Дьулустаан Кириллиннам уонна Василий Новгородовнам улуһа. Тыл Василий Новгородов эмиэ үөрэҕин бүтэрэн баран кини Миндиашвили академията Красноярскайга тиийэн көҥүл тустуу кыһатын барбыт уол буолар. Онтон Россия спордун маастара. Бу уол. Онтон билигин дьэ бу курдук хапсаҕайынан күүскэ эрчиллээдэр өр кэмнэргэ бу спорт эйгэтигэр ШВСМ-ҥа үлэлээбитэ Василий Новгородов билигин буоллаҕына дьэ бэйэтэ дьыалалардаах, үлэлэрдээх киһи. Оттон бу Кириллин манна эмиэ олус үчүгэй өйдөбүллэр хааллара сылдьар. Дьулустаан Кириллин диэн уол кыраһыабай хапсыһыылары көрдөртүү сылдьар. Нам уолаттарыттан дьиэлэри уоттары тахсаннар бэйэ-бэйэлэрин кытта туста сылдьаллар. Онно. Бастакы бал Дьулустан Кириллиҥҥэ биэрдэ. Удьуйа бастакы баалы. Бу кэнниттэн Удьуйа уже көҕө оһохтук тустаҕын диэн бал хайалара эрэ биэрэ бырааба оһох биирдэ эрэ биэрэр онон дальше алгыы хапсаҕайдьыттар бэйэлэрэ быһаарсаллар. Онон оттон бу быраабыланы көрдөххө эмиэ хаамай туох Чэ бу кэлиҥҥи кэмҥэ уларыйдаҕай оттон ордук курдук хайдах эрэ сөбүлээтим биир бэйэм. Мин эмиэ сөбүлээн баран дьабын. Удьуйа кыттыспат биирдэ эрдэ кыттыһар оттон ону ким көхтөөҕүн көрөр онтон уже алгыы уолта бэйэлэрэ баарсалар. Оннук. Дьэ, Дьулустаан Кириллин уонна Василий Новгородов киирсиилэрэ салҕанар. Манна оттон интэриэһинэй хапсыһыы бара турар. Икки нам уолаттара быһаарса сылдьаллар. Билигин оттон нам уолаттара билигин үһүөлэр. Бу ыйааһыҥҥа биир боруонсаҕа өссө даҕаны үс ол баар. Нам, намнартан онто билигин бу бэйэ-бэйэлэрин кытта киирсэ сылдьаллар. Аннараа көбүөргэ оттон эмиэ нам уола Айаал Сивцев уонна Иван Сергеев хапсыһа сылдьаллар. Бу Василий Новгородов таарыйда ийэм буолла. Василий эмиэ билинэр бу таарыйбыты. Билинэн баран Сивцов оҕунан иккистээн это хайыы хатаата дьэ. Манна хүлдээх кыһылаах буолтаах. Оннук буолла. Манна көрүөхпүт эрэ билин. Ана таарыйда буола. Аа, таарыйбыт. Дуо. Үчү батыйа. Аны бире билиммет. Бастаан билиммитэ. Битте ее курдук. Онтон эти хаата. Дьэ. Дьэрэ көрөрбүт курдук оттон. Чөкөн Дьулустан Кирилл. Анна көбүн көттөн Иван Сергеев тусааччытын баһайа тутта. Дэрэ А көбөрү көрүөххэйиҥ, А көбөргө. Интеллигентнэй киһи саҕаланна. Манна оттон Ньургун Дьөгүөрөп уонна Петр Васильев. Ньургун Дьөгүөрөп уонна Петр Васильев киирдилэр. Манна оттон баай опыт. Уонна чиннээх эдэр хаас. Оннук. Оук, Ньургун Дьөгүөрөп хамсаныыта. Олох үчүгэй. Тобу иннинэ кини Оторох мототун биллэ. Оттон Петр Васильев маннык курдук оттон күрэхтэһиилэри көтүпэккэ утумнаахтык дьарыктанан бардаҕына оттон дьэ аҕыйах ылынан аҕыйах кэминэн диэххэ диэ ылынан да буолбатар да кэминэн тыллан хабыллан турара буолуо. Оннук ото хас күрэхтэһии аайы олох алтылыы этилии хапсыһын оҥордоҕуна баһаам буолла. Амматтан бу 65 килоҕа Наһаналар Маччаран барыар кыттан сөптөөх киһи. Ким баар онно Амматта 65-ке? Отоманы дьэ бу диэн этэр хайдаара. Георгий Кышкин бар дьэ. Волинтаттан Роберто Горгов баар. Ол да уолтарын абытай уолтар была. Онно. Балтараа мүнүүтэ курдук ааһа оҕуста. Ньургун Дьөгүөрэп хапсыһыыны 0-1 саанан, 1-0 саанан кыайан иһэр. Онон дьэ хапсыһыы сытыырхайара буолуо. Ол кэмҥэ дьэ Петр Васильевич Оббатов турунан бистэ. Табельон Иванов ол стабильноһын көрдөрө сылдьар. Дьэ, киһи сөҕөр. Бытта Онно 65 килоҕа дьон маннык утарсааччылар эрэ уларыйаллар курдук да. Ильян Иванов бар утарсааччылара финалга уларыйаллар ола дии. Бу Петр Васильев. Хаддар атаҕын хаҥас атаҕын иннин атаҕын хаддар хоруйан биэриэн баҕара курдук. Оттон бэйэтэ стойкатын икту. Сана. Хадер кэнниттэн Игнатий Андросовка магнит. Стойката туга. Киэҥ оҕус маннык туохтаахта. Онно. Ньугун дьугары баттан бээтэ хиргэ айылҕа олохсостаҕас киһи олар. Кус булт тема олох муннуку таабы киһи. Онтон Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир училищеҕа оҕо сылдьан көҥүл тустууга онно дьарыктаммыта. Бу таарыйдай. Оһох диэн Көрүөххэ дииллэр. Көрүөххэ диир аа. Петр Васильев эмиэ тугу саҥарар иһигэр таарыйда оҕола. Таарый бүтүбүт. Хатара сөбүлээбэт этэ чөллөс бырахпыт. Бу. Ытыгына сотон ылбыт. Тэннэ кисар тахана тыһыра улахан баады. Кебир. А ки харазы чуусуд хапсаайды. Онтон ньугун жүгөрөп кайытынан аҕарда. Дьэ, биһи билин бу кэбэргэ көһөххайыҥ. Бу кэбэргэн чэһинэ киси буолтурар. Михаил Герасимов уонна Семен Кычкин. Дьэ. Оо, хада Михаил Герасимов атахха олонуртук киде, дьэ. Аа, дьэ онно манна. Оо, бэтэтэн кире баран түстэ. Семен Кычкин оттон кыйын истистэ, онотон. Ханнын эмиэ туттар эбит. Бу эттэһи бээди караңыты көрөбүт 85 килоҕа боруонса медаль иһин халқы бу бөлөх уолтары хапсыһа дьаларын көрдүбүт. Оннотон Семен Кычкин утарсааччытын Михаил Герасимов суулларда уонна халқы кини үһүс миэстэһин киссига Айсен Килибеевтин тустууга оннук кыайар түгэнигэр да боруонса медальга тахсыаҕа. Билин да элбэхтэр уолаттар. Дьэ, билигин Альберт Николаев нам Стив Попов Чевкис. Дьэ, Альберт Николаев бу иннинэ үрдээччи быраҕыы көрдөрбүтэ. Онтон дьэ туга кураж дииллэр дии. Онно киирэ маһадьар буолта. Стив Попов та Стив хаддар маннык поглаза кайтыл. Игнен Стив эме кураж ылаана тулаах киһи буолла. Эми үөрэ сылдьар Стив олох. Туора. Оук. Альберт Николаев оттон эт хаанатын хайдыылаах тобус толору былчыннардаах киһи буолар. Альберт Николаев уонна Стив Попов киирсибиттэрэ биир мүнүүтэ ааһа оҕуста. Стив Попов оттон оҕолорго саха иһигэр олоххо туруох билбэтэх киһи. Төмөн бу Стивтан хомойорум диэн ыччаттарга Россия иһигэр ол тустубат айылытта. Бастакы ыһылыгар илитин тоһотон иһэр. Онно ол кэнниттэн биирдэ дьөбүлэ улахан эр киһи улааллайы. Онтон игинэн ыччаттарга да иһин тустуон сөптөөх киһи этэ Вот телеграм Альберт Николаев бэйэтин бырагытын эмиэ Көрдүүр. Эрэ манна тиһин туттаан дьэ Стивка ырахатааттадаах буолтах. Стив ону билэр, көрбүт. Бу Николаев төһө даҕаны биир нолга кыайан истэр көрүгүдүгүллии сылдьар. Бэйэтэ ньубатын төрүттээх хамаҕатта күтүөтэ булар. Нам. Многоборец буолара киһи туораттан сразу көрөн билэр дьэ. Бусуннара атын атын баайалар хардара. О, кода! О, Альберт Николаев кайда була. Альберт Николаев кайда була. Си Попов. Телевизор көдүр. Сирейнен барын түстэ ола. Төбөтүнэ. Чыбаты туттар. Төбөтө өдүп өдүп аҕо мес караһа сулука кисere ола Стив. Механа бар. Бere хатылаһаны көрөбүт. Араһаны туох баһан оҥор харатай буолуо. Эй, Стив, качар вертушкала атабыт оннаттан. Ол аа, кайтабыт. Дуо. Атын тэбис тэҥҥэ түстүлэр, тэбис тэҥҥэ түстүлэр диэн көрөбүн. Прием оттон Стив хаҥалаата, олорон Тураллар, хатаан көрөллөр. Өссө биир өттүттэн көрөбүт. Си бу дьэ үчүгдүк оҥороллор. Ол Ээ, тоҕунан таарбыт эбит. Сөп, манна мөккүөр суох. Мөккүөр суох. Альберт Николаев. Альберт Николаев деді, бу оннук 15 кило күстээх маастардар мусулдьаһаннары үс месте бу болла. Олох баҕатар бу. Дьэ уонна билигин бу көбүөргэ Айсен Килибеев уонна Семен Кычкин. Айсен Килибеев уонна Алексей Захаров эбит. Онно протоколга арыый эмиэ сыһа толоруллан хаалбыт. Это бу 6-15 онно 6-15 15 киилээх бөҕөстөргө Б бөлөхтөр олох аҕыйах буолан хааллылар. Онтон балар хайаан да быһаарсыахтарын наада. Оччо билдэр өтөн пьедестал туолар буолла дии. Онно бастакы иккис үһүс миэстэнэн финалистар биллэр буолуохтарына бу бу икки ыйааһыҥҥа икки ыйааһыҥҥа Сен келебе здоровыйдаабыта. Бэйэ караңгыта көрөбөт. Бастар эбит онно Асенга. Дэрэ биһи билин А көбөргө көһөккайын А көбөргө оттон Анатолий Окоемов Уус Алдан техникума уонна Олег Федотов Үөһээ Бүлүү улахан маастар киисилэрин саҕалаатылар. Көрүөххэ, тобо Окоемов бу иннинэ олох үчүгдүк Торсааччытын Муома уолун Дмитрий Донскойу Дьэ. Аппааттаан түһэрбитэ. Линдэ Олег Федотову тахата кисэрин көрүөххэ. Олег Федотов дьэ улахан хапсаадьы пуларын көрдөрө сылдьар дьоло. Олох киһитин хараҕын көрбөт, хаддара мати түөһүн диэкинэн манна биир точканы көрө махадьар курдукпута. Бу 65 килоҕа билигин даҕаны биир боруонса алтыалар. Бу хапсыы кэнниттэн Дьулустаан Кириллин Иван Сергеев модун тахсыахтара. Оттон Ньургун Дьөгүөрэп, Айхан Антонов. От манна эмиэ бу сыһа оҥорбуттар. Тохтолохто баарыта игинэн бу хапсыыны. Игинэн Ньургун Дьөгүөрэп уонна Айхан Антонов киирсэхтэрэ уже. Манна быраан биэртэхтэрэ түһэ. Или Айсен Килибеев уонна Алексей Захаров киһилэр именно булааллай холобура. Иккиэн ханьаналлар. Мигинен биир киһи ханьанатаах була. Иккиэн ханьана булааллар. Дere ол отон таҕыстылар таҕыстылар. Маннаттан мүнүүтэ 15 күндэ хаалла. Бу Хапсыларын төттөрү ылан биспэккин булла. Бутта. Ох була. Бу Окоемов диэн ол чаҕылхай уол эбит олох. Дьэ. Бэккэ киһи саадьанна. Оттон киһиттэн лаппа улахан туораттан да көрдөххө. Олег Федотов дьэ. Мүнүүтэ хаалла. Федотов хотторон иһэр манна. Манна дьэ бу үс мүнүүтэ тустан баран оттон оо хана атаҕаттан ылла ха. О Киһи көрөр, үөрэр инде хапсаҥнары көрөн, сөҕөр диэбит. Бүт өҥөтө Олег инник гыначы сулларын да биһиҥ чаптаахыта е. Төбөтүттэн шабатартан маминетте атақтан көрөрө болу. Акоемов дьэ маны күрүүмэн нада. Олох. 30 секунда хаалла. Күөрэ гынахаддар о бу. Ити. Бу. О, бета олода. Чүдүк көмүскенер. Дьэ, сүрдүө күндэ хаалла. Бириэмэ бар, бириэмэ бар, бириэмэ бар. Олег Федотов кудук тустукка. Бириэмэ бар диһанымын. О! О, Койома! Обхват! Көрө курдук бу обхват баһылау да бит. Олохаддара. Кетеспит Саата пана ханатар, а? Кетеспит куду болан таласа да. Онно. Деттан раскайы олорантан бу Олег Федотов кеме туспа хайыханада хайҕалбыл тылларын хайаанда этиэхханада 6-15 киилэҕэ тахсан онтон хайдах курдук кыайыыга дьулуру көрдөрдө онтон атын киһи эбитэ буолар манна үһэ бана киирэн хаалла онно Огамата Олег Федотов эмби шөйүн тэһинэ хапсалары көрдөрдө тобу Окоемов кыдьык Дмитрий Донской даҕаны бу Олег Федотов даҕаны биир албаһынан кыайталаата Оннотон мээнэҕэ. буолбатаҕын дакаастатаҕа дии. Өк уолтар көннөрбүттэр. Билин оттон манна биһи топпутугар Дьулустаан Кириллин Иван Сергеевтин киирсиэхтээх диэн оттон түргэн бааты көһөрөн мистилэр. Онтон Дьулустаан Кириллин Ньургун Егоровы кытта киирдэ. Дьулустаан Кириллин Ньургун Егоров. Михайлары кыайар эбит. Дьулустаан Кириллин эмиэ үчүгэй интэриэһинэй хапсалары көрдөрө сылдьар. Эт-хаан өттүнэн сайдыылаах. Уол эбит. Онтон физикатынан баһыйтарбат буолтах. Онно таһаамай кини мотивацията эмбээтин дьэдьэ киисэ. Дьэ, оннук кулаттан дьиэтэ 65 килоттон финалистар биллэллэр. Вилюян Иванову кытары. Оу, хада ньукун жүгөрө. Хада кудук кырһыды тэптэ. Оо, олох. Тахкылаахтык туста сылдьар, онуттан иккис тыынын ылан Ньугун Дьугуру бэҕэдлээн кэһиэхэй. Үөлээннээҕим оттолох. Бэкки киисээт бу. Кырыһой тебе буолла да? Ана туох тоҕо батаан курдук тахсан баран хаалла да? Онно. Өрөттөн билин ээ. Айхан Антонов уонна Иван Сергеев. Эмиэ биир ээ. Ураты. Үчүй. Киирсии. Туманна хайата кыайарын киһи сабаҕалыыр үрдэ ыарахан буолта. Бытта. Онно. Айхан Антоновка бастакы баалы биэрдилэр. Ол бу көбүөргэ Айсен Килибиэп аны туран киирэн эрэр хапсыһыылар барыта үчүгэй баа киирсилэр. Семен Кычкин Айсен Килибиэп хада Алда интэриэһинэй киирсии буолар эбит. Ол кэнниттэн Альберт Николаев, Алексей Захаров. Бу киирсии кэнниттэн анараа көбөлгө көһө куоппут дии. Бу мен интэриэһинэй киирсии буолар. Иван Сергеев оттон уол эмиэ активнай позициялаах уол буолар. Наар үҥкүлүү, үөрэ-көтө сылдьар киһи. То иллэрэ аал кини үҥкүүлээн эмиэ оттон Инстаграмҥа таһааран элбэх киһини соһуппута. Даҕаны пластичный уол эбит диэн дьон барыта билиммитэ. Онон Иван Сергеев билиспэтинэн Дьокуускай куораттан Үөһээ Бүлүүгэ тиийбит киһи. Хобус соҕотох. Хобус соҕотох. Аҕыйах тугусена инник мээнэ киһи ылла да барбата буолуо. Бутта. Оу, Семен Кычкин. Асен Килибэйи олох үрдүк засыптаан түһэрдэ. Дьэ манна биһини битериттэн хапсыһыбыт аҥара буолла. Онно биир ноло сананан туноп туһатыгар Ньурбаттан тустар. Антонов оттон мастарыстыбытынан маастары олох чугаһаамаһа дьаки була дии. Маастар булун дьаттах. Маастар оннук опытынан, тугунан, тустарынан, хатыырынан, сатабылынан диэххэ дии. Онно. Отон көҥүл тустуга улахан тустук була. Шахтерская Слава Кунаев иһин бириһин призердара була. О, қана Уйбан Сергеев шөбат рахпатан атақтан түһэрді. Кулларар ыарахан. Бу. О, куну О, Иван Сергеев. Хамсаны Ата. Абыта хамсаны көтөллөр дип ата. Иван Сергеев. Ол ата Ньургун Жүгөрөбүгүтта үсүһү Быдьаахтара. Быдьаахтара. Энтэһинэ киси болар ола. Бэйэтохтор манна өссө ким бар дии? Акойомов бар дии. Кыдьыттаана. Акойомов неме уол оҕото буолла. Бу Атаха киирэн Иван Сергеев ыарахан балаһыанньа тута сытар. Онтон бу Хамсаны уотун оҥордулар уоттар. Умса баран хаалан. Аһатаата. Иван Сергеев. Биир сыл ровно армияҕа улуспалаан кэллэ. Дьэ бу көбүөргэ көһүөххэйиҥ. Бу көбүөргэ итинник киһи буола турар саҕаланна. Альберт Николаев уонна Алексей Захаров. Бөрө туманна. Алексей Захаров арый кыайарыгар элбэх бырыһын баара буолуо. Ол эрэн Этиллибитин курдук ити үчүгэй албаһы оҥорон түргэннээтэ. Түргэннээтэ да хайдах дуу. Онтон Семен Кычкин уонна Алексей Захаров 85 киилэҕэ дылы боруонса медали былдьаһар чиэскэ киирсиэхтэрэ. Дьэ, билин даҕаны 65-кэ бааллар эбит, уолаттар. Була хааллар, 65 килоадлы Б бөлөхтөр. Бу бөлөх. Анатолий Окоемов, Ньургун Дьөгүөрэп, Иван Сергеев кынньан олорор. То Анатолий Окоемова манна элбэх киһи бу күүстээх составка көрөн соһуйбут буолуохтаах. Дьэ. Ол эрэн отто кини бииртэн биир улахан махсадары охтортоон быраҕаттаан буолла. Оннук. Быраҕаттаан. Кыйталаан. Кыйталаан. Билин оттон бу маны кыйдаҕына үсүһү былдьаһар былдьаһыаҕа. Уйбаан Сергеевич кытта. Дмитрий Донской уонна Олег Федотовы кыйтаата. О. Олох үчүгдүк. Онтон билигин көрөхпүт, Ньургун Дьөгүөрөп хайда буоларын. Оттон 65 оттон 65 килэҕэ финалга кэтэһэ финалларын кэтэһэ олороллор Вилюян Иванов уонна Вилюян Ивановы кытары Петр Сафронов. Петр Сафронов аха. Үлээн. Абытай кисе буолуохтаах дии. Петр Сафроновын иһин биир тугун тута сылдьар. Оо, ньугун дьугары барыллан аҕай эрэр дии. Төптөрүтүн оттон аҕа аастаах киһи бу маннык бүтэһик хапсыһыыларга быстыахтаах, элэйиэхтээх эбит уолу. Онтон Ньургун Дьөгүөрөп айылҕа да бэрт буолан. Бакка киирсэ сылдьар. Ларион Андреев тоҕо эрэ тустубата, ол сылдьар эһигинэ. Өттөн бэскэ яһанын ыарахаппыт буолуон сөп. Хаҥалас хапсайын кыайыылааҕа, онтон Ардырхан финалиһа буолар. Нэкиси салҕанар оттон билиҥҥи туругунан Ньургун Дьөгүөрэ бастакы баалын суруммут. Онон Окоемов үлэлиэн наада билигин. Ото дьэ атахтатан баран бу Анатолий Окоемов бэйэтин наһаа үчүгдүк чувствуйдуур эбит. Ыгылыйбат, төттөрүтүн өссө күүһүрэн биэрэр. Онуттан атахтата сылдьан ыарахан булан улартаата. Оук, Ньургун Дьөгүөрэп илииттэн тардан көрдө, хапсаҕай албаһын бэлэмнээн баран оҥорон көрдө. Билигин ити тугар барбата буолуо. Оук, хада, атахха киирэн көрөр Кыйымов тохтоо. Уолта дьэ утуу субу таккатылаатылара. Аайах минута буола-буола. Аайах бириэмэһигэр оттон бу хапсыһыы бөҕөтүн оҕотулар. Эрдэ, оттон чааһа-чааһынан кэтэһэн олорбукулаттарына да. Тохсус эргийдэрэ. Уолтар. Оо, хана Ньургун Дьөгөрөп. Үчүгэй баатык. Эмиэ темен түһэрдэ. Онно. Бытта. Дэ Ньургун иккис тыыны ылан ааспыкка хаҥалас хапсаайыгар эмиэ олох сүдү киирсиитэ. Онтон бронза мэтээллэри уонна финалистар бары билиннилэр. Билин соторуттан дьэ баһаарлаах хапсыһыылар буолуохтара. Онно. Дьэ билигин мэтээллэри былдьаһыы буолуоҕа. Биэһэн сэттэкини ыйааһыннаахтарга 26 бөҕөс, былырыын эмиэ 26 бөҕөс тустубута. Ол онно Валерий Антонов диэн Намнааҕы пиэркэллиэстэринэн Ньурба Ньургуна бастаабыта. Александр Жирков Намнааҕы пиэркэллиэстэн Өймөкөөнтөн спорт маастара иккис миэстэни ылбыта. Уонна Нам уола Алексей Панников үһүс миэстэҕэ тахсыбыта. Быйыл 26 бөҕөстөн хаҥа ааттары мэдээллэри былдьаһыахтара. 65 киилэҕэ былырыын 37 бөҕөс тустубута. Быйыл икки киһинэн элбэх 39 бөҕөс кыттыаҕа. Былырыын Кэскил Савинов Үөһээ Бүлүү хапсаҕайга оскуола иитээччитэ Хаҥалас бастаабыта, Вильям Уйгунов финалга таххабыт Үөһээ Бүлүү бөҕөһө иккис буолбута, Олег Федотов Үөһээ Бүлүү бөҕөһө үһүс миэстэни ылбыта. Инньэ гынан былырыын Эҥсиэли хапсаҕайга барда Үөһээ Бүлүү уолаттара үллээбиттэрэ. 45 киилэҕэ 34 бөҕөс тустубута былырыын, быйыл 32 бөҕөс буоллулар. Былырыын Дьулустаан Булатов Хаҥаластан бастаабыта, Атиржан Атиржапов Хаҥаластан иккис, Уйбаан Семенов Мукучуттан үһүс миэстэни ылбыттара. Былырыын 85 киилэҕэ 22 бөҕөс тустуу буоллаҕына, быйыл эмиэ 22 бөҕөс киирсиэҕэ. Ол онно турнир үс төгүл ыытыллыбытыгар ыйааһыҥҥа үс төгүллээх чемпион, икки төгүллээх абсолютнай чемпион Лига Самонадеев Намтан бастаабыта, Геннадий Осипов Таатта иккис, Балатын Сааманов үһүс буолбуттара. Дьэ, доҕоттор, бу хапсыһыларбытын барытын өрөспүүбүлүкэ бары олохтоохторо Мааман ханаалка уонна НПК ханаалыгар хаҕы көрдөрөр компания толору көрдөрө олорор. Инньэ гынан дьэ бука бары эргэхтик ыҥааҕыннаабакка олорон көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Бу эфири хапсаҕай түһүлгэтигэр элбэх көмүс көлөһөн онтохпут Саха Республикатын спордун маастара Дьулустаан Захаров Уонна Спорт Якутия хаһыаты өр сылларга кылаабынай редактор быһыытынан халайан кэлбит Александр Посельскай республика бары олохтоохторугар кэпсии-ипсии көрдөрө олороллоругар махтанаммыт ытыспытын таһынан биэриэххэйиҥ. Бу коронавирус ыарыы кэмигэр успуорпут химэлийэ сылдьыбыт кэмигэр бу уолаттар көмөлөрүнэн Хаха көрдөрө иһинэ компанияҕа биир да күнү тохтообокко туох баар хака успуордун Көҥүл тустууга аан дойду чемпионатыттан аҕалаан Европа, Россия чемпионаттара, республика чемпионаттара хапсаҕайга бары түһүлгэлэр ыытыллалларыгар Дьулустаан Захаров уонна Александр Васильевскай сүдү көмөнү оҥордулар. Инньэ гынан кинилэр ол олороллор. Ытыспытын таһынан биэри хайын доҕоттор. Бу хапсыһыыларбытын эмиэ республика бары олохтоохторо көрдүлэр, иһиттилэр. Билигин мэдээллэри былдьаһар хапсыһыылар саҕаланыахтара. Олох бириэмэ бүтэрэ телевидение биэрбит бириэмэтэ бүтэрэ олох аҕыйах мүнүүтэ хаалла. Дэрэ уолаттар көмөнөттөн биһиги уолаттарбыт ханан киирсиэхтэрэ. Оттон бииргэ буолун бастаан үһүс миэстэлэр, онтон финаллар уонна токуратиһүүт саамай сүмэтэ бары күүппүт 15 килээтэргэ диэри ардахынаатын быдьаһыы ыытыллыаҕа. Онтон Билигин оттон икки көбүөрүнэн бириэмэбит кылгас, иннинэн икки көбүөрүнэн тэҥҥэ боруонса медаль уонна кыһыл көмүс медаль иһин киирсилэр буолуохтара. Онон биһи хайдык кыахпыт суох, иннинэн аммыт боруонса медали көрдөрбөппүтүгэр тиийэбит, кыһыл көмүс медали иһин киирсиигэ тэҥинэн оҥордохторун тоннук буолар. 19 сыллаах түһүлгэтигэр аат талааннаатыны Кузьма Симсев ылбыта. Намтан Кузьма Симсев аҕыйах хонуктааҕыта Улан-Удэҕэ Дальнай Восток федеральнай округун эттис Хасын эмиэ оттон уһун киэҥ киирсиилэр буолаллара буолуо, тоҕо диэтэргэр оттон хасын эмиэ элбэх ыйааһын баар, ол курдук 95 95 килин аһары үктүүр эр дьоннор, ону таһынан ытыктабылаах бэтэрээннэргэ 60 70 Тоҕоһон уонна тоҕоһон килини харыктыыр. Аҕам хаастаатык табылар битэрэннэ хасын эмиэ да кисиэхтэрэ. Тоҕусунан бу кэпсиир буоллахпытына манна бүгүн күннээххэ бүгүн онно хасын бастаабыт уолтарга эр дьоннорго убаһа туруораллар. Бу Нам улуһун администрациятын оттон нэһилиэктэри бырахсан туруораллар. Иннигин оттон олох үчүгэй билистэр бүгүн холуур бэйин сэттэ килэҕэ убаһаны Модут нэһилиэгин аҕа баһылыга Петр Григорьевич Сокольников уонна хата Хатырыскай нэһилиэк баһылыга Юрий Вячеславович Дьяконов иккиэн кыттыһан турар турар убаһаны бэрэхтииллэр. Онтон 65 килэҕэ Александр Иванович Егоров Маймаҕай нэһилиэгэ уонна Эдэй нэһилиэгэ Семен Владимирович Ядреев турараллар. 75 килоттон Борис Борисович Бугаев Арбын уонна Роман Дмитриевич Трофимов кэнэмиэттон кыттыһыктара. 15 килоттон Сахаян Прокопьевич Аргунов, Алексей Карлович Григорницын туттараллар. Бу бүгүн хардара секретариат чиэһинэттэххэ арый устук оһостук үлэлээтэ. Сыһа-халты оҕото баар. Манна дьиҥинэн сөпкө турарбыттара буоллар манна кэтэһиитэ маныһыта оһох барыта бүтэн хаалыа этэ. Онтон оҕолоро хас биирдии хапсыһыыны өр баҕайы кэтэһэн олоробут. Туох чаһыныгын Александр чаһын. Оттон туох диэхпиний? Туох да диир кыаҕым суох диэх. Оттон билин футболтан кэллин, дьэ футбол солуннарын кэпсээрэ. Дэтэн футболга үрдээх соһуччу түмүктэр буоллар. Асан финалга Горнай хамаандата соһуччу таҕыста. Соһуччу буолуоттан үрдээх реляция таҕыстылар. Нам хамаандатын 6-2-ге кыйдылар. Онно таһасан Нерюнгри кытта кисиэхтэрэ биир чааска. Мин земляктарым мэҥэлэр хайсылар? Мэҥэлэр первая лига бааллар. Первая лигалар ааспыт неделяны олуттара. Онтон Дьокуускай куорат хамаандата бастаан бастаабыта. Аныгы нэдиэлэ волейбол. Уопсайынан бу республика иһинэн күрэхтэр саҕаламмыттара үрдэ үчүгэй. Биһиттэн бу спорду таптааччылар, сэҥээрээччилэр бары үөрэ сылдьабыт. Бүгүн оҕолорго Триумфка чэпчэки атлетикаҕа республика күрэҕэ буола турар. Модуҥҥа ох ытыыта Кубок Чорооно диэн сахалыы оҕунан ытыыга күрэхтэһии буола турар. Өссө Москваҕа мас тардыһыыга олимпийскай чемпиоммут Роман Дмитриев сырдык аатыгар күрэхтэһии буола турар. Дьэ, онон уопсайынан это күрэхтэһии бөҕөтө. Онон үчүгэй. Тон бу уопсайынан кэнники кырдьык кэмнэргэ элбэх корректив буолан бу пандемияттан алтаан оттон кэмҥэ көрдөспөккө наман тоҕо барыы буолла курдук ааспыт нэдиэлэҕэ кубок чемпиона онтоһуна кикбокса ММА барытанник уонна үчүгэй интэриэһинэй киирсиллэр дьэрэ уолтабыт таҕаслар А көбүөргэ чемпионскай күрэ хапсыһыылар онтон бу көбүөргэ үһүс миэстэни киирсилэр хомойуох иһин биһи бу көбүөрү хатан көрдөрөр кыахпыт суох иннигинэн А көбүөргэ хапсыһыыны дьэ көрөбүт туманнаах көбүөргэ Уһаммаатык хоруйбуттар буолуор манна Прокопий Петров уонна Михаил Дедюкин хоруллан турар. Вот Михаил Дедюкин бу үһүс миэстэнин бу көбүөргэ киирсэ сылдьар. Бу Дедюкин буолбатах. Вот көрөбүт. Хата буоларын Прокопий Петров. Это Прокопий Бу күннэргэ Триумф спорт салаатыгар Түргэн диэн ааттаах спортивнай клуб аста. Спортивный клуб аста Прокопай. Дөрө киси. Салҕанар тобу манна атын киһи тахсарда Михаил Дедюкин буолбатах, оттон манна протоколга Михаил Дедюкинне суруйбуттар. Эмиэ тохтоттулар. Михаил Дедюкин аннара бу кэбиргэ үһүс миэстэһин туста сылдьар. Петр Барашковы кытта. Дьэ, уолаттара саргы хапсыһыннаран эрэллэр. Прокопий Петров былырыын бастаабыта эмиэ Эҥсиэли хапсаҕайыгар бу көбүөргэ бэтэрээннэргэ. Оннотон сүрдээх интэриэһинэй түгэн буолан ылбыта. Хапсыһыы биир бииргэ түмүктэммитигэр, оттон кини Прокопий ыйааһына чэпчэки буолан дьэ кыайыыны ситиспитэ. Онно кэмэ киирэн дьыбыта. Нэкиси салҕанар. Асан билиҥҥи туругунан биир нолга Прокопий Петров тоһутугар. Уонна кини утары Барашка буолбатах бу. Барашка бу кэбэргэ туста сылдьар. Дьэ, Дедюкины кытта. Эрэ Марк Барашков. Диэн буолла. Аа кэбириҥэ дьэ. Кисии салҕанар. Туманна Прокопий Петров бин охсаанынан хапсыһыны кыайан иһэр. Дьэрэ, Прокопий Петровна Марк Барашков киисилэрэ салҕанар. Ту Марк Барашков манна киргиргэ Иван Хлопковы баһыйбыта биир охсаанынан халқы Петр Барашковы кыайан Михаил Дедюгины кыайан элбэх киһини соһута сылдьар. Онто билигин бу финалга Прокопий Петровы тэттэ киисигэ хапсыһыыга тобу көрөбүт курдук биир охсаанынан Прокопий Петров баһыйат баһыйан иһэр. Онтон хапсыһыы бүттэ. Прокопий Петров чемпион. Дьонон саҥа хапсаҕай сезонун үрдээх дорҕоонноохтук саҕалаата. Саҕалаата. Хаҥалас хапсаҕайыгар кини бэйэтин ыйааһыныгар бастаабыта. Эҥсиэли хапсаҕайыгар бастаата. Оннуттан дьэ Ньурбаҕа ытыллыахтаах дьэ Петр Алексеев бирииһигэр кинини бэлэмнэ. Онто биһи мантан киһи Прокопий өссө көрөрбүт туһуга дуйан вопрос ба. Кини киирсэн биһин сөп. Аҕа 15-терге диэ. Аҕа 15. Онтон көрөппүт. Теплопун диир курдук этэлгэ мантан Прокопий төбөтүгэр билигин кыттыха эбэбитин киитэ даҕаны сурта эмиэ сөп буолар Дьэ. Дьэ билигин бэйэн сэтигэлээхтэргэ үһүс миэстэһин уонна бастакы миэстэһин хапсылар саҕаланаллар. То биһи бастакы миэстэһин киһилэри көрдөрөбүт. Туох даҕаны туох онно. Үһүс миэстэ оттон кимнээх харды киирсибиттэрин эмиэ кэпсии олоруохпут. Уонна билигин бастакы миэстэһин хапсыһыыга тахсыахтара. Владимир Николаев Ньурба, Алексей Копылов Нам улууһа. Үһүс миэстэһин киирсигэ оттон Степан Иванов Нам, Никита Васильев. Бу эмиэ сыыһа көрбүттэр. Иван Степанов таххан тустаан диэн бу Үөһээ Бүлүү уола бу көбүөргэ. Владимир Николаев Ньурба уонна Алексей Копылов аҕа көбүөргэ тахханна туста сылдьаллар. Алексей Копылов бу туор туораттан көрдөххө Ари бөдөҥ курдук туу. Оннук. Оо, күндэ сүрүнэ. Хапсаҕай албаһын туһанан хапсаҕай албаһын туһанан кини илиитин туора эрийэн онно кыһыл көмүс медали ыларга ытистэ. Намнарга кыһыл көмүс медали аҕалла. Онон дьэ биһиги Алексей Копыловаҕа дэлиэбит. Уол кырдьыктааны хапсаҕайдаһан тустууга туннаатыгар чилинээни өр кэмҥэ лидер кэлэн сөп бу бэһин сэттэ Онтон кини хапсаҕайдаһан тустууга пока кэлбэтэ эбитэ буоллар диэн. Көҥүл тустуу кис этэ буолла. Оннук бээ булаттан биһи. Манна то кини хапсаҕай киниэхэ тугу да мэһэйдээбэт, төптөрүтүн үчүгэй аҕылыга, ол онтон кини имби көҥүл тустууга сонно сыаны ууруон наада. Оннуттан кини кинини кытта кини үөрэннэхтэрэ че Иналбек Шариев, Курбан Шираев, Абазгаджи Магомедов барытон Россия лидердэрэ буолулар. Онтон бу биһи уолбут кинилэри кыайтылыы сылдьыбыта. Онтон кини эмэ тардыһын наада буолла. Россия лидерэ буолар. Ол кэм, ол кэмҥэ, ол кэмҥэ биһиэхэ манна биһи иннибитигэр абсолютнай күрэх испииһэгин аҕалан биэрдилэр. Маннаттан көрдөххө, 29 бөҕөс 85 килоҕа суруттарбыттар. Онтон уже номнуо сэрэбиэйдэрэ ааспыт, буолбут. Онон дьэ Платон Савинов баар эбит, Михаил Дедюкин баар эбит. Арсен Килибеев. Арсен Килибеев, Дмитрий Ушницкий. Дмитрий Ушницкий уһуртарбыт, 75 кило буолла. Иван Семенов. Иван Семенов уһуртарбыт. Аял Хлопков, Игорь Сафронеев, Христофор Потапов. Тэһин Алексей Захаров. Үчүгэй состав. Үчүгэй состав эбит. Онтон манна фаворит икки. Фаворит Падди Онно. Былытын хаабытын онно Игорь Сафронеев. Оҥотто бэйэлэриттэн араах дьаллар. Онтон финалга эрэ көсөллөр буолла. Дьэ. Бастакы протоколунан көрдөх. Дьэ көрөөччүлэр бу команда представителлэрэ көрө олороллор, сыһыаны көрө тураллар. Тоһоторо кэминэн 65 километрга эмиэ финальнай киирсии саҕаланыа. Онно Вилиан Иванов уонна Петр Сопронов тахсыахтара. Үчүгэй киирсии буолар ол. Дьэрэ ол кэмҥэ Никита Васильев утарсааччыта. Араастык кыайан үс миэстэ таҕыста. Дьэрэ, алтон беска Вилюян олох. Хада таққарынан таҕыста. Дьэрэ, эһинитер Вилюян Самурай Иванов эһинитерде бу таққан кыһыл мунтан киисинэрэр, онно кини утары Петр Сафронов. Петр Сафронов Чигивкис. Дьэрэ хапсыгы. Дьэрэ, Саланар. Кыйтары хомотон кэлин билбэккэ сылдьар кыһыл мунуктан Вилюян Иванов оннотон улахан бырааһынтарга хапсаҕайды Петр Сафронов. Астаах таҥастаах туохтарга сылдьар Петр Сафронов. Оннотон пьедесталтан түһээччи туох эмиэ улахан күрэхтэргэ. Онно олох стабильный. Сопронум хадара ыгыахча курдук. Ото бу быһыларын таһаларын көрдөххө Вилиан арыы халын курдук диэбитта. Халын курдук оттон уҥуоҕунан арыы намыһах буолан буолуо оннуттан харыннаах имбаайыбыт уосанан бэйэтэ Вилиан. Аннары манна хада японецтар самурай диэн оттон быһыта таһаата баттаҕа даҕаны. Анны көрөр эстэрэ даҕаны дьэ быһыта таһаата сирэйэ магынныра дьэрэ киси салҕанар Петр Сафронов нулбига хапсыһыны кыайан иһэр Тавлиан тоҕо маннык бастакы баалын биэрэр эбит дии постоянно наар оннукунар наар оннукунар то Марин Петр Васильевы кытта киирэн олох тоҕото хайта үллэн бис кэбиспитэй олор оннук киристаана киниме атыннык киисэр Бу уолтарга уонна бу сумоҕа баран кэлэн сумоҕа эмиэ кыттыахтарын наада эбит дии саныыбын. Онно то киһи араас балаһыанньаларга онно уверенный эҥин буолар баһылаах. Оккуһуҥ ардаах көрүҥ. Дьоннор туймаарыйа-туймаарыйа киирсэллэр. Көрөн турдахпытына хас да киһини олох. Куллан түһүөхтэрэ диэри оккон түһэрэллэр. Ол ханаманы ахсааны икки Икки нолга дьэ да. Эти Вилюян инник токуйдунан киирбит эбит те. Онто да табыллыбата. Билигин план Б үлэлээн наада. Эти көбө таһаанньан истэҕинэ. Эбэтэр оттон дьэ бу икки нол ахсааҥҥа туманан олох кыл мүччү сылдьан дьэ тугу эрэ контр приемун бэлэмнээн киирдэ диэттэн. Оннук буолан сөп. Били көрүөхпүт. Бу Петр Сопронов үлэлиир. Икки нолга кыайан иһэн үлэлиир дьон. Ол хада бу. Таһараста. Көбө таһырта кыысты эми. Петр Сопронов итэҕэтилээхтик чалхайдык үлэлиир дьон. Анара көбөргө оттон Иван Семенов уонна Ньургун Дьугуров киирсилэр. Үһүс миэстэһэ мудьаһайдар. Дьэ да. Вилиан Иванов билиҥҥи туругунан Саха Республикатын биир тыгыһа сулуһа дьэ маннык балаһынньаа хайдах буолар эбит. Маннык балаһынньаа киирэ дьыбытын өйдөөбүппүнэ. Нол икки. Оннуттан өссө Бу Сопронов ыга сылдьар. Наар үлэлии сылдьар. Нол иккитен уже оттон Тэн класстаах тустууктага оннук холобур хәрэтинэн кыайарын уже оттон почти олох уустук буолар. Ол охторон эрэ кыйар балаһыанньалаах дьар Вильям. Оннук дьарына биир мүнүүтэ хаалла. Ахсаан нуул кигэ. Ол эрэн толлуоханнык илиистэбэтилэр. Бытта. Оо. Манна тана тутуспакка сылдьаннар үлэлии сылдьаллар. Билигин дьэ билин күүс-уох бүтэһик секундэлэргэ хаалбыт буолтаа кинэрир. Өлөөн уола Петр Сафонов мин көрөр олох тактически хөпкө туста сылдьанна. Көмүскэнигэ барбакка дэрде. Аны көмүскэнигэ бар түгэнигэр билиан. Та билин суллар нара кайар кыахта. Дьэрэ, мүнүүтэ аҥаара хаалла. Дэнниги киттэлэн эрэр. Билиан бириэмэтин суоттуу сылдьар буолуохтаах. Киттэлэн эрэр. Уонна Сопронов биир баалын биэрдэ. Да. Чэ, аны икки күн хаалбытына Билиан күүскэ өлүөхтээх. Онно. Хаамай быһаарылаах 15 секунда дьэрэ. Оо, оо хада. Хада ара күүрээри гыннылар. Оо, хада. Хадаҕа сүллэ алла че. Сопронов манна хайыырый турар эбит туу, охторор эбит туу. Оо, Петр Сафронов. Дьэ Вильян Иванов победный тугун быстайы. Дьэ, сериятын. Аннука. Петр Сафронов. Олох итэҕэтиилээхтик кыайда. Икки. Ол саанан бастаан кыайын испитэ. Онтон дьэ. Сулларын чөрдө. Оны Шебатыка Айылҕа Егор. Көбүөрүгэр махтанна. Егор курдук буолдулаҕа. Илиитэ таҕа уһуна бу. Бу көрөр. О. Красавчик тиэхэ. Өлөөн уола, хоту дойду хоһууна, эһиги инитиэр Петр Софронов. Дьэ оттон 5 килэҕэ кыайыылаах Алексей Копылов буолла. Онтон 65 килэҕэ Петр Софронов. Петр Софронов. Дьэ 75-ке финал. Дьэ көҥүл тустуу маастардара киирэннэр хапсыһан эрэллэр. Ол курдук Константин Власов Мэҥэ Хаҥалас Россия маастара көҥүл тустууга уонна кини утары Айсен Потапов Дьааҥы уола Бэйэ-бэйэлэрин кытта хапсаҕай күрэҕэр көрсүбэтэх буолуохтаахтар диэн сабаҕалыыбын. Бу Ох буллаа дьэ. Костя Власов уҥуоҕа ыарахан эбэтти. Хэтте он төккелää тустар диилим. Мантан көрдөххө олох тэбистен кудук табыта. Айсен Потапов алтон беске тустар, Костя Власов хэтте он төкке тустар. Уҥуоҕа ыарахан. Шөбө буолан кидлер екен. Онно. Тутуһуу буолла. Ол кэмҥэ Ньургун Дьигирев Баһа тутта Иван Сергеев. Ньургун Дьигирев дьарыллан эрэр Ок, Шөббааты умса тардан көрдө. Айсен Потапов. Үөһээ дьаҥыларга тоно 75-ке уолаттара элбэхтэр диэххэ Олох элбэхтэр бу. Онотон хорохторо үксүлэрэ легионердер онно. Холобур ити Петр Сивцевин, Алексей Атын улуустарга кытталлар. Бу үөһээ Дьааҥы, Дьааҥы уолаттара. Петр Сивцев оттон манна Намҥа күтүөт буолар, мааны күтүөт. Алексей Эверстов Дьокуускай куорат. Олохсуйбут араатта. Василий Стручков эмэ Дьокуускайга Дьокуускайтан киирсэр билигин. Быйаһан оттон кырдьык биир сыл федерация кубогар дьааҥылар улахан ытык бэлэмнэн күстэ сас атака бүтэрэ. Оннотон Юрий Старостиннаахтар, вот капитаннара дьэ. Егор Рожин. Браттар Рожиннар дьэ. Егор Рожин составка. Роберт Сидоров. Ой-ой. Василий Стручков. Христофор Потапов уонна Ярослава үөрэммит Бэйэм бэс килэҕэ эмиэ олох Егор Слепцов железобетон уолаҕа бытар. Оннук күүстээх састаах Чурапчы хамаандатыгар оттон кыттан хаалбыттар. Ветераннарга онноҕолорго туох ата. Нэрэ мүнүүтэ хүлбэ хаалла. Власов көмүскэнэр. Кэннин диэки хардылаабат. Ок, Айсен Потапов үчүгэй батамса. Буолтар көҥүл тустууга эмиэ киирсэ иликтэр дии. Оннук отон ким Айсен Ари намыга хайаанга киирсэр эбит бу хото манна бу Торты курдук Темистен курдуктар дии. Өссө Айсен өссө халыҥ курдук. Санныта дараҕар түөһэ халыҥ диэбитта. Дөрө үллээн эрэр Власов буутунан улахан дьэ Власов диэни. Атаҕа, атаҕа дороҕор. Бу көрүнэ. Улахан биир алтойун бэскэ туста, биир хэттойун төккө тустар табаарыстар. Көҥүл тустуга. Төрдүн сүгүннэ хаалла. Тохтоһуох хэрети худия берер браба хоох. Онон жаттан Онтон Константин Власов Куота да сылдьан Оо, ходумса тардан көрөр, туох Константин Власовтан баалылар олох ыарахан. Суллар да ыарахан. Көҥүл да тустууга хапсаайга даҕаны. Дэмэһэн бүгүн Ил Дархаҥҥа Аар Дархан атын былдьаһыга. Константин Власов суруттарбыт буоллаҕына дьэ Игорь Сапронемтаах утарсы оҥорор ол. Ох ти. Ортобатах эбит. Дьэ, маны систэһи буолла, систэһи буолла, бырахсы буолар буолла, аҕыйах күндэ хаалла. Власов киирэн биэрбэтэ. Дьэ, оннуктан саҥа кыылаах Онон Мэ Халастан Константин Власов буолар буолла. Оннотон маастарга улахан баалылла. Улахан баалылла. Константин Власов аҕырлаан кэбиэхэйиҥ даҕаны олус интэриэһинэй кырыһыабай оннотон туох минимум риска диэн. Биэһин сэттэ килэҕэ Алексей Копылов бастаабыта 65-кэ Петр Сафронов 75-кэ биһини бүтэртэн бу Хибилин Константин Власов кыайан таҕыста. Ол кэмҥэ дьэ икки виртуоз уолта киирсэ сылдьаллар. Семен Тимофеев, Иван Семенов. Дьэ, Ото бу 75 килоҕа боронсу медаль иһин киирсэ сылдьаллар. Семен Тимофеев үлэлиир, Иван Семенов көмүскэнэ сылдьар. Точе манна Дьэрэ, ото бу кэнники сылларга Игорь Сапарнеев уонна Балтай Хаанов киирсиилэрэ Игорь Сапарнеев куруук кыайа эдэрди. Биирдэ даҕаны кыайтара илик. Бу кэнники алта-сэттэ киирсиигэ. Онон дьэ Былатын билигин тугу токуйдаан ки. Эмиэ бу пассивка барда Былатын. Эмиэ то кыһыл зонатын диэки бэлиэ диэки. Оттон Игорь кирен биэрбэт по. Билэр эбэт по чуть. Былатыны. Кини дигинен Былатын билигин бастакы баалга киирсэхтээх этэ буолла. Бөтө бэлэрэ туспа быланнах киирбиттэрэ буолуо. Улахан отон туохтар. Маастардар. Нам бөҕөһө Игорь Сафронеев бу кэлиҥҥи кэмнэргэ кэлиҥҥи кэмнэргэ дьэ намнары ааттата сылдьар. Онно Игорь туһунан кылгастык кэпсиир буоллахпына кини бэйэтэ Бүлүүттэн төрүттээх Москва куоракка тиийэн эмиэ олоро сылдьыбыта көҥүл тустуунан эрчиллэн онтон 10 аҕыс сааһыгар Россия спордун маастарын нуорматын толорбута. Бу уолаттан көҥүл тустууга тустар сылларыгар 60 килэ тустар этэ, 55 60 килэ. Онтон тустууттан тохтоон, хапсаҕайдаан, бу көрөрбүт курдук хэттон, халқы өссө ыйааһын эбинэн бу 85 килэҕэ билиҥҥи туругунан хаамый оттон күүстээх, эттээх, синнээх уол буола сылдьар. Эрэ уолаттар хоккулар, саабаттар. Бүтэһик мүнүүтэлэр, күндүлэр быһаарыылаах буолаллара буолуо диэн саныаххайын. Оннук. Нэрэ киси салҕанар балтыан оттон билигин Хайдах хамсыыр эбит оҕолор, тугу гынар эбит оҕолор? Кэрэтинэн хотторон иһэн диэ. Онно. Семен Кышкин кисе тахпата, тутиме санна. Быраһанын улуутен буолла. Саннын өлі буолан сөп. Онон дьэ Семен Кычкин манна абсолютныйга оҕойбута. Константин Власов Тоҕо киирсибэтэҕиттэн соһуйаллар. Дьэ манна ханна эрэ дьэ. 15-ке улахан утарсы оҥору сөптөөх эбит. Балтараа мүнүүтэ хаалла. Былытын саунап төбөттөн ылан үлэлээн көрөр. Дьэ бу Сафронеевы хайдах кыайары О, хономанна түргэннэн көрөр. Игорь Онно. Сафронеевы хайдах кыайары тон Леонид Попов көрдөрбүтэ дии. Покровскайга Алтайдаах хамсаныыны илиитин туора охсон умсатардан кыайбыта. Леонид Попов оттон кырдьык даҕаны маанылаах хапсаадьы буола сылдьар билин саха сирин Да блин, көбөргө кини таҕыста даҕаны. Оук, дьэ Леонид таҕыста диэн киһи хардара маннык Кэтиир кэтиир маныы. Нучча эттэххэ чудо кэтэһээммит да. Тугу баран оҥорон миэсэ. Дьэ мүнүүтэни кыйба хаалла. Төрдүн чөһүгүндэ хаалла хапсыбытымтара. Ахсаан биир нолга Игорь Сапарнев кыайан иһэр. Наҕараадалар курдуктар бэлэм тураллар ол кэнники. Дьэ, 30 секунда хаалла. Былатан билин оттон дьэ. Тугу токуйдур эбитий? Дьэ, хонноҕун аннын ылла. Лаппалла хонноҕун. Мына тэбэн көрөр. Гомонта Игорь. Онну борсодук Уллубата уолу. Дьэ бастакы баалга үллэтэ улахан сап. Былатын. Былатын. Дьулус барын олох кэпитин тактикатын арый хайаты. О, хана былатын саҥна! Хана! Манна тона Былатын саҥна! 6 секунда хаалбытын кэннэ. Туга жахайды. Ой, ой кыырда. Онотон сиэгэн нево. Былатын саҥна болох. Дьана, бэт кырыһыбай албаһы көрдөрөн ыраас кыайан ситистэ Былатын Саабына. Былатын Саабына улахан үөрбэтэ, болуктаан курдук. Онотон мандан киһи өссө көрсөллөрө буолуо диэн биһи сабаҕалыыбыт. Олох интэриэһинэй албаһы оҥордо Былатын Саабына. Көрөн бу атаҕын үктээтэ онно. Көрөр билин. Илииттэн тута сылдьар, онно тэжи. Атах үктээһини уосанын ыарахан кутталлаах бу. Э, олуйбут эбит атаҕын. Оо. Олус кырыһой барыгын көрдөрөн буолтан саҕанам дьэ. Улахан хапсааччы буоларын өссө төгүлдүк астыр була дьэ Онон дьэ биһи балтын саҕаны кыайтын наадалыбит. Убай, олох молодец. Онто биһиэхэ эдэр дьоҥҥо эдэр көлүөнэ холобур буолар киһи буолтан Үтүө холобур. Онно. Дьэ доҕоор, Былатын Саунап Дьэрэ, ол кэмҥэ тутатына аҕа 15 килоҕа дылы Ар Дархан күрэхтэһиитэ саҕаланна. Санатабыт 29 бөҕөс тахсан күн көрсүөхтэрэ. Петр Сивцев биһиэннибитигэр кыһыл муннуктан уонна Нам уонна кини утары Афанасий Афанасьев Ньурба. Онтон таһына көбүөргэ Б көбүөргэ тахсан тустан эрэллэр. Дьэрэ көбүөргэ таҕыстылар эһиги инитигэр бу Петр Сивцев уонна Афанасий Афанасьев Ньурба. Аннараа көбүөргэ оттон Василий Стрегаловскай. Василий Уус Алдан Местников уонна Эрчим Ефимов таххан кисэн эрэллэр. Онто биһи манна икки көбөрүнэн көрдөрөхпүт төмө ханавар бу Петя Сивцеве. Оннук бай улла. Хайны көрдөрө була. О, атахтаата дьара. Петя Сивцев тен онтон виртуоз хапсаажы була. О, када балын. Биир балы. Ото бу сүнньүн өлөрбүтэ бу Сивцев уонна икки сыл ыйын буолла кисибатаҕа онно Хаҥалас хапсаҕай кэлин туста сылдьар өр тохтобул кэнниттэн. Онтон Петя Сивцев Мэханавар үчүгдүк устар чилиннаҕына көрдөрөр уолу. Кэнниссэтэ тиийбэккэ сылдьар олох. Бээтин калята киирбэккэ сылдьар. Бу киһи кэнниттэн Айсен Килибеев, Вячеслав Бережнев, онтон Семен Тимофеев, Артем Алексеев тахыахтара. Дьэ, киһи салҕанар. Петя Сивцев икки нуохсаанан кыайан иһэр. Билиҥҥи туругунан. Арылхан Панникотынан Арылхан Панникот намыгырыллар. Кыһыл муннук. Арылхан Барбиков бу көбүөргэ кыһыл курдуктарыгар ыллаҕын. Вячеслав Михайлович Тайнамова тэһэн турар. Дөрөтөн сүрбө тоҕус бөҕөс ар дарханаатын аҕа 15 килиадлы былдьаһадьаллар. Маннаттан сүрүн бирииһинэн буолар Нам федерациятын салайааччыта Андрей Кузьмин туруорбут 100 тыһыынча холкуобайа ыраас харчынан былырыын бу сүрүн бирииһи Игорь Сафронеев ылбыта 15 дылы, онтон 15-тэн үөһэ Сергей Семенов ылбыта. Онон икки сүрүн бириис Намҥа хаалбыттара. Олохтоохтор үөрүүлэригэр диэххэ. Онно Дьэ, мүнүүтэ хүрбэ хаалла. Петр Сивцев ыйан көрөр, таарыйда быһылаах диэн. Үөрэр үчүгэй баады. Петр Сивцев үөрэрин көрөр туох дии? Аҕыйах да. Сэдэх буолар. Киһи сылдьан олох бу баалын иннин кыайтарыттан атын сирдэнэр батта. Дара киһи утары көрбөт киһи да болар дии. Хараҕа олох хап-хара. Дара саамай икки ол буолла. Икки ол. Дара тумана Афанасьев Афанасьев хамсанан көрүн наада. Менсені Сивцевтен көбілек бұдыратта. Дьэ. Сылтан отто баһылаах дии. Оннук хамсалары көрдөрөлүк. Ол кэмҥэ дьэ бу кэбэргэ эмиэ ол сүнтэһинэ киси олонор. Ол курдук Сив Попов уонна Дмитрий Рушницкий киирдилэр. Маны 30 күндэ хаалар, оттон Сивцев көмүскэнэр, маны таххан халынады. Оста. Ойдолары ханада. Сүрбе бес күндер бу аон бес киһи килелэх утасааччыттан көмүскэни ханада да. Оннукта бу Афанасий Афанасьев аҕа 15 киһи Бу яһаҥҥа. Эһэттэ 15 киһи Бедер Сивцев эһэттэ 15 Дэ билин миэнсэ буолан сөп. Ана манта кайна кируску давата болуота. Нere 15 секунда хаалла. О, хоно. Хана. Кене таҕыста. 2-2. Дьэ билин Сив Сивцев. Афанасий Афанасий бу 10 секунда иһигэр икки баал ылан кэбистэ. Бэт түргэнник. Ото бу олох эдэр сылдьан Дмитрий Шадриннаахха улахан тустуктарга утарсыы оҥорор Оо, мен ичэн көтөн бан ыктан бистэ. Ото бу Афанасий Афанасьев урут оскуола үөрэнэ сылдьан улахан көрдөрүүлэри оҕолорго көрдөрбүт уол. Оннуттан бириэмэ түктэннэ. Дьэ, оннуттан халҕыы Афанасий Афанасий Афанасьев барар буолла. Дэ педе сиисэ олох толлуокка дьэ. Дэрэ билигин киберге Айсен Айсен Килибеев уонна ким? Вячеслав Бережнов Нам тахсан тустуохтара. Тоже Вячеслав Бережнов күөх муннук ук манатын Килибеев киирди кириэт бастакы өкүндүлэргэ баалын Айсен Килибеев бу ардаханаатын быдьаһыга арыллан тустааччы. Өйдүүр буохтааххын ханан эмэслиспэккэ сылдьан Накевицыннар билистэригэр олох үчүгэй уолтарга айтаабыта атахтата сылдьан ол да иннигэр бу ардаханаатын быдьаһыга олох хаста даҕаны полуфиналлыы сылдьыбыта. Онтон Килибеев билигин хонно хонноттон Оо, хана! Тоже хайдыбыта. Хана хада олох кэбэҕэс бааты көттө. Олох күүстээх бырыһы буолана. Киһи Күүппэтэх өттүттэн быраҕыы буолла. Олох страшно. Киһи дьэрэ. Арсен Килибеев ханнык көппүтүн өйдөөбөппүн да. Вячеслав Бережнев. Вячеслав Бережнев бээтин копилкатыгар дьэ олох улахан маастары кыйда. Трофей диэн буолар. Аа, оннук булла. Соһуйан хааллым дии бу. Оу, хата курдук кырыһыды бартада. Өссө атаҕынан эмиэ көмөлөннөрбүт тэппит курдук буолан дьэ. Онно. Бу. Дьэрэ, аны биһи иннибитигэр өс. Онтон биир улахан хапсаҕай маастара тахсан эрэр. Кинитин абсолютнайга хуруттарбытын аата уола баарын көрөн үөрбүтүм. Онно. Семен Тимофеев Үөһээ Бүлүү уонна Артем Алексеев эдэр бөҕөс кини оттон студенческий союз. Бу Артем Алексеев оттон Хаҥалас хапсаҕайыр бээтин көрдөрбүтэ дии. Арба. Уусалдан уола эбит. 19 саастаах. Дьэттон Полуфиналга киирбитэ бутта. Онно бу киси бу киси бу Семен Тимофеев кыйбыт арба. О, атын Максимилиан кыйбыта. Э, Максимилиан барыстыгынан, барыстыгынан. Дьэттон. Манна Тимофеев фаворит диэн саарбахтаммат. Оо, бу Тимофеев олох. Ханна куттар мистеди. Аннара кэбигэ туох буола турарын олох көрбөккө дьабыт барыста гынан. Дьэ сүдүк. Семен Тимофеев диэнтэн Семен Тимофеев була дьабыт. Стив Попов хотторбута. Дмитрий Ушницкий кыайыыны ситиспитэ. Онуттан билин көбүөргэ ыҥырыллар Сунтаартан Егор Герасимов уонна Нам бөҕө Игорь Сандулин биһини битэр бу А көбүөргэ тахсаттара. Онтон Б көбүөргэ Николай Павлов уонна Уйбан Хэмэнэп маастар. Тэбиһи бу көбүөргэ көдөрөхө да? Б көбүөргэ көдөрөхө дии саныыбын мин бу сенен бу. Тай бу уолтары көдөрө иликпитэ Игорь Сандулина. Иван Семенов кыһыны быһа көһүннэй. Онтон Игорь Сандулина көрдөрөх. Игорь Сандулина туһунан эмиэ киһи кэпсиэн сөп. Киниттэн оҕолорго күүскэ тустубута, халкы мусульман сылларыгар Красноярскай куоракка тиийэн тустуунан утумнаахтык дьарыктаммыта. Оннуттан Миндешвили академиятыгар дьарыктанан онтон Красноярскай край финалыгар бу уол Артас Сананы, Нурслам Санаевы кыайан турардаах финалга. Аан дойду үрүҥ көмүс. Аан дойду икки төгүллээх призерун Олимпийскай оонньуу бэһис миэстэлээҕин бу Игорь Сандулин кыайан турардаах. Көҥүл тустууга. Көҥүл тустууга. Ол кэнниттэн дьэ аҕыйах ый буолан баран Артас Сана Иван Ерин бирииһэ үс миэстэ буолбута. Онтон Игорь Сандулин эмиэ тахсыбата. Үчүгэй ол. Сен биһин сөп. Онтон ыһыахтан ыһыахтарга, улахан күрэхтэһиилэргэ эмиэ соһутан, соһутан кисэн кэбиһээччи. Оо! Дьэрэ киси Салҕанар Герасимов Егор уонна Игорь Сандулин. Дьэ манна сенсациялар буоллар дии. Ити Игорь Сапарнеев балтыҥы балтыҥы кыйтабыта наһаа сенсация буолбатаҕа буолар гынан баран. Олор ото бу өр кэмҥэ кыайбакка дьон бу улахан реванш ылла диэн Этиханада онно финалга онтон Игорь дьиэтигэр-уотугар кыайбыта эмиэ биир бэлиэ түгэн буолара буолуо Былатыаҥҥа. Онно толох Игорьга убаһа кэлэн баран куоттаайа отта. Төөтө күн хаабытын кэнниттэн. Мин Роман Сапани бириһигэр мидэ Былатыан хаабына эмэ кино оксаанан кыайан үс күнү татан тулупатаам. Ол икки уостаах хаанан Хирии сылдьар киһи курдук. Киһи хайа аалар, күүр аалар. Онон бу Эҥсиэли хапсаайыгар бу Нам улууһун нэһилиэктэрэ үчү баатыка бары биир сомоҕо буолан бириистэри туруораллар эбит. Онно. Онно холобур бу убаһаларын быйыл оттон күрэхтэһиигэ ылаллар була дебитта. Ылаллар, онколорун ча күһүн үчү баатык бээлэри баасталар эбит. Баһылык или администрация маннык представители кэлэн кэпсэтэллэр эбит. Хайдах ылаҕыный, итинэн дуу, убаатын бэйэтин эйиэхэ илдьэн биэрэбит дуу диэн да. Оннуттан биһи таһара дьыппыт сорохтор баран бэйэлэрэ ылаллар эбит, оннуттан хаатка түһэллэр үчүгэй баатык кэпсэтэннэр. Күһүн буолар эбит ол туохтара тэрээһиннэрэ. Оннук. Дьэ, Игорь Сандулин нул биир саанан кыайан иһэр. Мүнүүтүнэ кыайба хаалла. Онон Герасимов оттон бу күрэхтэһиигэ Дмитрий Ушницкай кыайда, уонна даҕаны атын үчүгэй уолтары кыайталаата. Окко да аннара кэбигиттэн хараам көрүүтүнэн көрөн ыллым. Онтон оу ким баат хардылаан Герасимов атахха киирдэ. Онута куттарам истэ. Дөрө хүрбэ бес сүгүн даха. Оу, хада Герасимов көрөбү курдук атахха киирэн сулларда. Онуттан кыайыы баалын баатыйа сорунна. Кыайыы өрөгөйүн биллэ. Дөрө номнуо билин манна ыҥырылар. Былытан Саабынап 85 килоҕа дылы бу Эҥсиэли хапсаҕайын 2 тыһыынча үрбэ биир сыллааҕы күрэх кыайыылааҕа уонна Михаил Дюдюкин Таатта. Михаил бэйэтэ ветеран буолан турарын үрдүнэн суруттарбыта эмиэ биир хабыл эрэ диэххэ сөп. Ото Былатыннын дьэ механа Михаил утарсы оҥороро буолуо тоҕо диэтэргэр Модун спортивный комплекска киэһэ айданы саһыдыл буолла. Күннэтэ дьэ. Күн аайы бэйэлэрин кыттылох киси күн аайы тоннаар тутуһаллар. Бэйэлэри хатар бастар баалар кимне халайбат. Оннотон күүс ох бар буолтара. Онон дьэ көрөххө. Оттон Александр бэйэн билээн күн аайы бииргэ чиллэр дьоннор бэйэлэрин чөтүк билсэр буоланнар Ардыгар оннукка били фаворит кайтаран халаачый. Дэрэ Богдан Савновна Михаил Дедюкин. Дедюкин оттон эмиэ олох эдэр сааһыгар спорт маастарын нуорматын толорбут киһи хапсаҕайга. Оттон дьэ тохтуу сылдьыбыта. Оното бу Билигин бүтэһиннэр ортолоро кэлэн арда курдук киирсэ сылдьарын көрөбүт. Мин утарсы оҥороро буолуо, онно Балтан Хамновка Балтан Хамнов болгомаан дьэ Манчаары оонньууларыгар эмиэ быйыл Үөһээ Бүлүүттэн 95 килэ фаворит курдук кэлэр буолла. Оннук. Ото үс иһэр үс иһэр 100% киирэр диэн кэлэр буолбут Иннэти Былытын Самоновна айаан ондар кииселлэрин оҕо дьон истибитим. Ол бухатыырда курдук киисибиттэр диэн кэпсээччилэр. Онно айаан андар айаан андары Былытын Самонов кыайа туппут этэ. Михаил Дедюгиныга сылдьар 0-1 санаан кыайан иһэр. Дэ Былатын эмиэ уоту кытта оонньуу буолар оонньуу сылдьар Дедюгин ото манна билэр булла Былатыны. Ол иһин бу киирбэт турар көбүөр ортотугар көбүөр кытыытыгар киһитин анньаммаан ити до конца анньа сатаабат билэр эбэт үчүйдүк Чугатан баран этэйэн хаалар диэ. Онно Дьэ бүгүн оттон 65 килоҕа Петр Сопронов олох арыллаатык бастаата. Онто бүгүҥҥү бүгүҥҥү бастакы күн түмүгүнэн биир бастыҥ бөҕөс сыанабылыналара буола. Аатын сүгэрэ буола диэн. Оннук Власов Костя даҕаны үчүгдүк кииристэ. Ол гынан онтон Власов үксүлэрин баалынан кыйда дии. Онтон Сопронов чисто барылан хулларын. Финалга Вилюяны кытта хулларды дии холобура. Баайа тутайан. Да былатын эмиэ барыларын хулларды. Ой. Болтон Егорович онтон бэйэтэ оҕордоҕуттан бу көҥүл тустууну тумнахтык этилүү киһи кини бииргэ төрөөбүт быраата эмиэ оттон күүстээх хамсааччы буолар инньэ гынан дьэ уолаттар Хапсаҕай диэн баран, тустуу диэн баран муннукка даабыт уолаттар. То оҕону маннык кырдьык эрдэттэн көҥүл тустууга биэрэн көҥүл тустууга биэрэр мин санаабар тоҕо эрэ ордук дии саныыбын тоҕо этэргэр тустуук улахан тустуук бо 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 бата хапсаайга үчүгдүк киирсэр киһи буолар эмиэ. Ок, былатан дьэрэ үлэлиир билигин 35 секунда хаалла. Былатан дьэ хайдах хамсанарын көрүөхпүт. Күндү Дьулус эппитин курдук олох билсэллэр эбит эбит. Бу Михаил олох барытын билэ сылдьар Тугу хамсанарын. Бу умса тардаары гынна ол илиити контролу көрө. Даганы былатан те хондоҕон антан ылбыт умнаттан. Таһарым. Эмиэ да көбүөр таһарым баар. Архан булаһыня болла. Икки хондоҕон контроллуур. Секунда хаалбыт кэннэ. Секунда хаалбыт. Бэйэтэ да үөрэр баҕата. Ыарахан кый ыарахан кыйын этистэ меди. Илиһиннэ, илиһиннэ. Оннуга. Бу не тана үс мүтені быһа, үс аҕар мүтені быһа кими Игорь Сафроневичтэ тутуһан көрөр. Онтон бу 15 мүтенде Михаил Дитюгүнү кытта дьэ олох тэбис тэҥҥэ миттэн. Аайа сугунна хаалбытын кэннэ сыра. Сырыл сылба баранна баһылаах дьэ. Төтөн лүүкү манна. Олох туххайдах тааны куотар балайта хоҕота. Араа хасын киэннэриме дьарктаналлар олуй. Дьэрэ биһини бите кыһыл муннуктан Дьулустан Пахомов, онтон кыһылтан күөх муннуктан Виссарион Бочкарев. Дьэрэ бу Пахомов диэн уолтун кыһыммыттан тустаро Горнай уола бу 65 килэ киисэр ол. Онтон Виссарион 75-кэ. Олор 15-ке киисээччи Виссарион. Олор онтон Дьулустаан атын Пахомов санаатын түөрбэккэ манна киирэн боруобаланан көрөрө. Виссариону ааһар ыарахана уола. Икки онно улахсан буолла номно. Онноҕун антан ылала күбүөтэгэр таһаран иһэр. Мотор була Виссарион. Ол гынан наһаа үлүһүйэн хаалааччы. Мына атагалыһы дьан. Дьэ олох эмиэ ровно хөпкөтээринэн үлүһүйэн эрэр. Атакаҕа наһаа үлүһүйэр. Олох Биирдэ да кэннин диэки хампат ол. Ол иһин маннык кыдьан соһутан улахан маастардар эмиэ элбэхтик ыйыталаһа дьыбыта. Ону дьэ токуйдаан дьэ тохтоото. Иһиттэ баҕалаах. Хатаатылар дьуотта. Эксама вис эксама диэттэр туоратта. Онто че. О, дьэ уол эмиэ бүттэ. Виссарион. Да. Эрэ, аата блин, иккис эргийбит саҕаланыаҕа. Манна иккис эргиир саҕаланар. Манна оттон миэхэ протокол аҕалаллара буоллар. Баа уота. Ол көмөлөтүнэ Б Б көбүөрдэр туста сылдьаллар. Дьэрэ Б көбүөргэ оттон көрөрбүт курдук хапсыһыы буола турар. Манна Аял Аял Хлопков күөх мунуктан уонна Петр Слепцов Дьааҥы уолаттара киирсэ сылдьаллар. Петр Слепцов Дьааҥы уонна Айал Хлопков Нам. Айал Хлопковыттан ыйааһына таххыбыт аҕай. Отолаата мен 62 килэ киисэр дии. 60 киисэр. 60 62. Эрэ бастакы баалы охлопковка биэрдилэр. Үөһээ Бүлүүттэн оттон массыынаҕа олоссон Оу, хоноши бара зацептан дьэ. Кыйын систе. Үчүгэй буолуо дьулуста. Үөһээ Бүлүүгэттэн тугунан бараҕын? Олорсон бараҕын, кэлэргэ дьэбээн массыынаҕынан хаһаайын быһыытынан дьэ айаннаан кэлэҕин. Уолаттар олордон кэлээн дьэ. Дьэ, оннук Табаарыстаргына. дьолу, дьолу билбит Айаал Охлопковыттан бу алгыы иккис курукка ааһар. Оо, олох дьиннээх олох. Кырыһабай. Күрүмэ көрдөрдө. Хэмэ хэмэнэ маннык оҥорооччу дьэ. Дьэ онно билигин интэриэһинэй киси буолар уолу Дьааҥыттан Христофор Потапов уонна кини утары Намтан Игорь Сафронеев. Оттон дьэ Христофор Потапов билин классиктары греко-римскэй тустууга Саха сирин сүүмэрдэмэ хамаандатын ыччаттарга сүрүн тренерэ буолар. Онно ол быыһыгар манна кэлэн оттон күрэхтэһэ. Билигин Ол кэмҥэ дьэ Игорь Сапарнев утарсааччытын баһыйа тутта. Христофор Потаповы инньэ гынан кини халхыы иккис эргииргэ тахсыаҕа. Игорь оттон Ардахханатай хаан даҕаны бу яһаҥҥа кыайтаран кыайардыы оҥостон буолта. Онон дьэ билигин бу көбүөрү көрдөрөппүт. Тойтаргар маарынаа көбүөрү көрдөрбүппүт. Ардахханатын бу дьаһыга билигин буоллар да биһиги бу көбүөрү көрдөрөбүт. Бу көбүөргө оттон мин билэрбинэн Василий Местниковы кытта Слав Стрекаловскай буолла. Кисиэхтаатыр. Онтон Дмитрий Ушницкай, Иван Семенов. Уф, эми еще кисиэ. Оттон Иван Семенов Ааска Хаҥаласка Дмитрий Ушницкай кыайбыта. Онтон бу билигин Үөһээ Бүлүүгэ Дмитрий Ушницкай баһыйа тутан кэллэ Иван Семенова. Онон дьэ, ахсаандара биир бииргэ диэн буолла да? Оннук. Биир бииргэ. Николай Иннокентьевич Румянцев быйыл оттон тохсунньуга алтын сааһын томточчу толла. Томточчу толбута. Оттон түгэннэн туонан эмиэ куйтан да булар аадалибит. Бу оттон Эҥсиэли хапсаҕайа кини алтын сааһыгар ананан Ытылла турар быйылгы күрэх. Дьэрэ хас бөҕөс хаалбытый кис эргиргэ 15 бөҕөс. 15 бөҕөс 2. Сүүрбэ тоҕус бөҕөс саҕалаабыта. Билин 15 буолан хааллылар. Онно оттон А уонна Б көбүөрдүгэ билин киирсибит салҕаны А көбүөргэ оттон хапсыһыы Алексей Захаров манна гиргиргэ сынньаммыта. Кини билигин Афанасий Афанасьев Ньурбаны кытта хапсыһа сылдьар. Онтон дьэбиһи билин бу Б көбүөрү көрдөрөбүт. Манна Виссарион Бочкарев, Василий Местников киирсэн дьыллар. Нэрэ Виссарион Бочкарев хоторутаатара киирсэн таххыбыта дии. Тобу уолтар модуҥҥа мэрчиллээччилэр бииргэ. Василий Местников 85 килоҕа тустаадьар тобу уол адаптациятын олох үчүгдүк барбакка сылдьар 70 кило онтон кини хайбахта пьедестал үрдүк үктэлигэр тахан үктэнэрэ полаана 85 кило олох биристаа миэстэҕэ кэнники бириэмэ олох тиксэлик. Онон да билин көрөкпүт. Улахан баай чэйилээх бу уол тобугар ол эрэн тонна чэйитин билин оһорунан бу хапсаага кэлэн төннө сылдьара элбэҕи этэр. Оттон Виссарион Бочкарев, Виссарион Бочкарев олох кыахтаах ол оу хада Василий Местников. Олус кыраһыба дигдэ утарсааччыны суулларда уонна Василий Местников алхы үһүс эргииргэ таҕыста. Онно биһи Василий Местниковы кыйытынан эҕэрдэлиибит. Дэрэ, атын биһи инибите билин Намтан Вячеслав Стрекаловскай кинини утары Дмитрий Ушницкай тахсыаҕа. Тахсыаҕа. Буолах былытын хаамна курдук тэптэй. Ол кэннэ Уйбаан Семенов уонна Айсен Ефимов Муома. Чүй, бырыгы буолла. Онно. Нерэ Вячеслав Стрекаловскай кыһыл муннук, Дмитрий Ушницкай күөх муннук. Вячеслав Стрекаловскай тоҕуһун инкилэ киисэ дьубута, билигин боҕуһун бес килэҕэ яһан түһэринэн кэлэн киисэ сылдьар. Онтон Дмитрий Ушницкай 62 килэ республика призера буолар, 70 килэҕэ республика ардахнаатын хаһаайына, онтон 75 килэҕэ Хаҥалас хапсаҕайын призера уонна Үөһээ Бүлүүгэ эмиэ олох сүрдүк кииристэ. Дмитрий Ушницкай бу ыйааһыҥҥа олох хардахара хобдох баҕатык кыайтартан хаалла. Баҕар олох бу ардаханаатыгар арыллан тустуоҕа. Ото кини оннук эмиэ бэйэтэ туспа үгэстээх. Батта. Оннук аа. Ол эрэ манна 15 киилэ, 15 буотах. Онон дьэттэн хайдах боларын көрүөхпүт. Оннуктан. Эрэ. Корор бу дигинен эт хаана түнэн будан баһайтара булади. Ол гамман лох нара керда хатет Дмитрий. Ана саадины мен маны керда дьүзэй олура. Республика тугар дия. Финалыгар. Финалыгар оннуктан. Ол хардары Эгинен күһүнүн оҕунан баһайтарар бааллаа дебит. Ол эрэн ол балаһынньаларга үчүгэй. Кыра даҕаны 62 киллэ сылдьан маннык 75 килэ уоттар маннык эмиэ. Мин бир ыга сылдьан. Ыга сылдьанна буолааччы. Уникальный хапсаан дидэ. Бу Дмитрий Ушницкай. То бу Дмитрий Ушинскай көрө олорон ааска биир кырдьаҕас урукку Виктор Крутько курдук киирсэрдэ кэпсээбитэ. Улуруутуттан кытыгынча ыһыллар хаҕылынарыгар эмэ Виктор Крутько диэн өйдүүбүн хапсаадьыттан хаачыбыт. Тымын кини кистэрин олох аҕыйахта көрбүтүм. Эрэ хапсыһыы салҕанар. Бу Асен Килибеев, Дмитрий Ушницкай, Юрий Сергин, ону таһынан Владислав Левчиков бары атахтата сылдьаннар Иван Семенов бары биир иһэҥ тустааччылар диорут хэттон килэ. Олох күүстээх ыйааһын буолааччы. Полтора минута хаалла. Вячеслав Стрекаловский Үлэлээн көрүөхтээх. Оо, күтэр бу. Биирдэ кэннэ бар бар буола түстэ. Бу көрөн кэбис. Тура тура дьон кисе. Ото манны манны кисе. Атах да онно. Тура дьон кисе. Ураты. Ньымалаах. Сапранеттин кисерин көрөр ки. Хата киси болар өтөлөр. Онно мен маннык ыган ыга да Игорь арбах болар же. Арбах болар олар. Ук тан көрөр. Мүнчене кайба хаалла. Арый күһө тибет. Стрекаловский жеттен тугун холбуулук хайда гара. Дәрі билин тобу мүнче кара хаалбын кэннэ үллэн көрөрү ду. Стрекаловский эме тобу тахата сирэйэ им боло. Олонхо баатырын кудук бутта. Динна хака ола. Маны кудук уолаттар булаачта бутта. Булгур хүдөкө көрдөккө. Биреметин көддө. Стрекаловский начан билинде. Хүббө күнэ хаалбын кэннэ тех атакаларын оҥорор болу. Ол эрэн хайдах эрэ олох отторбот дии. Оннук аа. Бу бардын хайан кэбист. Баайан кэбисти. Бу. Ким охсаана текебинде хаалла. Онтон иккин охсаанна кыайын этистэ. Саха Республикатын аатырбыт хапсааччыта Петр Алексеев ардах наатын хаһаайына Дмитрий Ушницкий. Бу Атлаһаны көрөбүт. Манна еще баадыгы көбөттөлөр таһарда дьэ бүтүгөҥҥө. Дэрэ көбөргө ыҥырыллар. Иван Семенов Кыһыл Муннук, Чегивкис уонна Айсен Ефимов Муома. Тойбаа Семенов бу иннигэр биһи харахпыт ыккатыытынан көрөн аһардыбыт олох атахтата сылдьан да кудук кыраһа духулар да. Бастакы эргиргэ кини Николай Павловы кыйбыт эбит буоллаҕына таблин эмиэ Сергей Али табыллыбыт диэххэ дуу? О, дьэ ким билэр, Айсен Ефимов эмиэ олох күүстээх хапсааччыт. Бэккэ тустар. Ол кэмҥэ быкы бөлүмэ кырдык санатан аһайхайын, онно Егор Герасимов Сунтаар, Былытын Сабынов үөһэ бүлүү тахсан туста сылдьаллар. Бу 15 бөҕөс хаабытын кэнниттэн ханыска эргииргэ аҕыс бөҕөс хаалар Онно сетка хамсаабат. Балтын Саунов уонна Игорь Сапарнеев полуфиналга көрсөхтөрүн сөп. Иван Семенов дьэ киһитин олох наар хонтуруолга дьаһайдар. Бу олус үчүгүйдүк. Төһө даҕаны кини көбү кытыытыгар таххаары сылдьар буоллар иһин биир утарсааччы да ыарахан балаһыанньа сылдьар курдук тиэннэ. Айсен Семенов Муома уола. Оо, инни киирэ алата буолла. Киирбитэ буоллар, баҕар бэйэтэ кэйиэтэ. Уйбаан Семеновка атахха киирэр дьэ. Аайахта туккуйдаама киири ханаада. Бу туохха бараһартыбыт сумуоҕа онно Юлиан Ивановы кытта элбэхтэ кэпсэттибит. Уол олох ачахы ырытар эбит хапсаҕайы. Онто бу Иван Семеновы олох үчүгэй диир киһи хардаттааны кинини ыган көбө таһыгар таһарга олус ыарахан уонна ньылбырыйа хатыр ол диир. Олох барытынан хамсыыр. Отон иккиэн бэбилэрин маннык бииргэ Чурапчыга эчиллэлэрди биир хоско олороллор. Уопсайга онтон бэбилэрин дьарыктаһаннар сайдыһан хааллылар баһылаах маннык биир таһыммытта. Итими үдээшүй көстүү икки уолаттар иккиэн биир хоско олороллор онтон чемпион аатын ыланнар. Хабархатын. Этиһин эрэ билэбит. Ата чайсен келибе мекенере кытта бигэ артаай. Хадара бары магинар оос стиллээх уолаттар. Хаҥа хапсаҕай туохтара да? Онно. Көлүөнэлэрэ диэх. Ыархан эһаҥа уолтаххынан. Онтон манна Дмитрий Нехруков табаарыһым Ньурба Ааспыкка ыарахан ыйааһыҥҥа эдэр уолаттар олох көстүбэттэр диэбитин мин еще эдэр уолу аҕаллым диир. 104 килэлээх метр 98 үрдүктээх уолу дьэ. Ньурба уола да? Ньурба уолун булан аҕаллым диир. Оны таһасын көрүөхпүт. Ононсу күүстээх. Дмитрий Нехруков кэлэн еще баата киниэн кэпсээн барбыта маары. Ок, хана Уйбаан атахтатта. Дьэрэ көрөбүт, билин көрөбүт. Ок, үчү баата. Ыарахан балаһанньа киллэрдэ. Тутта сүдү тутта Дьармантан хайыр эбитий? Охторор буолла буолаах ту хайдах дуу? Оо, дьэрэ. Дьэрэ. Иван Семенов иннигин Антон. Айсен Ефимов ыйаһын улахан булаан олобура. Оҕоһун бес киллэр. Тулбаан эбэтэх улаханнык хомойботох. Дьэрэ билигин Хатлаһаны көрөбүт. Айсен Ефимов. Ити бу ардыгар бу Иван Семенов атаҕын биэрэрэ кинини кытта хайыр диэбитта. Туох чаһыныгыны Александр. Ардыгар наһаа атаҕын биэрээһэр эти туох курдук булаала. Оннук аһары рискованный буолтун хайдах. Оннук Дөрө төбиһини битер Михаил Герасимов Мэхаластан уонна Аял Охлопков буолтара төбүүнеме элбэхтэ көрдүбүт. Иккис эргийдэрэ. Михаил Герасимов оттон хаас тоҕону кортитигэр олох кыл мүччү полуфиналга тахха-тахха кыайтартаата кыһылаах паатык онтон сайын арыллан киссэрэ буолуйаһану букурах тиһигэ олор онтон Айаал Охлопков класстаах хапсаҕадьыт онтон төһө уверенность биэрэр ол бохолоро массыынаны дьиэтигэр дьэгэлэрэ Ото үчүгэй бээ булла. Ото ол эрэнтэн туох уверенность эбитэ булла. Хапсаҕайга. Хапсаҕайга диэ. Ото уже дьон билэр киһитэ буолар була. Уу аял сылдьар киниттэн ааспыкка былырыын үөһэ бүлүүгэ ылбытын биһиттэн кэпсээн оҥостон сылдьабыт. Күн бүгүҥҥэ диэри. Оннук. Эрэ Киси билиҥҥи туругунан нол бииргэ Айаал Хлопков туһатыгар Тобо Михаил Герасимов бүгүн эмиэ полу туохха таххан туһунна полуфиналга таххан кииристэ. 75-ке түһэрэр олар бу. Оҕоһун бэскэ арый күүһэ тиийбэт эбэтэр олох күүскэ хачытынан биһэн наада. Ону хачытынан бистаана бу Михаил Герасимовка баар оттон хаамай фишкатын күүстээх өрүттэрин сүтэрэн биһэн сөп. Кинини түргэн, оннуттан ыраах атахха ойон киирэр. Эрэ айаал хонноҕунан киирэн көрөр. Оннук. Мааны ыйааһыныгар бу Айал Охлопковы ол сүрүдүк кыайбыта Айсен Килибеев. То бу Михаил Герасимов Табаҕаттан төрүттээх, Табаҕатта онтон бээтин кэмигэр Саха Республикатын биир хаамыы чулуу хапсаадьыта сылдьар Александр Брызгалов саха норуоттарын спортивнай оонньууларын аардар ханаатын хаһаайына Манчаары оонньууларын икки төгүллээх аардар ханаатын хаһаайыныгар финалиһа, онтон элбэх республика төгүллээх кыайыылааҕа, онтон Табаҕа. Александр Брызгалов дьэбээтин кэмиэрэ Оннук була. Китинчэ, китинчэ бей салта ылларга олох дьэ хапсаҕай буолла даҕаны кини билин Игорь Саханеев дьара курдукта оннук курдук хайдаары мен эти уолтар сыаналыыбын. Ото быһыылар таһалара Дьэ. даҕаны Игордыын Марина курдукта. Оттон хоро дьоннор этэллэринэн баҕа оһон килэҕэ хапсаҕай историятыгар хаамый чаҕылхай Александр Брызгалов тиллэр кэпсииллэр. Ото кини тол иккитинчи үс сыллаахха хаандыгаҕа. Тонна Петр Алексеев билигин ардахынаатын хаһайына. Ити улахан кыйылар киһи хараҕар олохтон өйүгэр хаалан хаалаллар. Онон сыһыалы буолтарын сөп. Онно. Дьэ, 35 секунда хаалла. Ааспыкка Модуҥҥа эдэр уолтартан бу Сэмэн Тимофеев иһдэ киирэн кэлбитигэр дьээбэлээн ыйытабын бу уолу билэҕит да ким да билбэт Сэмэн Тимофеев. Оо, дьэ. Дьэ, үчүгэй баатык, хамнаҕас баатык айаал. Ууран бистэ. Онтон Николай Николай Хэмэнэп диэн уолу билээт да ыйыппар эмиэ ким да билбэт. Уу, улахан маастар, атах оонньуутун маастара, хапсаҕай маастара. Оттон биһи урут иккитин жыла ыллар хааллары хапсаҕай сулустара буллахтара дии. Ол иһин ити убайдарынаар мантан комментарий хайырга ахтан санаан аһыаххына эбит. Николай Хэмэнэп диэн биир виртуоз хапсаҕай дьылла. Хаҥалас хапсаайын хас да төгүллээх субуруччу кыайылаҕа. Оннуттан элбэх кыайыылары хотулар иһитиспикки. Аннара көбөргө да интэриэһинэй киси буолтура буолла. А көбөргө тон үс эргиир саҕаланна. Оннотон онумну уолаттар тустубуттара хин быданнаабыт. Игорь Сафронеевна Алексей Захаров тахсан тустаачаллар. Бүтэһик өкүнделер. Бу киси Хаҥалас хапсаайыгар 5 секунда буолбута финалга. Онто Игорь Сафронеев түргэннэн кэбиспитэ. Быһырыгыттан Алексей Захаров балай эмэ хэнини бараата буола Игорьтан. Дьэрэ, аҕыс буолан хаалбыттарыттан бу Игорь Сопронеев бастакынан полуфиналга таҕыста. Аныс кирги кини. Дьэ, Болотон Саватов уонна Семен Тимофеев биир кыйбыттарыгар тахсыа. Онор бу киси болар турар. Бэһи аа көбөрү көддөрөккө тох жаһаныгыны. Мен сөбүлэһэбин. Семен Тимофеев Балтан Саванов. Аа көбөр. Дьэ, Сэмэн Дьэ да, манна Сэмэн кыайан биһин сөп Балтаны. Кыайа сылдьыбыт үһү диэн кыайа сылдьыбыт. Увары кыайда. Балтаны эмиэ кыайа сылдьыбыт буолла. Ото Увары били тоха кыайбыта дии, улахан хапсаҕайга, ыһыахха. Бастаан Афанасьев убайы кыайар, Владимир Афанасьевы. Василий Афанасьевы. Василий Афанасьев. Ньурбаттан. Оннотон бу хаамый кыралары били баһылыктар биирдии хапсаардьыттаах кэлэннэр убаһа убаһа ууран иһэллэр. Бие бие тахаллар де. Онно бу бастакы эргииргэ Василий Афанасьевы кыайар, онтон онтон киирэн Увар Тимофеев оллар. Кыйбыт аҕайаа буолуо. Оннуттан Хэмэн Тимофеевы баҕар хаҥа холбоммут дьоннор баар гыпполу маарын эмиэ кэпсээн аһарбытым. Бастыы күрэхтэһиигэ кыттааттаҕына республика чемпиона буолбут. Петр Алексеев. Петр Алексеев. Үөһээ Бүлүү хамаандатын иккис нүөмэрдээх хапсаадьыта эчэйии ылбытынан сибээстээн ыһыахха үчүгэйдик киирсибитин көрбүттэр бу Хэмэн Тимофеев уонна баһаалыста киирис эрэйэн киис кииссиннэ бүтэрэр онно дьэ Хэмэн Тимофеев киисэ аттаҕына чемпион. Үчүгэй буолах да. Ол кэмҥэ дьэ Дмитрий Ушинскай полуфиналга таҕыста. Дьэ Хаабынов бастакы баалын көбүөр таһыгар таһааран суруммута. Онон дьэ билин кини ханна да ыксаабат, Былатын ханна да ыксаабат, Хэмэн Тимофеевы күүтэр. Онно. Наайа Хлопков уонна анараа көбүргэ Айсен Ефимов таххалар. Дьэ, интэриэһинэй киһилэр буолаллара улаа билин. Билин да бириэмэ баар. Олорон ким Хэмэн Тимофеев бириэмэни күтэ барбакка ханна эрэ билиим быһаарсан биэрэн баҕара курдук. Хэмэн Тимофеев оннук була. Тустуутун көрдүүр, тутуһун баҕарар. Тонна Механавар Манчаары быйыл Бу Сэмэн Тиэмпэйэп Үөһээ Бүлүүттэн Манчаарыга Манчаарыны киирсиэн баҕарар буоллаҕына, араһа 65-кэ түһэрэрэ буолуо. 65-кэ уонна онно перекидка көрдөөн улахан күрэхтэһии оҥороллоро буолуо. Тоҕо этэргэр онно олох хааһы буолла Үөһээ Бүлүүгэ. Егор Иванов, Ильян Иванов, ону туран Иван Сергеев. Иван Сергеевы, Сахамин Степановы. Онно тыжы ааска ылларын өптүн ол барды. Хаҥас Мусаев үс месте болбута. Ок, икки балын Ол ол эмиэ таһыччы олла. Туба хэмэн Тимофеев механавар. Онну эмиэ кисен кисер ду эбэтэр оттон үһэ бүллэр бээлэрэ тугу токкудун ханчылар эбитет. Оттон бес караа үһэ бүлүттэн Тимур Николаев кисер ола эбэтэр Рустам Прокопьев. Хэмэн Тимофеев ыстаҥалаан эрэ. Мүнүүтэ хаалла. Урулла. Оттон бу эргиир кэнниттэн наҕараадалааһын буолар диэтилэр. Оннук. Бөҕөстөр сынньанан ыллахтара. Төрдүн сүгүндэ хаалла. Хэмэн оттон Ок, үлэлээн көрөр, тэбэн көрөр. Барытын бороболуһутудан олох барытын былытын сабана умулларан иһэр. Оннук тоболтон сабана Сэмэни билэр эбэт тыла. Сэмэни кэрдэ адам кэрпэт туола. Илиитин хандыр уру миссе бады. Сонньуйар бала. Дьэ, биһини үрдэх абытайдаах полуфинал күүтэр. Батта. Оннук. Игорь Сафронеев былытын саамына буолуоттан оттон финалга көрсүөхтэрэ дии санаабыппыт даҕаны эрдэ көрсөр буолла. Кыракый аҕа баһылыга кэпсээн турда. Хапсаҕайынан урут үчүгдүк дьарыктанар диэбит. Онтон Сэмэн Сэмэн Тимофеев биһиэхэ күтүөт буолан кэлбитэ иир. Онон кыракыйга олорон дьэ хапсаҕайбыт биирдэ өйдөөбүппүт олох Бары хамсааччы буолан хаалбыт эбиппит диэн кэпсээбит. Биир киһи нэһилиэккэ олох улахан хамсааһын оҥорор. Дьэ, абылытын эмиэ атын уһун хапсыһы оҕордо, эмиэ сарата ылбата. Бараннаҕа дии бүлүгэреттен. Оо, оннук па. Оннук. Оттон кини полуфиналга, финал аҥарыгар Игорь Сафронеевы кисиэҕэ. Ол кэмҥэ Б көбүөргэ Көрдөрүөххэйин бу көбүөрү. Айсен Ефимов Муома уонна Аял Охлопков Нам дьэ төрдүс путевканы былдьаһадьаллар полуфиналга. Балар кыайбыттара Аушницкай Дмитрийгэ тахсыаҕа. Дэрикиси кытаанах Ефимов уонна Охлопков кисилэрэ салҕанар. Аял Охлопков таһарлах баатык бу ардахаатын бу дьаһайы кисе сылдьар. Дьэ. Олох үчүгэй хапсалары көрдөрбүт. Уон күннэ хаалла Айсен Ефимов үлэлии сатыыр. Онто Аял Хлопков аҕуон бэскэ өссө табыллан тустуох курдук ти. Дьэ. Бу. Утары систиэгиттэн Рискуйдан көрдө Ефимов. Онон дьэ көрөбүт курдук Кыайын бистэ Айаал Холопко. Онуттан билин кыайылааҕы наградалааһын буолуоҕа, ол кэнниттэн төннөн кэлэн биһиэхэ аатыр даҕаны эһиэхэ хапсаҕай аардах наатын былдьаһыы полуфиналын уонна финальнай хапсыһыыларын көрдөрүөхпүт. Ааҕа Ааттархан аатын былдьаһыыга финалга таххарыһан хапсыһыы ыҥырыллаллар. Үүппүт оҕус бөҕөстөнү Э манна билин бастаан ардахханатын бу буолар диэн бигэргэттилэр биһиэхэ иннигэн оттон маннык кымыттар эмиэ үчүгэй Оннук баа булата. Билин хаҕа иһэрэ барыта кэтэһэн олорор буолура. Наҕарадан оттон Уолаттары түгэнник хынньатан бараннар оттон бу мин санаабар Игорь Сафронеевна балытын Саабынап билин полуфиналга тахсан тусталлара ол хадары Интэриэһинэй буолар ол. Туох финал да Оннук диэхэ буолара буолуо да. Түөрт маастар хаалбыт. Оннук. Бардаҕаны 85 киллэх уолаттар быстарыгар биир Дмитрий Ушницкай кыбыллан хаалбыт. Онно. Билин уолаттар кырдык Иннинахтара ипилин тустан бүттүлэр. Онтон дьэ балатын хабынап онно биһиги дьокуна бэлэм курдук. Бэлэм турар аа ол. Бэлэм турар Игорь Сафонев эмиэ. Типпилна кисен тахыбыта. Онно ол олох. Былатын хаана боттон киирэн эрэр көбүөргэ. Таҕыста. Ол кэнниттэн олох кыаҕа киһи хараҕар быраҕылла дьабыт а. Бу. Дьэ буолта таҕыстылар. Игорь Сапранеев уонна Булатын Саабынов уолаттартан. Те бу бөҕөстөр бастаан көрсөһөлөрүгэр араа-бараа кисэрэ буоллахтарына кэнники сылларга Игорь Сафарнеев куруук кыайа тута сылдьыбыта. Ол кэннэ дьэ Былатыан бүгүн хас да хас төгүлүн хотторон баран соһутан түөрт күн хабын кэннэ түөрт баллаах барыгын оҥорон Былата Хаунов чемпионнук аатын сүктэ бүгүн Эҥсиэли хапсаҕайыгар. Онтон дьэ билигин бу полуфиналга ардах хаатын быдьаһыга бүгүн күннээххэ иккис хапсыһыылары оҥорохторо буолаттар. Дьэ манна тактическай тэми үрдээх төбө план оннук бата стратегия үрдээх онньу буолтаах бу икки бөҕөстөр ким бастакы бааллара эбитий дуу диэн онтон манна былытын көтөрөн эрэллэр. О, Дьэ давай. Соһутта, соһутта, соһутта. Умса. Атаҕар үчүгэй умсан киирэн охторон кыайда. Балыт Игорь Сафронеев. Игорь Сафронеев Уоппакка реваншын ылла. Оннук аа. Оннотон Инне уоппута болар олохатын хартына болон таххан сөп Дьэ, оннотон дьэ билин Игорь Сафронеев салгыы финалга тахсан тустуоҕа. Дмитрий Ушницкай Аял Охлопков биир кыйбыттарын кытта. Былытын хадырмана сирибекке хаалла оннуттан. Игорь олох үчүгэй хапсан оҥордо Күүппэккэ турда балаах ити. Былытын хадара уһун хапсыһыыга хуоттанан киирбит курдук диэн мин көрдүм. Дьэ Дмитрий Ушницкай уонна Аял Охлопков хайалары кыайар эбити. Ок, Дмитрий, хамсанан көрөр. Оттоох. Онтон бүгүн ардахын атын кыайбыт уол мантан киэһэ бу Нам Хасага Федерациятын президенттэн Андрей Кузьминтан 100 тыһыынчаны илитиэр тутуоҕа. Уонна дьэ бүгүн киэһэ дьиэтигэр 100 тыһыынчалаах төннүөҕэ. Улахан бириис. Оннук го билиҥҥи кэмҥэ. Аасын оттон тоҕоон уонна тоҕоон килина тоҕоон бес уонна тоҕоон килина харыктыыр аам хаастаах ытыктабылаах бэтэрээннэр онно эр дьоннор киирсэхтэрэ эмэ санаабар эмиэ интэриэһинэй хапсыһыылар буолуохтара ол тобу Ону Дмитрий Ушницкий Дьэрэ, Дмитрий Ушницкай Онно Игорь Сафронеев Онно Игорь Сафронеев тахсан Ар Адархан аатын былдьаһыахтара. Оттон туох булла дьэ? Икки Бүлүү уолаттара Бүтэй Бүлүүттэн кэлэннэр. Онтон биирэ манна Намна, Намҥа күндү мааны күтүөт буолан олохтоох уол. Охсубута тонен Балай маратта. Балай маратта. Оттон иккиэн биир тренергэ эрчиллибит уолаттар Виктор Соловьевка. Онон дьэ деген уолаттар иккиэн уһаппатылар дии полуфиналга. Оннук. Түргэн баайы. Элбэх ханина бараабатылар, ону хотору ыҥыраллара ол уолаттара. Дмитрий Ушницкий дьэ ыарахан уола. Дара, убайбыт Александр Баһылайбыт көрдүгэн бүгүн этин күрэхтэһиини үрдээх үчүгэйдик иилээн саҕалаан ыытта. То кини билиҥҥи туругунан хаамыы үчүгэй студент форматор була дии. Оннук була. Оннуттан көрдүгэн Александр Васильевич бар күрэхтэһиитэ. Оннук барыта киэргэтилэр оннуттан киһи кини хаҥардаҕына көбөкө таххар туран бэйэ күүрэн хаалаан холобур Онто Еще бая ощущение вач. Республика көҥүл тустууга хэттэ төгүллээх кыайыылааҕа Дмитрий Шадрин еще баады кэпсиир этэ. Хапсаайды тахаматон ким көрдүгэн кыйыларбын, регалияларбын этерин истэн туран хаалааччыбын диир. Онтон дьэ эппитин кэннэ дьэ атаакабын саҕалаан тустан көрөөччүбүн диэби кудунник. Дьэ бэлээн этээччи. Дэрэ, билин финалбыт. 85 киилэҕэ дылы муҥутуур кыайыылаах аатын былдьаһа таҕыстылар. Намтан Игорь Сафронеев уонна Бүлүүттэн Дмитрий Ушницкай. Бу уолаттарыттан бу абсолютнай күрэхтэргэ финалларга чуолаан кытта туста үөрүйэхтэр. Дьэрэ, биһи иннибитертан Ушницкай уже тахсан эрэр. Бэлэммин диэтэ. Оттон дьэ бу кэннэ кини кэннэ дьэ Игорь Сафронеев тахсан эрэр. Сафронеев санатабыт былырыын тон эмиэ бу Эҥсиэли хапсаайыгар 2 тыһыынча 20 сыллаахха 85 килоатлы ыйааһыныыр бастаабыта. Онтон уонна тугар Ардархан аатыгар 85 килоатлы эмиэ муҥутуур кыайыылаах буолбута. Онон дьэ кини көмүскүүр титулун ньымы. Нэрэ хапсыһыы саҕаланар. Киси барар. Дмитрий Ушницкай тымы бу көбөр ортодо турар. Уотар ыйаһанар эми холобур табыллыбатылар диэххэ сөп буолла да. Ким Сафронеев бастакы медальга суоттаннаҕа диye. Оннук буолла. Иккис буолла. Киниэхэ дьэ ол чахоттуруу тэҥэ буолар. Онтон ким Дмитрий Олто үс эргир кэнниттэн туран. Да, Дмитрий үс эргир кэнниттэн туран хаалбыта. Онно биир түгэни санатыам этэ. Былырыын Биирнэйгэ буолбут Алроса кубогар Ушницкай икки кубоктаабыта. Ыйааһыныгар уонна уопсай түмүккэ Ардархан аатын ылбыта. 400 тыһыынча. Онон дьэ кини анык туспа это бэйэтэ минник туохтаах диэххэ. Онно вот ойун курдук киһи кэсээчилэр. Олата. Егер ити прохода кутталлаах. Бу уолтар бастыгыларын киселлер, мени дүүбүнэ хаһанна киселик буолтаатар. Ото финальный хапсыһы 8 мүнүүтэ буолар. Номнуо балтара мүнүүтэ буолан эрэр тустубуттара. Оннук. Игорь Сафронеев үлэлээн көрөр буолуом хайдары диэн Сэрэйээри гынным. Былатыны киисибитин курдук гыммат. Кимме Ушницкай эме ыган. Коппат Игортан бары кодаллар бытта. Сафронеев мантан дэмиэ сэрэхэчээр буолтаах. Төһөтөн 10 килинэн баһыйтарарын иһин Ушницкай дьэ олох хапсаҕай баһалаабыт киһи бас туох баар албаһын барытын билэр атахха киирэн аҕата тэбиэ тэбиэ барҕаарына халбарыйа барытын дьэ Ардах ханаадам бу манна төһө баҕар сэрэтиэлаан финалга. Онтото мен тренер курдук. Дөрө. Билсэллэр. Эн санааҕар оттон Ушницкай туох былааннаах кибити булуй? Оттон Ушницкай хаһан даҕаны мин көрбө былааннама кини бу хапсаайга туох буола турарынан били тугунан киирсэр. Ол иһин онтуода киниэхэ олох үчүгэй. Импровизация диэбит да? То били хайдах хапсыһыы барарынан оннук хайыр. Онтон кини ханнык баҕарар киһини кытта холобур атаакалаан киирсэ киһини контрдаан кыайар, оттон көмүскэнэн киһини киирсэ киһини тоҥорот төптөрөтүн атаакалыыр. Тугу баҕарар оҥорон сөп. Онтон холобура Игорин олох оттоочунай туох булаай. Маннык маннык киирсэттээхпин, маннык маннык барар диэн. Ол иһин ити Дмитрийин эн этэн аһабын курдук, ол иһин ардаханаатын киирсиитигэр иһин сүдү киирсэр буолар. Оттон биир кыайбыттара 100 тыһыынчаны ылыаҕа. Уонна оттон сыспа буоллахпына бөрө саҕынньаҕын кэтээччилэр бу Хаҥалас хапсаҕайыгар Эҥсиэли хапсаҕайыгар биир ити үтүө уоска кубулуйбут. Яһан аайы бары кыайыылаахтар убаһа бирииһинэн наҕараадаланаллар. Наҕараадаланаллара. Да, киси ок, тебен көрөр Ушницкий. Ити да бит кутталаах олох. Хапсыһыыбыт аҥара буолан эрэ түт мүнүүтэ туһуннулар уолаттар. Олохартах баа Бошинскайга кисер. Ити кини күскэ хаандар шунгалаабат. Барытын маннык аажы тута сылдьар. Хаан наана гресалаабат. Ол онду кырдьан күрдэн биэрэр ма. Сөп сымнаҕас киһи буолтаалах. Барытыттан хартылы сылдьар. Бүтэһик күнлэргэ Баҕарата хараҕа. О, кона. Атаҕатталлан көрөр. Олом сиске. Бакка көмүскэнэ да? Билбэтэ. Хадара ким тиһэҕэр тиэрдиэн баҕарбата буолаахпата. Хэрэ хачыйда да. Онтон эккэрдэн көрдөй. Тоҕойон турба паннаалар Ушнецкай. Төче баҕар маны көрө олороччулар иһигэр тоҕо чэ көбөт таһыгар олох чугаһата-чугаһата хитэрэ көбөт таһыгар күрдьэн таһаабата диэн саныыргы буолуо онтон иннэ холобура иһигэр күрдьэр түгэнигэр күүһүн барытын биэрдэҕинэ Ушницкай тэбэн да түһэрин сөп, умса да тардыан сөп эбэтэр оттон киһи күрдьэригэр имик кыратык арыллар онно хайа күүрэн биэрэр былаан отта оннуттан улахан маастардар ону түбэһиннэрэннэр биирдэ тып гыннаран бэйэн өйдөөбөккө көтөн хаалыаххын сөп Ол иһин дэ итинник тохтортоххаллар моменнар. Онон дьэ билигин көрөбүт. Игорь Игорьтон ханда хара кырата кэмэ эрэхэчийэр эбит. Товшнинскай көрбүт курдук билигин туохтааны попытканы оҥоро илик Игорь арылларын кэтэһэ сылдьар. Маарын тэбэн көрбүтэ. Дөрө, икки мүнүүтэ хаалла. Оннук. Бириэмэ барда баран иһэр. Манна улаасып коча таккуота олордо. Дьэ олох Үчүгэй интэриэһинэй хапсыһыы буолла вот. Биир мүнүүтэ төрдүн 5 секунда хаалла. Оо, коля. Ити, ити харахтаах. Хамсатын эрэ. Де? Балтараа мүнүүтэ хаалла. Бу. Игорь олох бартын. Уоттары киэн толох бэбэлэрин Игорь Сафарниев Дмитрий Ушницкай киирсиилэрэ салҕанар ахсаан биир нолга Игорь Сафарниев туһатыгар дьэ да биир мүнүүтэ хаалла туох таххар эбитий манна оттон ардахан тугар маннык биир нолга биир нолга хата сэрэтиэнэн кыйыы хаддарытын аата улахан улахан гамматын биир аҕыйах кэмгэттэн дьон кыратык баҕар сөбүлүү Хин биир өттөн саҥарааччы баар буолуо диэн этим ити. Бу хамсатан этэрди. Ыламаан Игорь олох күрбэт. Өйдөөн көрөнөр ол. Чөй баатык кэтэһэн турар. Дөрө, 30 секунда қалла. Ушинскай дьэ ханнык баҕарар ыйаһаннаах киһини кытта тэҥҥэ киирсэр. Күлбүһүгүн да хаалла. Ушницкий. Оо, хономону кутулаппатык тэбэн көрдө. Оннук аа, харахтаах удары. Дьэ 15 секунда хаалла. Тэбиини көрдөрдө. Уонна, уонна. 5 секунда хаалла. Игорь. Игорь кыйда. Малой крови диэн буолар дии. Кыйылаҕа суттабатта. Кыйда да кыйда. Игорь Сопронеев Эҥсиэли хапсаҕайын 2-1 сыллаах 15 килиатлы Ар Дарханын аатын ылла. Холобура, бүгүн икки күрэхтэһиигэ кини финаллаатаҕай. Бээтин яханыгар финаллыыр иккис миэстэ буолар онно бу. Ар Дарханатын бу дьаһыга Игорь Софронеев чемпион лигатын сүктэ. Онон түгүһү Игорь Софронеевы кыайыытын эҕэрдэлиибит. Онно кинини билигин манна наҕараадаҕа ыҥырыахтара. Андрей Кузьмин оттон хапсаҕай Нам улуун Хапсаҕайга федерациятын президенэ сүүс тыһыынчаны туттарыа. Онтон көрөппүт. Пьедестал үтүгүрдэлигэр Игорь Сапронеев. Онон дьэ биһи Игорь Сафронеев кыайыытынан аардылыбыт. Уол кырдьык даҕаны олус үчүгэй хапсалары көрдөрөн былырыын эмиэ сэлэх тусайыгар ардах анаатын хаһаайына буолбута. Билигин бу эмиэ көрөбүт курдук ардах анаатын хаһаайынын дугаатын сүктэ. Нам олохтоох уол Игорь Сафронеев. Игорь Сафронеевы билигин 95 килоҕа хотор киһи олох аҕыйах. Оттон суох да диэххэ полгоматы бүгүн ыйааһыҥҥа дьэ былаты хаамынап олох үчүгэйдик хамсатан өрөн-төөрөн кыайан иристэ. Онтон бүгүҥҥү күн олус үчүгэй бырааһынньык ааста хапсаҕай түһүлгэтэ дьээбэттээхайдык түмүктэнэн эрэр. Онтон биһиги Игорь Сапанеевы диктаны кыайытын аҕардылар. Онтон билигин Александр Васильевскайтан интервью тэстэхэй. Игорь Адалевич былырыын манна эмиэ Эҥсиэли хапсаҕайыгар эмиэ аҕыс биэс кило бастаабытын, быйыл эмиэ бастаатын. Быйылгы финал хайдах буоллай? Бэйэҥ санааҕын этэрэ баҕалыс. Там бу абсолютно кини тан ыарахан Дмитрий Ушницкий кинитэ бирге үөрэммиппит Бүлүүгэ. Бүлүүттэн төрүттээхпин дойдум. Тонна нар бэйэ-бэйэбитин кытта оҕордохпуттан тустуу буолан билэбит. Эник туохха эрэ сэрэтиинэн эрэ кыайсыы буолааллар. Тонто ыарахан, конечно. Кстати, ыйааһыммар эҥин финалга кыттарым барыча туох груз ответственности бар этэ. Оннотун Булатын Сабанабыкка финалга ыйааһыҥҥа хотторун бараҥҥын туохха полуфиналга манна Артахаҥҥа үрдэ харалаахтык киирдин дии. Оннуттан бэйэн түгэник быһаарарды киирбитин до финалга. Туох тустуу баран иһэрин баран испитэ. Эне ити түтүөр килеттерерим дигене билебин. Яхамар эме кийбитим просто тура албытым дьэ. Ол иһин билигин олох до конца эккирэтэбин диэн олох хайан действиебин даҕансан оҥоробун диэн киирбитим. Охто буоллах охтом тоһох хоһох диэн. Онтон бу пандемия буола турар, ол гына күрэхтэһиилэр бары саҥаланан эрэллэр, хапсаҕай сезона олох буолаҕа турар. Эн ону төһө үөрдүн, онтон кэлиҥҥи туох былааннар? Тон үөрүү үчү күрэхтэһии буолара үчүгэй буолла. Эн киһи аралдьыйар, наар биир сиргэ сылдьыбат, дьарыктанар. Тонна бу пандемия бириэмэтэ ыарахан буолла. Ол иһин бу маннык туохтук мералаах буолар. Отонно туох Дальше, дальше атын Петр Алексеевка билэннэр буллаам Петр Алексеевка билэмнэ. Онно отон акылынатын Манчаары. Манчаарыга диэн кэтэһэбит. Онтон кыйыларгынан саха хапсаҕайын тапсааччыларын үөрдэ тур. Махтал. Дьэрэ биһиги Игорь Сафарниев чемпион санаатын онон иһиттибит. Кини хадда курдук хаҥарарын онуттан бүгүн күннээххэ хадда курдук кыайбытын иһиттибит. Онуттан билигин биһиги спортивный түмүктүнэн чааһа тиийэн кэллэ. Хаатыр даҕаны хассын биһигини кытта бииргэ буолаарыҥ. Хассын онтон НВК приложениеҕа, ону таһынан Мамонт уонна YouTube трансляцияҕа хасыр да 10 чаастан тахсыахпыт. Онтон дьэ НВК саха каналыгар биһиги финаллар эмиэ хаатыр даҕаны иһэҕэ көрдөрүөхпүт. Оннуттан ардахнаатын бу дьыһыны хасын эмиэ көрдөрүөхпүт. Онтон биһини кытта бииргэ буолуҥ, хапсаҕайы таптаан, хапсаҕайы убаастааҥ, чөл олоҕу тутуһуҥ. Иккис миэстэни ылбыт Владимир Николаевка.